O te whatala whatu I le tunu ure nei tai au fau, ma lor so I fua manuia, ia manuia hori Christmas. Le utatu au dia le asong fua, o le aso luas furfitu o le masina le nei, ia o te se maltau sanga lua whelu furtas ma lor fulau. Ia o le si fonga le no mua le tatou salu ngā lotu o le tai au nei, ia o le ataita ia le sunga le whawhinga Reverend ane te re asau, mai le kalesia na sareta Samoa I wainu I mata. Ia usi mai al whafonga. O te whaatalo whātu, I le swafa manu malo Yesu Keriso lo tātou li I whaola I le nei tai au. Malo lava le folau manuia, I le lofa ma le anga le lei o le tātou atua, malo fo I le onasai. Wha manuia atu fo I le Christmasi, I le paia ma le mamalu o si o tātou atunu. Ai alo maia, si o tātou tāpua I atu, I le atua, I le swafa mamalu o le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O Iova e whai maolo maualunga mo le ua whaasau ina. O le olo maualunga I ona po e iai le puapuanga. E whaatuatua ia te oe o e ua iloa lau swafa. Awa o Iova e te le tu una I lantou o e sa ili ia te oe. Ina pepese atuia o tou ia Iova. O loa fio I siona. Ina whaari atuia I nuana mea na whaia. Awa o le tau iatu I le toto na te matua manatua I lantou. Na te le whaangalo ina le tangi o e ua pua ngatia. Te o tātou te tāno. Anganga pa iae, o mātou wala au whapitoa I a te oele nei tai au. Mātou te tui nātu le vi inga o le whamanu ma le whanetanga, o no lau puipuinga ma lau tausinga. Ai mai se le ala whai mai o lau whanau le atua, ai le ma whai o na mātou o loa. E au noa ma le mātou whape antu,
ma le tāpā o au whamonianga mo i mātou. O le mātou wala au lea fio mai o nganga pa ia. E te whapa ia mai whamanuia le mātou tāpua inga ua whaia nei. Ia i umea umai lau lava vi inga. Ona o Iesu whaola o mātou ole ma wala au atuai nei. Amene, ma amene. Se o tātou pepese atu i le atua i le vi inga ua saunia. O Yesu na apa mai kona a alofa matai taya tua uile sa olotonga Langi uatu ipua puanga Male tele mai o whaingata O Yesu na apa mai o na alofa Mataya tua uile sa olotonga Oyai le filemu I puapuanga Oyai le filemu I whaingata Yesu na apa mai ona alofa matai taya tua uile sa olotonga Beia o se fatu na tanumia ai ua leola I le tele o lutia ai ina ua sulumia o le malama Tala Oyai le filemu I puapuanga Oyai le filemu I whaingata O Yesu na apa mai ona Taya tua uile sa olotonga Whafonga maia ia fionga pa ia le tātou ali I mo I tātou le nei tai au. Evangelia Ioane lon tā upo e lua se fulu alona fai upo e sifuru male iwa e whangata mai le lua sifuru male tolu. O ina le a maua mai ai se whiau wha malosi mo I tātou. Ua o le a fiafi o le ulua iaso lea o le vaisa pati. Ua pōni tia whai toto o le mea na poto ai le au so. O no le fefefe ia I utaia.
ua mali watu Yesu ua tu I totonu ona feta la yatu le o ia ia te ilantou ia o tou manuia ua ia feta la yatu le mea ona faali atu lea ia te ilantou ona lima malona itu ona oli ai lea o le au soo ina ua latou vaai atu I le lii ona toe feta la yatu lea o Yesu ia te ilantou ia o tou manuia Papei ona awina mai o au ele tama. E whapea foi ona o awina atu o tou. Ua ia whetala I atu lea mea. Ona ma nava atu lea o ia. Ua whapea atu I ante I latou. Ia o tou talia lea nganga pa ia. O I latou malava tou te whaama ngalo ina atu. Ai a latou angasala. E whaama ngalo ina ia e I latou. O I latou malava tou te tuu pea. Ia latou angasala. E tuu pea lava ia. Whamanu ia mai le atua. Mo le whaitawina o na fionga pa ia mo I tātou le nei tai au. E asa ili se au tū po se manatu e au ai ma faufaunga o le nei aso. Ma le tātou sāvalinga le nei vai aso muli muli o le nei tausanga. Ono u whau puina lea whapea. O le manava whaaloto tele I taimi whaingatā. O le manava whaaloto tele I taimi whaingatā. O te manatu o te leto e tau whailoina. Lu I tau o le olanga. O lo whea ngai mai tātou e peona iai foi le nei tausanga. E awala I whaamai. O le mautonu. O le whememe ai ma le fefe. Whātasi ai ma le popole o langona. Ma ua wha malu mai pea ia langona I ai tātou. I le aso ma le aso. Ma tātou te mana o mia ai se leo wha malosi au. E wha loto te le ina I tātou. I le whai ungo le nei tausanga. Au tātou tau mate wha mea tai le ato. Pe tua mani a le whai unga o le nei tausanga. Ai wha pe I foi. Fōlinga ma le amatanga o le tausanga fōu. Ua toe nei o seanga. Ma ua tātou whaita waso. Ona tātou savalia lea. A tonu e wha pe nāla ngona. Sa o I le au so o Yesu. I le teimi sa maliu ai lo lātou taita. Ma ua fōlinga mai ai ua le ai so lātou wha moe moe. E whai o le ai o so lātou taitai e taita ina I lātou. Ai o le tau wha matau mai o iutaia. Ma le oti sa wanga ma pūlenga ma tau tia Roma I ona po. Ma ua atili ai ona le ai so lātou wha moe moe. Ma ua ne nefu ai lo lātou wa ai whale a nganga I le atua soifua. Ma le malosi o lona mana. O le loka mau ai o potu sa lātou wha poto ai. O le whailonga lea o le matua fefe lava. I o mai le oti a te I lātou. Ma le mea mauti noa. Wa lātou I loa lelei. O lo whapeo na sa ili iutaia I ante I lātou. Leango I lātou sa iei whatasi ma Yesu a o soifua o ia. O le loka I fo I o tātou o no puipuinga o le whamai. Wa tātou mana o mi ai se manava whamalosi au mo I tātou. O na ele o mautonu mai loa e o tātou tangata pe tua mani a. Wa leva o na iai le nei whamai mai tātou. A le fe au e pe ona tau mawhai e mori atu le nei tai au. O le manava wha malosi au wha loto tele ina oe. Wha loto tele ina I a teau. Au tātou iai nei vai taimi le mautinoa. Le au soe malau wha fonga le nei tai au. E iai le file mu I pua ngā. E pe ona tātou wha longo e le pese sa pese ina. O lo wha manatu mai ai e le whatu pese.
I le o ngā tutono nei pua ngā ma whaingata. A o lo iai nā le file mu o le atua. A o fe me mea iai la tau tutono le potu. Sa loka mau. E ina wa whaali atu Yesu i ona so. Sa ia ma nava atu ai upu nei e pe ona wha autu ai le tātou sa vali o le nei aso. Mai fetalainga Yesu ona ma nava atu lea o ia ia te ila tau ua whape atu. Ia o tau manuia. A whaperetania. Peace be with you. Lono winga ia te o tau le file mu. O lo wha malo sia i tātou. I le whaonga ina o ufi fafonga. O no puipuinga. O le pasi atu, o le manava, le isi tangata. Ma ono a fia ai. I a fianga o le wha mai e peo na iai. Au te manatu e wha manino i le tai au le nei le malo sianga o le manava lea. Le manava le tātou wali i wha ola. Ese mai ai le manava wha le tangata. A tātou maua ina le manava lea. Tātou te langona ina le file mu e o i tonu i ante i tātou. Lea sa ia manava whatolu atu ai o nau so. A o iai la tau le fesoa ina. Ma le mautonu. Ai whafonga le manava le tātou rii. Na ia manava atu ai ate i la tau. Ia iai le file mu i ante o tau. Lona winga le ase se senga ma lona wha Samoa le anga le file mu. O le manuia lea mai le atua. O le manuia lea tātou te langona ai ma whai e na tātou ona sa ia. Ma wha loto te le ina i tātou teimi whaingata e peo na tātou iai. Au tātou savarivali na yaso o totoe o le nei tau sanga. Le ai ase isi mea tātou te wha moe iai. Le ai se isi tātou malo si anga. A whai foi o tau mamao oe ma le atua. E ma fuona tātou le maua le file mūlea. Ona ele o mawaa le tātou mafutanga ma le atua. O ia ofo mai ate i tātou se manava file mū, se manava ola. Ele ngata i lea o ia manava mai fo i ate i tātou. Lona nganga pa ia. Ele ai ase isi mea e whātoa file mū ina le tātou sāvalinga. O na o le nganga o le atua. Ma lona file mū. E o mai ate i tātou. Tā fo i le vevesi o le lalolangi. Le nei vai tau o lo tātou iai mea whātia fia. A whai fo i wale eise manatu atu i ate oe. A whai fo i wale a mana ia oe le tau a inga. Le ngata i lea po so se mea o lo e iai. E o te popole ne nei tai ao. Le wa e whalongo. O iai se manava wha malosi au. O iai se manava wha loto tele mo oe ma le sāvalinga. I le whai ungo le nei tausanga. Ia iai le file mu o le atua. Te loa e mo ini o fufonga sei tu lou. A e whaatanga ina le file mu leo le atua. E ve vesi au au tafa. E ve vesi fo i mea le laulang. A e te maua lava le file mu. E toa file mu lou mafau fau. E toa file mu lou loto. E malie lou loto i mea wa whai e le atua ia te oe. Pe a whai e te whaatanga ina le manava lea. E pe ona iai le whiau mo i tātou. Samoa e. O tātou iai teimi whaiwi o nei tausanga. A o le whiau lea e lui tau ina i tātou. Le ase mea o lo whapeona whawhewhe ina oe. Po se potu fo'i o lo loka ai oe. Potu o whanua noanga. Po se potu o le leo no sai. Po se potu o le popole vale. Po se potu o le fia. A me te le whatanga ai le manava o le atua. Le manava ola lea. Se avatu le file mu i ate oe. Se i wha maa avenga i lau mawhau ma lau loto. Wai tātou te fiu e su e fo mai se fafo. O tātou mawhatianga o tātou loto. O le fo mai ia mo le tino. Alo iai fo i le fo mai mo le nganga. O Yesu ke riso e peo na feta lai le tai au le nei. Ia o tautalia le nganga pa ia. Ia iai fo i le file mu o le atua ia te autou. Tau na ia whamanuia tele le atua i lava singa o le nei aso Samoa.
Whamanuia fo i le tua i malolonga, me se tā whaonga, e peo na iai le Christmas, au tātou wanga atu le tausanga fo. Se o tātou te talo. Le tua siri e se, e maualunga maloloto lo lava alofa tunoa. E le mawhaia mātou upu o na whamatalaina. Mātou te le whesiringi ai lo whamaoni. Mātou te le whesiringi a fo i lo iai fantasi mai mātou. Awa e mānawa mai se mānawa ola, se mānawa fou ia te mātou. E fou lava ua fionga e pei ona iai le ali ie. Le mātou tālo lea ma le nganga whaafitai. Awa e te le o tu au no ina i mātou. E te le o mamao fo i mai mātou. Mātou te whaafitai ai le tua i lau upu whaamalosi au mo i mātou. O ai se tamao, se tina, o se uso ma se tua whawhine. A o se whanau fo i le tua. E le o mautonu o na langona i le nei taimi. Wa iai le mānawa whaaloto tele le tua. Mānawa atu iai lau file mūlo mātou tama. A le mātou wala au lea whaafitai au a fionga pa ia. Whaafitai lau whaolatanga. Whaafitai lau maliu ti ngai lungo kale varia. Wa tongi salaina ai mātou le tangatanga sala. Whaafitai au mea lofai au wala i lau nganga pa ia. Le nganga e fesoa soani. O le nganga e whaaloto tele. O le nganga o le mawhau fau tonu. E mawhai e ona mātou whaia mea mātou te mana na o ai. E tusa malau lava whiringano. Whaafitai le ola whaafua loa si o mātou atunu. Ma iai se au pito matua, se ia pa ia se au pito i tip. Whaafitai au asa mātou folau whaatasi ma oe. Ana le se inoa lau a fio, sa iai lo mātou waa. Ai longa e tau mai le tau whai uingo le nei tau sanga. Le mātou whaafitai le tua. Whaafitai le telo au mea lofa i le tino nei. Lau foa i le aso ma le aso e tau siai lo mātou tino nei. E le mawhai o na whaamatara ina e mātou upu lo mātou tama. Whaafitai nei aso fau whaapopo i aso le mātou ola. Ma le savalinga whale nganga lau whanau. Tātou au whaatasi ma oe manui ai mea o malava. Mātou whala talata atu ma le nganga whamaulano. Hoi mātou o se whanau e se se le te lo teimi. Mātou te le ato toa le atua i le mawhutanga ma lau o fio. E mātou te ioe matali tonu o oio tamā wha pale pale. Oio tamā ono sai. Mātou wala au wha mole mone. Aua te awhio ese masi o mātou atunu. Aua te tuuna i mātou. Aua te pasi loa ma i mātou le ali ie. E tafe maia le nā mana le atua o lau toto. Tafe ifo tafe maia. Wha mangalo si o mātou atunu o Samoa. Wha mangalo i ona tai tai. Pa mangalo i e o au pito iti. Pa mangalo i mātou a lava matutoe. Le mana o lou lava toto pa ia Yesu. La fo i atu le nei aso mafua fuanga e peo na iai. Fea lava se nei iai lo watunu upo le sami. Le vani monivo ma le lau ele ele. Mātou te talo oio le atua e le pupu au ao. Mātou vala au e wha peo na wha mamalu au ao lofa. I lunga ia Samoa le nei aso. Iao te ro nei. Ai mai se so se kelope le lalolangi, ma se vaipa noa, o maua mai ai nei whaasala launga le atua. Ia marutia le ola o lau whanau e o ao lofa le atua. Mātou te talo le tau amataina o ngā ruenga le siu fonga le lau mua. Ia iau whamanianga i lunga ia te ilantou le pule, ai mai se lau whai ngā ruenga. La la tau ngā ruenga tau longo longo i le aso le whafia fia. Le ngata i leo maua mai ai se au tā ua wa manuia lau tele o mātou tangata. Whamanuia i ate i lātou watu i aile malosi. Ina ngata i ate i lātou au lātou a inga le atua. Mana tua fo i lau au whai ngāru enga tofi. Whata whai taulanga i fia. Ta tālo le atua i au wha unga i au auna. E mei se whale tua ma lātou whanau. Au mātou sā vali whai unga le nei tau sanga le ari e. Au iai mātou i mālo longa le atua lo mātou ta māpa iai. Au mai are file mū. E pūle ai o mātou loto. Au ai so na mātou ula vavale le atua ma whai me le tusa. Ai a mātou loa na wha foe flelei. Ma lau wha tau tainga e manui ai mea mātou te whaia. Anga lelei e o mamai le atua. Ia iai lau wha mālo longa le atua lo mātou ta māpai ai. Yo mātou tua a sina.
Ia lau tau singa alofa I lunga ia te ilantou. O ai fo ile tua lo mātou ta māpa iai. O iai le tua lau wala au pa ia po tala wha no le mali umle oti. Mātou te talo iai lau wha mawhana whananga. Wa o na o loa nganga le tua. Mātou te mawhai ai lu I tau pea o mai taimi wha penei lo mātou olanga. O le mātou te talo le tua. O ani wha pita auli o fotu ai mai. Ele mai loa I mātou. Ni matangi vale po ni mafui po le oti wha fua sei foi. Mātou walau ia tafi malaina ia me uma ele mana o a lofa. E tu mau mai au wha munianga I lunga o lau whanau. Keri siana uma le larolangi. Le ngata I leo lau lava lofa tu noa. A le maafutanga whai pea ma lau lava ngango pa ia. Nei se ia o le whavau lava. Yesu whaola o mātou ole ma vala au atuai nei. Amene, ma amene. O le nau whaafonga le tunu o le tātou sauninga lotu o le tau nei, na te taia le sunga I le whaawhingainga, Reverend Aneteri Asau mai le Kalesia na Sareta Samoa, ia mai le nuu o wainu mata, ia mo le tuele ngā whaafitai tele lava I le sunga mo le tātou sauninga lotu. Mātou talo fo I whaamanu ia atu le tua le sunga mo le wharitua, whapea fo I le whaalo, ia le ngata I le olta po inga le Kalesia, ia malu ia fo le yaso, mau le fuanga whaafitai tele. Waluas furu ono minute o te edel fitu. O le si ufonga le neo lau mua I Wellington e malana tautua amata o le nei tae. Au malonso I fua malon fo lau. Manu uia tele ki wisi masi te tonu. Ia safia ngai tātou mamalo longa o le aso tonai. O le aso sa nafi. Ai tu la fono lava I aso malo loni usila. Ia o le aso tonu nei e wha mamalu ai le aso malo lor ki wisi masi le aso fua nei. So se aso malolo lava I pa ule astona I po le asa ia e whamanatu lava I le aso fua e so ai. O neila o le aso whamanatu e malolo ai tātou Christmas. Whapena fo ila ma le aso atai au, le aso luas fulu valu. Ia o le sui aso malolo, ia o le tele lava o ngaluenga. Ia le o malolo whatoa a el tau sang fau. A iei fo I ngaluenga o lo o ngalulu e pea. Ia e ili si ngaluenga le ute I lo o whai e pea ngalulu e pea. O le whaivo tapo inga nei mātua mātutua. Me se sunga I whawhenga inga mwhaletua. Whaftai tele. Ai umal tato pese ma le sunga ia sauni. Por siu ia ona watu lo leo tato por klamele ato le tae. Ma lo so I fua manuia ma lo fo lau manu ia tele. Ia le kiwisi masi. Tai tai atu Imanuia e tele Wai saunia moa Famarolosi Ilana ngaluenga E
sai pea Maulo I mata Leo le whaavavau Waia saunia Loa ina ea E whaamalolosi O manuia I le langi Ia whailea matofi Mo oe mau Beata whaa maoni Walata mai le naso O le whainga totongi Whamalolosi Ilana ngaluenga E sauia lava oe Malo tautinga Ono sai pea Maulo I mata Leo le whaavavau Waia saunia Whamalolosi Ilana ngaluenga E tauia lava oe Malo tautinga Ono sai pea Maulo I mata Leo le whaavavau Waia saunia Leo le whaavavau Waia saunia Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngā fua, I le aso wharaile, I le fitu I le taia, ata o le taia. Io, il tato por kalame o le ata o le tai au, il le fu tato whei loa I lungo pēu o le ea. La malon whanau manuia le tato tunu, le nei tato ria le tai au, le nei ia o le asonga fua. Tato ria le tai au le asonga fua le lo whamalanga le nei o le tua malon whalau, malon tau atai, ta te tonu sa manuia, ia le whai ungo le vai aso, whamla tuino le kiwisi masi. Ia te lo voi to tele nisi o malanga ese mai nuu o lo au mawai, ia malanga solo I tutono New Zealand, ia whapea fo I tato ainga I Amerika, ia o Hawaii, Tutuila, o Samoa, fe malanga isi Savoi, o maisi upolu, ia ono fea se inga le Christmas, te tonu la o lo o wha au pea ia ta whaonga I le tai nei. Au le tautua le nei tu whaonga le mua, mai Wellington ne e tu fasili, ia pa whapea le teimo mua leo e mai mua mai le tato tautua nei, pe wha whaonga mai ai. Tautua si whaonga le mua, wha vaina tausanga tasi iwa lua. E iei lavala na manu lauti e lima te ina ia na ngā luenga le whawhiawhia whailoa lapta ia ma o ina I tātou I meo lo tutupu le ne yolanga. Whatau al tātou ngā ngana Samoa, tātou tūmanga, e maisi o le tātou te tanunga whakewi siano. Ia nei lau tātou whiano ne whailoa ni tai amanuia, I le lofa maleanga le leo le tua, ia o te whata lofa tuai, e sunga I whawhenga mawhare tua, ma lor folau, ma lor tau atai, whapea fwene whata lofa tu tamam tina mātutua, ma lo lava le soifua, tupu mai o le atunu, whale tua matausi sa o ao le awaluma, na I whaelele mpepe fau o le malosi o le atunu, whapea fwene I whanau, ia, wata tau ono umi malolonga o lewa I taimi, ia ua le ua alo foi, ia, whaingo le vai aso ta whawhau, tau I le lei, ia talu o le sifoi tūlanga mana, I o le mātanga o fi o le tau, I New Zealand le vai tau ono tatu ia malo lava le o sai, ia le foa ma filo I tatu ainga uma lava o mo me tau tua I lungo le tatu ala leo tasi ono tesi ma le tasi wha mo so se vaenga Wellington manu tua oi fa pe fo le tatu app ia ma se fo lungo le tatu tau tua le Facebook ma le YouTube
whaamanuia atu le kirisimasi atu tō uma. Ia o tātou mafutanga foi. Ia e taua i le lua po le tolu i le fiafi. Ia le wata pena marisunga ta sesa e tau vino whasa longa i le awauli. Ia staimi o le tae o nei tau nu machewi tapu manaia. Ia mate taritana noa atu ma eva atu tātou porokalame. Au le tae o nei lewa ia. Ia o nei whaafie fianga o vai pese ma nei whaamanatu. Whaftai telefone malo le tātou tunu o whaafie loi mai. Ia mai lewa i le tae au i tātou whaingalo tu so le malo. E u te ilo le tae ua i o whaingalo tu le tae au. Ia e mou fuifi au tae ua e moli a ia. Moli atu e lau whaingalo anga. Ia tō mtau ino i fuifi ngalo le tunu u tae whaonga mfuafuanga o le yaso. Ia na yaso ia whata ua le file mu mai le atua. O lana lea whaamanuianga mō tātou. Tano whātulu tina ia whengau ia isila mai sifori sunga ia peri muripola sua le mafuta mai sini Australia sunga Rocky Faleri. Pe fori sunga le kopo ia sia nava. Maftai foi ia sunga ia ola tanga pou malori ola tanga. Ia pe fori fa malo atu i le sunga ia sina leo ia o Elena Casiano fa pe foi Lucy ala tipi. Sunga ia Fred Tupai une pasi ia malori soifua ia te foi sunga ia Juliana Smith ma futa mai au kilani sunga il favenga pasta Yohane ia tamali le pua malori pasta fa tai fa fo mai ia malori foi le sunga ia fataloa piltati ia le ali ia mai kristete ia fa tai tele lava lo iva fo mapsua ia lo fatu por kalame sunga fo ia pesta fale mayava ia malolo sunga toina pesta. Ia mafuta mai masiona inga ia ugilani sunga Ellen Solomona ia manuia tele le tae ao ia Rachel Sifa ia lo fatasi ia mo oe ia ai manuia tele le ia so tato e vai musika so fifiloi mana fa manatu ia mas foi ia ona ia onanga e fa la uloa ia mana tala foi tato fa so ia te mo foi leva no molino fa ngo Christmas pe fa be e fitou mo lo time yo ia ai ole at tala tato fa salonga lo fatu foi por kalame sunga ia sa eu te pora lima ya fela voi mafuta mai litai mo litai au fa fianga ya mai le kolisi ale fifi ta tala to ita to fa salongo litai au so ya fo Brian le mafuta mai Australia ya so fo ya leota mo mau ya mal fatu ya lina le mafuta mai o Hastings e po Napier lo fatu por kalame family ya tu Christmas ye to le uso mala ainga fa fianga litai au to tu al se fongo le mo to lo su family tu le ta le valu good morning.
Ia fatala fatu se men whafonga le tātou tala o le tau mo le nei tai au pe ona whaali alo fisi ona wa ai tau. Whamelo fisi ona wa ai tau le so e wha malu malu le nei aso pua e awa. Na winga la e uia na sulu le la ia le la amatua ufitia e tātou le ao e wha malu malu e matango fia e mawhanawhana nei aso. Ia pe fwene le fsoswani a tātou le vela la. Au le me tau ina le taimi nei le mawhanawhana o le tau. O le aso atai ao e eina i timu i se taimi. O le aso atai ao. O le aso lulu e ui eina i timu e vai e lava le mātau le la. O le stofi e langi le lei le tau. O le aso whareile mtuha langi le lei a le tau. Ao tātou tā pena atu i le whaai unga i a po le amtanga fo i le tau sang fau. Ka piti le so e awa o le so. Ea o manu atu tau naki ma whanganui e matuha langi le lei le tau. Maul broa langi le lei le tau fa pe foi tau po spe ma wai rapa langi le lei le tau. Maulano le fule malulu inu una uta uolo iai i le se fulu man fal nu ule tau po. Ea ma whanawhana wo o tu nei le maulunga le tolu se fulu i maul broa. Luas fulu man iwa i Hawke's Bay. Lufu fitu olo iai le nu o wai rapa. Lufu lima olo iai whanganui. Au kilani le soe matua langi le lei a le tau son. Le tau i le lei mta whaonga le to tele. Ea Hamilton i le soe langi le lei le tau, ma vai fo le motu i saute i le aso le nei e pēna li ptia le official vai tau. E langi le lei le tau le pito i lunga le motu i saute i no umalo iai nā, to telefoi nei tātou tangata whainga luenga mai sa mōlo iai. Le soni, Blenheim, Picton, Motueka, langi le lei le tau ia au tau. Kala estete, so i whiwhilo i le aso nei, e ina i timu nisi o taimi, vai fo le mata le lai nisi o taimi. Dunedin ma inwakako e wha malu malu le so, mato ulu nai timu. Maulalo le fole malu luolo to mau pea Queenstown le fitu malu luo tau. Ea mawhanawhana le maulunga o whamawina tolu se fulu i Blenheim. Peia le tau te Samoa sol. Ia le ua vela atu tātou ni usila ilo Samoa pea ufua le talo le tau le whadia mai. Ona wawaile leo te lenga o le tunu ne yaso e matua langi le le tele o vayanga o le tunu. Ia le foi vai atu i Hastings ma Napier langi le lei le tau ia o tau. Le tu malo Kispen langi le lei fo i le tau. Ia o le aso lava o le tawhao ma tu a fuli a tawhao. A tawhao lava e wha mumu le saonga le mu. O tātou le saonga le mu o le vai ngapitusili le tau o le le aso. Ia ona wawaile ia pia le aso. Whemai le tala o le tau. Ina i timu e le tele. Luas furu iwa le fo le vela. Lufu fale ma whanawhana. O le angoto i fo le lai le so Wellington to tasi le minute le iwa le pona nei. E oso a ele la tai au le to sfuru fa minute na tale le ono le tai au a tai au. O le fua le malulu i Wellington manu tua o ifa mawina no ia le valu a nga ilunga le sfuru mele lua. O le ea ma whanawhana ia amata tu lava le sfuru valu fa solo ilunga le lufu fa. Mo lau wha ngota le yaso manuia whainga whaiva o le awhianga iau tau. Fa meno official vai tau Wellington e sua le tai la tai le sfuru mele lua i le au ni nei. Pe le tai le ono i le viafi. To e sua le tai te au le sefulu lua nane le po. Poli lua, pe le tai, la tai le sefulu le tai au nei. Sua le tai te au le whae le viafi. To e pe le tai le afa. O le sefulu i le po nane. Tala lo le tau, po le tala o le tai. Wāre si le fia le tātou. Tunu a moe la fo la tau tupe. Whaua pe lo tau wanga le leisi o tātou. Tunu i Samoa, manuia i la fonga tupe. Ia la vano le familianga wa soifua o ia le na soifua mai le nei aso nei lo was fanau ia manuia tele lo was soifua tuma pel tato email mo familianga wa soifua aso fanau at samocapitalradio.co.nz ia manuia tele lo was soifua o le tus fai tau mo la tau na soifua le aso nei lo mo le Romas fulu fe pas fulfa tu se l'apostolo Paulo le calesie Roma ta pulas fulu fe pas fulfa ia whaamanuia atu i e whaasaua mai a tautou. Ia whaamanuia lava ai aua le whetu. Awa onga ia lo tātou wali i e talia ngata e tātou. Me vone leo le ita meo le si whaasaua mai a e toianga le lei e. Ai pangalea, e manuia ai oe lea e. E manuia ai foi ma. Ia, whain mele whamele tus pa ia. O ai foi se tua o i anga le anga tu ia o le yaso. Ia anga le lei ia ma whaamanuia ia ua le whetu. Ia wa maua ilo file mu manuia o to was soifua nei aso pese nei fa manuia o to was fanau
Tala fatu le tunu malo se fu si mai el fa fonga le va ile ile tala fo yo tala fa so pito lo langi me na tupu ile so ile so luas ful mo le fitu o te se mai tau sanga ua mavai o le sol tau sanga te si iva luas ful mo le fitu na pale mai le tanga tele o Joseph Stalin ia ita ia le kongresi al Soviet Union ia po le malo tele o Lucia ia maturi e ai ia Leon Trotsky ia mai le parti o le Communist Party e tutonu o le malo tele o Lucia. O le tausanga e tesi iwa fast food ma le iwa i le so. I whamamunga o lo whapea mai na mali e le tupu te maitai o Juliana e sainia le ioenga le malo o Netherlands
e whaamatu atu le tūtu atasi ma le pūlenga e Indonesia o ia lava o ana ia lava upu whai. I le mai a o le tolu se lau tausanga o pūlea Netherlands le malo Indonesia. Fo ia tulu tausanga te siva fast food ma le lima i le so. Nalo ia ai le awaunanga le World Bank ma le International Monetary Fund. Le tau te ilo e tele malo lalangi no mai ala tau tupe i o fo ia Samoa. Te whaangalue ina ai le tele o ngā luenga tele mati nai. A o le tausanga te siva fast food ma le lima i le so. Nā matai o nalo ia o na whaangalue ina le World Bank ma le International Monetary Fund. O le sol tausanga te siva fitus food ma le lua na le toi a vea ise soani au se Italia. I le taua i South Vietnam, ia ma umai lo foi le auai Australia i le nei taua. O le sol tausanga te siva fitus funu ma le iwa. Na ave se aia pulenga Afghanistani na watu i Lucia. Malafu tuina i le Palestine e suafa ia Hafizullah Amin. Ia ma whapena o le whaasala ina i le oti. O le solta usanga e te siva valus furu malefitu na maliu e li tangata e suafa ia Rewi Ali e iwa sfuru e iona tausanga. O le tangata ni usila ne nei e whaapea whaamaumaunga o ia sa tau la mua i le tau mawhainga o se whainga maa los o whaatasi le ai se le upuleos o whaatasi. O se vāna nofo le ia i o ni usila masaina whainga pā anga ni usila masaina. Na mariuna le tamalo le tausanga te siva whanifitu. A le utato ilo le temine ia. O le ua matu a whai pā anga ni usila masaina. Te le tato o loa i whaatau o tu iai. Te le foi o loa saina whaatau mai nei. Te le tupe maua i nei whaatau inga. Ai pe o sta malo le na amata lia lava ngā luenga. Na mariuna whanifitu. I le iwa sifuru o na tausanga. O le sol tausanga e lua afe sifuru tasi. Na maua ai ni tangata e whainga luenga le malaiva alele i Argentina. Le whai tau se lau o ngata whi ai ia mangata uongo. I se ato as tangata e saumane nuu leo Czech Republic. Sa une tu ua le malaiva alele i Argentina e malanga atu mo Spain. E maua i tono ana ato le tele whai tau se lau poisonous snakes. Ia ma le tele o isi mea ola whapena le tutono le ato le ine. Te usanga rua fisu tasi. Le as whamanatu e manatua i le so le tangata leo Ioane. Ioane le so pele. O ia o se whaiwhaiva mai kalinaia. E eno na uso fo i leo Jacopo. E po James. Sa alu e feso mga lue ai. E whapea la na inuina tangata le vai o ona po le vai la au ona. E le imali wai. E taunu ua i upal tātou whaola. E oe whainu umalava maso. Ia mulmuri atu whaelonga nei. O alava me tupu tau te lea whainai. Na o foi tangata o le nuu ina ua inua Ioane. Le so o pele. Le vai o ona. A ele i umaino le so i fua. O tātou tala na. Te maua whapoponga le taimasani. Aftai lava. Malo whaftai tau tua ti whonga le na mua le taimi leo tau tolu minuti o na tāle o le vanu tātou tala na o mena tupu lolangi nei aso. Ia e tō telefoi tātou Samoa lo te te pe le tui whapea o le vaila ua ona lai tonu na le whape lima tau sanga o le tangata o nauti lea. E whato tua i le upo le tua ia. O tau tū te le iloa lea vai on lea vaila au pe ona pe lea. Alo whato tua i le upo le li. O ai ai whaise me whapea tātou te le lea ngā vea ia iona. A Ioane, a poise na atole no na tino, ai le ioti e. Na una na te le iloa, vai la au na ye nui. Ia mena le, ia, alo whailo tui o le whamai. I te o vai e se ina se si o tātou, mai le potonga o tangata mfuafuanga i whai. Tanu e le whai o lo tui. Toi whamaru si au fuo tātou whafonga ma le tātou tino. O whea upu e lua e te whatua tua mea tali tonu. O le upo le tangata po le upo le tua. O le upo le tangata e whapea mai. Au e whai o lo tui. E ona le vaila auna i tonu. E tolu pe whata usanga pe lima ta usanga e te ole na e o tine. O ia na lupuna, le upo le tangata. A whawhere upo le tua le tatu au au na whata o tua e. Maia, ile ise me lea ngai tātou pe a whai ise ise me whapena. Ile ise me lea ngai, ole tui lor tui pui pui o le whamai.
E le se mea la tātou rea ngā i fua. Whai lo tui o le whamai. Aua ne i wawai e se ina oi. No whai atu le vason tēnei. E le a inga i Northland. Tua vār whonga wa a talu ai le tui o le whamai. E le tina tua musu ai whai le tui a ua whaina i matamaiti. Le wingo le tala ua whaina tamaiti. Ua le lava le whaasoa. Wa fu le tui whainga nuenga. O le mena le ua whai. Te ngale le fia o le isi vahenga o le a inga il whawhine lea o lato tua fine po lato usu. Ia ua tuu lava nal ai o e ave so sani maanga le lei ona o tamaiti. Ia whapea fwoi ua whaina lau ngā luenga po mai lava no e whailo tui o le whamai. Si au tau whātua tua i upo tangata o tangata e ana upu nā. A whawhiale tua le tau tū te au au na iai aso uma maso uma iela na upu. Ele le angai tātou na te pui pui tātou na te leo leo ina tātou na te le tu una tātou na te le la fwa ina tātou. Manu yelo wasa fuafuanga la whenga iai. A maloa toa de tele o tātou paanga whelava o e mai moma iai. Ano whatul por kalame toi 2 minuta na tāle o le valu. Tātou telefone nei tai au. E lau tā pena mai le whionga ia la wano ati ilawa. Ia wale tautua ina o lo tātou o tino. Toi ana minute, whafonga mai lole ia isi ufonga leo lomua. Alofa lava i le vaenga mua o telefou o le si ufonga le lau mua mo le nei asonga fua malo lo. Tala mua. E to lima tangata ua mali liu ona oni whaalawelawe te tupu i le Sami i le tonu o Wellingtone i le vai aso ua mawaya tunei. O le whaalawelawe au pito lata mai na mali waisa da maitai i le matawhanga i Waikanae i le awauri o le aso saa na nafi. E le itele nisi whaamtalanga na tu ina mai leo leo e tusa o le whaalawelawe on o lo whaia pe i aisu e suenga i le teimi nei. O le matawhanga le nei Waikanae i mātu o Paraparomu o se tasi o vaenga o le talawhātai o Kapiti e mā sani o na tumu i ai tā whaonga o mata elenga i le vai teimi o le tau mawhana whana. O le asawhareile a olumana i ai le Kirisimasi na mali waise li i whapea na maulu i le tolotolo o le Cape Palisa i le tūmalo o le Wairarapa. Ai o le stofi na mawai fo i le tino maliu o se li i fast fulfitu te sanga mai le Sami i le laumua i Wellingtone. Le stofi le fo i na mapeo na mawai lalo le wafu i le Days Bay i le tino maliu o leisi li i sa whaia i aisa i li ilinga a leo matangata mahunu. Ai o le fiafi o le solua te ruai sa mawai fo i le Sami Wellingtone le tino maliu o le taule le luas full tolu te sanga i le matua e ngoa i a Jax Kellet. O le tūra i mai o nei whaalawelawe o toi whaamamawhaina mai ai i ala pata inga ala ofisa leo a toa mo le vaenga o le saonga le mu i le Sami mawai tawhe mo tangata uma ina ia whaai tete ma tā pena le lei i le taimi anga i ai moni tā elenga mani whai ngā whaiwa i le Sami po ni wai tawhe mawai tū loto i le taimi o aso malo lo o lo wha ngā solo nei. E to fitu is tangata fau o mau le virusi o le Omicron i lo tono New Zealand i wha mau ngā lo ia na tu ina mai le sa. Wa oi nei le fasa fulu fitu la whai o tangata ua maua i le virusi le nei o le Omicron i lo tono le tunu o atoa. O la tau uma ia o tangata na malanga mai whafo mai o lo tā fia ma wha nofo e sea uma i le tono no whanga wha abitoa le MIQ mo puipuinga o le tua oi o New Zealand. E toa fās furufitu is tangata o tā fia i le whale mai i le teimi nei ona o le COVID se furuiwa. Ai se lau luas furuono la whai o mai fau sa wha mawina i le tonu aso e lua e au fia i male aso Kirisimasi.
o le valu se fulu valu o ia mai fau o au kilani o lo o iai, to se fulu fitu i le tu malo le Waikato, to ono i le Bay of Plenty, se fulu tolu i le Lakes District, ma le taito tasi Taranaki ma Northland. Na whaamani mai fo ielm tanga ruenga le soifua malo no ina, leo o atu nei i le valu se fulu pesene, o le a whainga o tangata Maori, ua umau na whai o lato tui pui pui lona lua o le COVID. Sa ilonga o na tumu taulanga whaatau i ai te tele o le tunu i le sana nafi, le aso le tua ai mal Kirismasi po le Boxing Day. O au kilani sa ilonga o na tumu ai tangata whaatau i taulanga whaatau e au fiaile Sylvia Park, whaapea St. Luke's, Newlyn, maisi no whanga mo whaataunga i si sifo whaapea Masasae o au kilani. O le tūlanga lawa fo i lea sa iai e taulanga whaatau i Wellington nei i Porirua, whaapea le Hutt Valley, ma le ai i Wellington e. Tō te le lava sa fia maua o loa sa pa ua la tau tau e pei o na masani ai i le aso le nei i le tele o tau sanga o mawai. Pei tai, sa mai tau ina fo i enisi e le i tele lava se senga o le tauna iai o loa a o le i o le Kirismasi ma le tauna whaatau wai an nafi. O se teimi o le so, o le a whaatau a whairo mai ai whaala wai tele, ia le tulanga no o iai le maununga o se leni sa whaaluina le au whaatau o New Zealand i le Boxing Day o le nei tausanga, whaatusa i isi tausanga ua mawai. Sa ngā lurue pia i le pō na pō se vaenga o lau tine i mū, i le pui puia o le ono toe sa sao le afi, lea na mū ai se whale tele ngā o si ai o loa mai ano manufasi i Taranaki Saute. Na amata sa sao le nei mū, pe tusa o le sfutasi le tae ao le sa, mai na afi ai le whale ngā o si mea o le company e ngā o le Taranaki Byproducts Limited, i le awala o le Kohiti Road, i le pitanu ua i ngā o Kaiawa. E tusa mo le to valu se fulu i ale autine i mū, ma ta awale fui mū e lua se fulu, sa ngā rue ai le tau tonga fitia o le nei mū, ma e ta ane le tūla e lua i le waulia le sa o amata o na tau wha ai titi a le afi, wha ai lo mai e le taitai o le tine i mū sa ngā rue ai, le li e sofa i a Aaron Summerhays, sa amatua wha ta ma ia lava e le mū, i le whale tele e tusa ma le se lau mita le umi, ai fitus fulu mita le lau tele, e ui ina sa tapunia le whale whainga luenga le nei le aso le Kirismasi ai e iai i le whainga luenga sa ngā lunue ai le aso sa mai e le aistesi o la tau na whaina pe manua ai i le mū le nei. E leisi vaenga o le tātou tala e tolu ni upu o wha mawhaina mai e pope whalani sisi le ao le ka le sia katoliko le lalulangi mo unu ngā li i whai poipo i lana whautuanga whalawa i tele mo a inga uma i le aso whailonga ina i le ka le sia o le a inga po ia i le nei fo i tausanga. Ta ua e le tūpsa o le whaama ioti o whenga i nei mana lalulangi wa tili ai o na tele le mau whaafi tauli e a whaina ai maafutanga wha le urunga lii. Mai ua i whautua i nai urunga lii uma ina ia sa ili ia se veso swani ma aua lava nei ngalo upu nei e tolu e whaata ua i le tonu o se wha i poiponga o le wha mole, wha vetai, ma le wha maua lano. Sa ta ua fo i pope whalansisi, o sa ma tapu o le wha mai, ua tele ai taimi e mafuta wha atasi ai a inga i tu e se o le lalangi, ma o i tulanga e ai taimi e matua tofo i nai le onsai, ma le wha pale o le tele o tangata. Ua lipotia mai le maliu o stasi o taitai longa o le tunu o Awherika i Saute, le li whaiwhi au e swafa i a Desmond Tutu. E tele tausanga o ngalue Desmond Tutu i le tofinga o le aki e piko pō, o le ekalesia Anglikana, i le ai o Cape Town, mai o ia o se tangata sa i longa o na whi naumalosi mo le whaimea tonu mo tangata uli o Awherika i Saute, a to ai foi ma le aia de tau mo tangata o le tu ainga o le LGBT. O se whaiwhi au sa i longa rona te te i whainga wha mai wha i longa lanu ale malo a Awherika i Saute e a whi aitanga tauli ia e mafuli ai le whaitau a whai o lea tunu. Sa tau la mua whai o ia i whainga te te e file mu e whasanga i whainga masa wanga ale malo sa pulea tangata pae o lona lava tunu.
o se whaasilanga lo ia mai le Palestine o lo iei nei o le malo a Felix Saute o Cyril Ramaphosa na ta ua mai ai e maliu nei Desmond Tutu ua iwa se furu tausanga o lona soifua. Ua whanga solo nei sua ngā leo i le whaalawelawe na maliu ai se ri i le tono se whalo se ainga i le pitonu o Flatbush au kilani i le waweao o le asa. O lea tangata na maua leo o na o se lipoti o inga i se whana na whaapā i le tono o le whale i le po le aso kirisimasi. E tolus fulwalu tausanga le matua o se li ina ta whia i leo i le tae au le sa o masalo mia ai lea whaalawelawe. E o mai i le taimi nei, ua fitus fultasi la whai tangata ua maali liu i le tono New Zealand i le tausanga le nei lua afe, lua fultasi ona oni whaalawelawe masalo mia ai i le whasi o ti tangata. O le taimi whaape nei le tausanga o mawae, e tusai onus fruono la whai na iai, ai o le whainu mela atoa lava mo le lua afe, lua fulu e onus fulu iwa. I se fua whaatusa e tusa ma le onus fulu fitu la whai o whaalawelawe whasi o tia ai tangata i le tono o New Zealand i le tausanga e tasi. O le fua whaare tau e tasi tesi mo le tonu, o whaalawelawe whaape nei mai le taitoa se lau wafe o tangata e maonu ngātu i le fua e o tesi iwa lima mo le tai se lau o tangata, se lau wafe o tangata mai isi e tunu e le leiro lato tamau ainga o le OECD. O whainu mela ma wha maunga nei o mata upu tau i le whasio tangata e le tū mau. Awa e fua e taunu unga o suenga leo ma le whaai unga ni whaamisinonga e whaia. Na maliu i ala ta vale o se loli na la vea i le awala le Louis Pass i le motu i saute i le waweao le sa ma e sa tapuni ai le awala tele mo whewa inga masani o ta vale mo le se furu ono i tū la. Whaadia mai leo o le nei loli sa malanga mai ma se uta tele o whala au aina mai na pau i lalo se vanu e tusa ma le se furu mita le loloto pe tusa le o le af o le tolu i le waweao le sa. Le whalawelawe wa atoa ne iai le lima o tangata ua maali liu i lungo o wala de tele o New Zealand tarua na amata mai le vai taimi alo ia o aso malo lo o lo whaanga solo nei. O le asforeile a lumana il kirismasi e to tasil tangata na maliu ai manunu o isi e to lima ina ua lawe veni ta wale se lua i saute o le ai o taupo. Ai o le asforeile na maliu ai le istangata ina ua feto ai se loli ma se ta wale la ititi wai hola i saute o Dunedin. O le aso la valea na maliu ai ho istangata ti e wilafi ina ua la vela na pasika i le pitanu o Gordonton i le tuma lo le Waikato. O le po o le askuisimasi lava pe tusa o le afo o le se furu na maliu ai se istangata na savali au tafo le wala ina ua soa e se ta vale i le pitanu o New Windsor e au Kilani. O le tu lai ono i le tae le aso 5 Januari e whaato a whaamuta ai e le vai teimire nei alo ia o aso malo lo o lo tātou o iei nei. O le vai teimire alo ia o aso malo lo le kirisimasi le tausanga te ruai to se furma le tasi le a whai tangata na maali di wai o na o whaalawelawe tau ta vale i lunga o awala de tele o New Zealand. E luas ful tasi tau sanga le matua o se alo Samoa mai Porirua ua whaia ina i se tasi o whailonga whaabitoa le pāle mia mo tūpulanga Telavou Pasifika i le nei tau sanga. O ia lea o le lii o Ezekiel Fiso e tau sanga tolu i le Universite o Vitoria o loa o tau i nai mono na whailonga degree i mata upu wha pisinisi. Ua manu malo o ia i le whailonga i le vaianga o ati nae ma pisinisi mai o mawai ma le avanoa i le teimile nei o le tau mawhana whana e ngarue ai o ia i le company so tusi a le Deloitte New Zealand. E toa fitu isi Telavou Pasifika sa wha manu ia ina isi vaianga o whailonga wha apitoa nei a le pālemia i le nei tau sanga. I le whaailoina mai o la tau o whaia ina ia whailonga na ta awa ai le Minstau tangata Pasifika le fionga o Pito Sua William Sio o la tau o whaamanu ia ina ai wailonga le lelei ma le tino u e wha le leia ia matata SS o loo sua iai a waso la tau lumana ai manuia. O le whai ura nāle ni wha poponga o tala whau. Manuia
Tātou telefona o nei foi whainga o le tae au. Ia, reise tātou tala mai Samoa nei aso. Tā o le tasi o na kolosi atu leo tātou whasalaunga o la tautua me leo sua tāse salam sam le teimi nai le awa oli. Mo le siri fia foi le tātou tunu o vai teimi lava nei o le tausanga o le tele au tala e maua o tele o whaalawe lawe. Ia e pe o le mafuanga na e tuafonga mai e le tele o telefo. E o tele au whaalawe lawe o mea tupu. Ia e taule mo i foi ni tala fo i e masani i tātou whalongolongo o no le malo lo le tele o ngā luenga le malo ia mau nanga ese mo i si foi tala. Ia o tausanga uma le misi le lisi lea o e maliliu le awala ma e maliliu le sami po le vai e mali le mo. Le mena le fautua ina malapta ia i foi le tātou tunu o le nei aso i feo inga i le awala. Ia mai o le ao le sami, ma le vai. I loa lava pe u te loa u te le lofe ausi. Aua u te alu fua le vai, aua u te alu fua le sami. Mai le leile whanau. Whamanatu fua le vai ngale ao le ainga ta ele wale pe vivela le tau o le sami e whamalu ai. Wa ai le lei ta maiti whamone mole. E le heim sesi o tātou fi whalongolongo stal whanoa noa. Wa ai le lei ta maiti. Ia e whapefo i tātou o le awhewa i rongo le awala. A e tango le awa. Awale e tango le taa vale. Tu le taa vale le istanga tolo wainga. Whapefo tātou le ainga o le tātou ngā whai tele lea pe awha pe se o le ainga o whasua awa. Ave eser ki o le taa vale. Tu sa pe whali, ave eser ki o le taa vale, awane i tu o le taa vale aluai. Pui puilo na ola mai whalawe lave i lungo le awala. Ia o lena maua nei i le aso tonu a le ana nafi, i e lua fo iso i fuana mau ai, ta ele ngai le sami. Ya, awane tu si ai sei ngo sei si le lisi lea. Fa mole so se vai ngol langi e mafuta mai te mini o sfifia. Alo ese mai fa lave o le na yaso. Tatu tala noa lai tala fia. O le na sauni telefo le fionga la wano. Le fo te vai tu le pepa i le tau nei. Ya, salo ai mai moma. O si eri sa moa le na watu le telefo nei. E ia fa ilonga fa pitoa lava le pale mioni usila e tau au mo meo ita maiti Pasifika. Lea manuia ele tama polirua lea. O lo na ingoa na o isiki o fiso o lufu tasi o tausanga. O lo a onga nei lo na tausanga lua e pe tausanga tolu nei i le University of Victoria i Wellington. Ia ma o le terminei la. E fie faise tala i whaatau le lile o le tangata lea po le lile o isiki o fiso. O na grandparents po mātua o na mātua. Na malanga mai i Samoa ni usila nei. Vai tau le 5 tasiva 5. Ia ona grandparents, ia o sangote fanga ese sauvao, malilingo sauvao. O le li nei tu sai malitala newspaper, ia na nofo lava i mātua o na mātua. A onga il primary school a taua, ia le ua whaia ina i stasio whailonga tauloa. Sa maualo na skolasipi anu le onga le Scots College. O le onga le Scots College, o le onga le Kalesia. Mai, o le onga le nei e ser mata utia fo tala angole angole ai tangwa o ku Scots College na ma o mai leo tala fa o fa mitalanga fa tala angole tu fo Wellington tele lo peisi ang fa peisi fa fo to ni sila Wellington tu e tele ala un millionaire onga ila tfa na ia o mata utia fo ia tu langa tawa onga musika siva anga nu o umalava o poto o ina la angole Scots ia skolasipi e tele o tamai i Pasifika. O ista mete maur skolasipi ia pe afa pe ele lei ta longa musika malaonga. Ele la na onga ele li le famela na mo mauri pe pa lo te fai tau. E lua tu la onga le Scots College tau sanga na skolasipi o. Ese ale la lo langi le lua tu mai ese la lo langi le o a fai atu na jokes pona tala mali ele imse si atawa na wo. E fiu fo suesa na wo wa fai tele la papa ele onga le. Mawela tamaiti Pasifika ma tamaiti usinu ya le la manuia ile ya tali nei fa pe ile taimi sa so sonia ile o Ezekiel isa ile nga se le Capital and Coast District Health Board na mawela tasili miliona tala fa ile ploketi ta ule 5 o lua so sonia i tamaiti nei i Cannons Creek i nei porirua ile taimi lea o le service lea e fa tau mo tamaiti fo ile va se fulu lufu fa tau sanga ma ile matutua. Ja, mele malo Ezekiel. Na le tala fia ia. Nisi fo tala fia nei taimi le wa mai tawina to tele o fa na Pasifika Samoa.
Wai ulo lātou tau mawhai mai a onga. Nisi tolu tau sanga na avele a onga tikri. Nisi e whā, nisi e lima, nisi e ono ia u whā u mai le tele universite. I to tonu ni usila. I o te lefa pena whai Australia, Amerika, Hawaii, mai sinu o lanulangi. Atawa ai ai sa mo u whā u mai se tikri. Te tate mita to mita itai. Eisia, wala ta te loa pe ai. Tamma tātou, teina tātou, teine lea, ian mela lea, manol finau, manol tawivi. Maruia tā whaonga nei aso ma fuafuanga tātou tunu. Ole fo ifa mawina I tala ole nei aso. I le tele I o, mumeo fo ile leo, o mea lofa I le mana o mia, I le mana o isis. Ia e to e whaatau atu I lunga o le trade me, leo penga leo fsota inga e whaatau atu aia mo mea lofa, o loa. E la lisi fine le fa pe o le whaalua ele no whai alo na to lua ia ia o mea lofa pea. O le mea lofa la ta maa loa ia ia le tausanga ni, lon to lua. O le wai tau lava lava, e mal fine. E pe fia maa lia lon to lua malana mea lofa ia ia. O le wai tau lava lava. Ia lu lon fine ia whaatau lunga o trade me. La lafa pe me o lima sifuru mo na tupu tangata lau a watu e la to tau a fonga. A o le tau la e tau lia. E lua sifuru tonu tā la. E o le le sona tā ua I tausanga uma. E te tau ana a wole whatau se mea alofa I le mana o isis. Wai mai ma wole tupe. A wale mea alofa le afa pena I whatau ina te lautala. A te whatau lungo trade me. Lo pena lima sfutala e maua. Ia le la ngau lima sfutala. Pe le leia. Le tu oi o le tupe tono le kāto na ave le tangata. E wha sao mai ai le maa o mau o tupe. Ia le afa pe ova male whaafe o loa I e whatau lungo trade me. Ia I le aso na nafi. O lor grisi masi ile nta tala I le pepa. Sea kia tu ele mana o isis. Wha tauro lungo le trade me. Ia wha pe fo isa o mea lofa e te le mana o ai. Ia wa aise isi e toi afifi e ia ila o mea lofa. Ai whai mea lofa I ai. Ile tau sang fo. O la vai fo ina I wha fifianga o le tai ao. O luas fulu minute o te e nele valu. O le tautua le si ufonga le lau mua. Ia le songa ia alo ese po e fua sale. Ma le wha fifianga. Whaiva e tāpua ia. Haftai tele mo le tapo inga le tau sanga le tātou tino. So o se whaiva ma so o stiu te whawefo ia onga le whanau. Le wa e manuia le tele o ngā ruenga ma onga o le leifo tau sanga. Whai e alai le tae ao. Mana tu sa utatalo. Ele mai loa le aso. Tua ile masalo Ola una eta amilo Mala foyele
o le whaasilanga tāua. E whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua whaftai. O le vaenga na mō whaasea, ia o le tautua le tātou le tio nei, ia e muli ta ila foi, ta iala matula fono whaasea launga ni usila, ia whapelo o soni le tātou tautua lea, ia tula fono, ia vaile awala na whailau whaasea, whamoni. O leo te whaitau atu le pepa i le tau nei whaamaunga a le pulenga anu o Wellington. La tau e wa ia paka o taavale. E whapea mai, e pea ma le whase lau tolu 5 tickets. Ia po o whaasalanga la tau te watua i taavale i aso ta i tasi. Ia i to tonu o le sifuru tasi maa sina o mawai ma ia Januari o ia November. O na winga e o le aso nei whase lau tolu 5 tickets. O le isi aso e whapea na tu so le average. Ia tu fatasi uma tickets ma aso le ia na vai ai leo na mau ai leo le average lea ia po le vai ngale fase lau tolu 5 o le sila tala mali e le mali e tele e le sita avale le ia tu tonu i to tonu le sfuru tasi masina i Wellington e ta tonu sfuru ono i tu la ma mau al sala paka se pe paka overtime paka ai pe le tongia fo le paka matautia o le fa ya toala le tupe le fa sala i tangata le i va fe tolu se lau fa sfuru ono tala a ese ile tau le fa msinonga o te ofo fo tangata le so a fika ai a lu Wellington e paka lau ta vale fast food tala to tia valu tula ia fa pe early bird pe va e tai lu food tala sa te tau na fai le sa na paka a fa pe fo ye e se so tātou e whenga luenga i Wellington e po au kilani, po fia lava leino e lava lau whaasoa, Tango e tālo sanga sau paka whapitoa i le ngā luenga le te iai. Ia ne lope umane te tau sanga pena le lua whea luai. Au tangata lea, tasi li ta avale, e ta i tolu sfuru ono i tūla matamau le tickets, i to tono sfuru tasi masina. O lana tupele ua luai e tolu wafe, a iwa afe, tolu se lau wha sfuru ono tala. Tu ia ima le tau le whaamsinonga, e ova ma le sfuru wafea na sala. Tono sfutasi masina. Mai maure tupe sori, ola. Oh, sori. Te ofo, foi sori. E iei li isa... O le tangata lea sa vea o se tangata vole homeless. E le ise mea nofo i au kilani. O le vea solante a nei pe le imamau atu fo. Isa na savali e tangata lea mo le tolu se lau kilomita. O le whamoe moe o le tangata lea, e sua whai a Brainy o Brian Gregory. O le li lea tu sai, ngā lue vo lea, ngā lue fua. I le vangale le Auckland City Mission. Ia, e whapea mai whamoe maunga o stama lea sa homeless e le ise mea no fwai. Ai ngā lue fua la City Mission, mana tua la City Mission, le au kilani, le Wellington, e pe e fwai Christchurch. O la tau e whai ngā lue ngā lofa i tangata i e momoe solo nungo le awala, a ngā le leina i a inga. A wai wha mo mongale i pēr mali tolu wafe ta maiti i Wellington o loa ngā lei fo le City Mission i ngai. Wellington. E tolu se lau kilomita sa vali ile i lea, e su se tupe ave so soni le City Mission i au gilani, ia po o New Zealand fo. O le tupe na ia maua i se fulu tasi afe tala, o wala tele. A wafate i ala le li ilea, i le lata lor Christmas, ai anga le leino stasio o company au gilani. E tau o le non-fungible labs, na fua i le se lau wafe tala. Nana winga, wa ova male se lau wafe tala. Ia, le mea lofa le li ilea, wa fua i le City Mission. Mana ia tele. Male fo i le nganga o company le na fua i le tupe, i famele la tau mau. Tau sanga uma lava e nau e fua i le tupe i le community po tangata lau tele.
Ai la tō whaalonga o lo le tala i homeless lea, tangata le leise me no fua i le walu sa vali so stupe avi le city mission. Le na la tō fua i lo le tupe na, lo inga se lau mo le tupu afi le tupe na maua. E le sa valinga le i lea, e tolu se lau kilomita sa vali e. Sa loa tolu se lau kilomita po le alu Hastings, po le te amai Hastings, tō kangosa ili te wasea. Malo, e le tangata uta ua le tua fo ya Desmond Tutu, o le tangata nei os whaifi awi longa i tono Afrika i sautu, tangata uli. Tu malosi al tangata nei mo tangata uli tono Afrika i saute, ona o whainga tangata papae, ia leo mole mawina, ia o maliu nei teita i longa whale kalisia, ui le iwa se fulu o hona tausanga. Lua afe, lua sfurtasi maona ti ngā maona fo ilu i tau, matautia. Wawai atu i Amerika Samoa i loi mata malingi ma le mahafatia o na iainga, na mali liu na i o lātou ta maa matua ngane, grandfathers i le 511 na tupu i Amerika Samoa. Se le whaingata. A whanongongo tu fo i tala mai Samoa le vaso te nei isi fo i 511 tau ta vale mai fo i na mali liu e whapea. Po o awhea ea mauai le sona tangata i e whio wa i ta vale le tātou tunu. Le lau le tano ni usila i wale tau to tele nei Australia mai sinu. Au Samoa. A u whalongo i stala pe u te wa ai na maliu se si sta vale. Tu so le wala unga mai le whavelave le ilo uloto. A wai Samoa, toi a le misi le aso ma le whavelave tupu. U te mana tua le isi a inga. Tu lou lava, o lo wha vau ale a inga le taimi nei, o lato utama whanau. Na saune malanga mai ni usile nga lunga whawai taimi. Peto e tasi, peto e lua le aso, sau no si tama tala vau ni usila. Na alula isa vo i asision a inga, sau e lo ni usila. Le woso i lana male pasi. Lua tua le ta avale so astapa. Ma liwe ina, ale peto e lua, peto tasi le aso sau ni usila. A ole lai titi le na soa. Ole lai titi. Ole tamai titi tala vau. A ole mori mau o tangata umale na watu isale lo longa i le kiwa ta avale. I le tipi ta avale hatu ole whala i titi le. Ia whiana i le mau le ola. Ea a whafonga mai fo i Samoa. A ve ia whala lave o tutupu. E mau ai sa tatou le sona. Ai loa i leise le ta avale. A ua tanga o ta avale. Ai loa o nāp o lai lele. A ua le tanga o le ta avale. Aua o le langona le whaatala vau sa tātou iei umau tātou tala vau. Mono langona le o le mimita. Tanga o lo ta avale, ia ua oso o le langona mimita. A vea le sona me o tupu, ia aua le i tanga o se stafle, au nei mai mausi ona. Talo fai, ia o nei wha manatu o tai awa le o sfatanunga. Ia e pei o le tātou e le teimi, aua le i eise o tātou e a whai, ina soifua po se ola. Tātou a ngai tā whaonga o le kiwisi masimala tau sang whau. Le usila na vaia o tātou asamaro lo, ia pe o le aso lima le tele to ia e o mai tele o ngā luenga o tātou atunu. Tā pena i fu ia onga mo le to ia e wa onga, ia wa onga e pe ia e po Februari po le wha iunga Januari. Ia o le tele lava, ia tātou i fo i po le vaso no lua Januari. Ia le tele o isi ngā luenga, ia o te loa maua le taimi e te maro lo o le fale. Mo le taimi fia mo tamaiti, mo le tina, ia po le tina, po le tamafo i mo tamaiti. E ma sani lava i la tau e malo lo mai ngā ruenga le luava i aso i teimi nei. E fa pēle ma fau le si, wa maua la lava no e moe e te ino e. A ma sani lo tino lo teimi te ala, i o le lima le wawea, e te fiu e. E tā le lima e ala fo ilo. E tu sa pe te le fai ngā ruenga. O na fo ma sani e di tino. Ma tu vea tālu fo i Samoa ta tafau. O wa pe ia, Samoa na tafau amal moe. E le tu i Samoa, o le teimi ale ala i nei. E fiu e toi wha moe mata e ala i fo i Samoa. Ia le melale, ia mahalo olo na sai. Ia wawave lola wala. Ia tango le whaise ko pai il tae awa whiala. Tamaiti o na. O tau ko fia de koko Samoa. Telefon koko Samoa. Mai Samoa le usau. Wha mahalo fo i lau whapau koko i Samoa. Mahalo. Ia wana wha pea mai mata koko i ne pea mai le whapau. Ia oila whapau i ne. Ia whaftai el tō ngā whai. Ia na mai ai ne. Ia lulo ma le koko Samoa la tau. Ma na ia whamanatu a Pope Francis o le taitai o le Kālesia Katoliko ia mouru ngā li. Ia ue vai e tātou ia. O nai loa le Pope Francis il tā ua o le melo le whaftai, whamole mole, ia mal whamalia ia, sorry, upu nā e tolu, whamai il tā la Pope. Tolu upu tā ua i so ngā li i pe a maua le ola fia fia. Mua, thank you.
Lua, please. Tolu, sorry. Maua la ngari uma upu ya tolu ai umala uma upu. Ya, ava befo talu ne yaso tfao, sau le fiafi, tama, pe salu te piriati e fale o ma lu te fao. Ya sau le fiafi ufa isa tu ina fai. Sorry. Me vai dal to eli uswa vai lo to tina. Ala tanta to pese lo fatu por la même famille ya tu ta ya le uti ele afo le valu to lus fu lima minute ala ta le oliva. Ma we tele Christmas ta pena ta to son fo ne fo to sanga. Aswa feliz Mikaele. Musika o le taiao. Talo fatu e tato wo ye mafuta mai. Sunga fo ya Erika Moe fafutai mafuta mai. Ya mese fo sunga semtone maenga. Sunga ya Alex Taitasi va pe fo ya pulu. Si aso so vao ya olo mafuta mai sini Australia. Va pe fo sunga ya ngayo tonga oti va pe fo iline fotu. Manu ya taiao fafuta yatu. Ya manu telena fo fuanga le yaso malo lo tato tuno. So il was 5 minuti on talo leiva.
Le fiango le taimi o le tae au, mai le fionga sua Felice Mikae, le musika o le tae au. O le wha mo i mene vanga le ua manoro mai ngā ruenga mai sa o le rei oe. Fia ue wha moe mata, ua masani le tino o le taimi ala ai. Me whena a o tato matunu ue o i fafo i atunu i fafo i ni fono tanga po le tālonga. Ia o la ua tāle se fulu le tae au i le isi atunu o lalangi. O i la sui o le tātou tunu ni fono. Ila ua tāle lua le vaveau sa mo po le tonu. Te vea tula mo moe mai tonu o le fono. O le mafuanga o le masani le tino o le taimi a Samoa. Ia, malo foi le ala po ni tae au. Ia, fa pelo fiala tua oi, ia mo le vau. Ia, fa pelo le moe nei tua oi. O le sa ili mo ina lau vau te ua fiala nei tangata. O fia mo nei vanga le fasalunga tala no foi se uso ia pesita, ia fale maiava. Ia sanga lue fo le tatu le tione, la unga lue stasio au nanga i au kilani, ia ma au mawai. Si faistala o le nei foi Christmas, so i fo manuia la fianga pesta ma lo so i fua. Ia, ile sofa malo Yesu Kiristo nei foi vai ngol tai au. Ile fatau tainga fo ia lau sunga ile au ia po lau sunga foi tu fue. Ia mai tono le lau mua Wellington ia fatalo fa felo ia tu lau sunga ia mai se foi ia o le tapo mai o le tatu tunu nei foi vai ngol tai au. Ia tatu ia le vai tau o Christmas. Malo lava fia vo nei taimi o mo tatu felo inga pe foi ona. Masani e foi le tele o tausanga e fiasi si mai ia si siatu ale we swinga le taimi ia o mai mai inga pesta. Ia vani sa nganga tu fue fa fonga le tu manuia lava me uma le lofo le tua manuia lava ia e foi e mau lava foi le ola malolo ina mai le tua ia te tu folo fa pena nai tu ia le sionga fa masanga me si folo sunga male ainga Io o le manuia lava pe ia fa fonga mele tu no mai mo mai me si o vala uma ia o mo vol malus fa popo ia me se ne ia so i ta fonga lo ia mal malolo ngale to tele. Ai pesta o te loa le ua o fofuanga uma tatua inga i fai malanga. Au te lo voi pesa isa o fofuanga fa pea ia pele ai foi. O le asa o mai tau iau ki lani le taimi ta whaonga o Krismasi mo fofuanga pe afua isi Krismasi tausanga uma vai. Ia, i le whaafunga mai le tunu o lo pia i foi tu e fio laulangi o lo avea le radio Samoa i le lau mua ia fai mapaanga whaalongolongo. Ona o le tūlanga le fo i vai tau o lo tātu i whaamai. O le vai lava ia au kilani e pion whaapsilingia lau sunga tū fue te le lava suinga. Ele o toe ele pi o taimi wa tua nai maaso wa sola. Sa i ele tūlanga fo i le pi e lu fau e tangata le Krismasi. Ia mai se fo i o le talitali atu le o mai o le tausanga fau. Ia te au lava ia e le au fia matangi se langona. O le vai lina le ua iai au kilani. E pe fo ile o le pole Krismasi ia ele ia se nga se ia ele fo se tulanga fo ile pisa o pe o le tele o toksanga sa ia ai ona wa tele o lo po fe o tanga tel fa mai po si io a suina na le ia o kilani le Krismas ma lo lava tulanga fa ngalo tu fa wa po inga le tele kalesia. Ia o iai o il mantou te tana no anto lava ia u ia tulanga fo le kalesi o nga luai ia sa fa tau ina lava ia sa ninga ile po le soforile ia ia fo ni so kalesi sa fa pena ona ia fo i potutonga ia ona o le tulanga lava i tapo inga awale fa ia tu le tu ona wa le mai fo le solua ia sulfa ia manga tu le sulusulima mo le fa amna tu ino Krismasi ia e pe tulanga na tu fo o mawaisi matou malo na se au kilani o lato mai tau na o le tele au tanga tele fai ni mask fa mai so le foula tava au kilani fio tanga tele ni mask o nei la mtua ma malu aso la so no o mafu anga le pisi fa mai ole tulanga le o ya o tele o loi peana o avatu se langona fo le mau se ia le tulanga fo e pi ona ia o kilani o fa malo sia le vaenga le na ma lo fa ma lo sia foi o uma o tu e lua e o ai tono tapo inga ia o ele o faina e so no fali tono fali tapo ia no male malau pas fo ele ia polekat fo ele i loi ia o mai au foi nei o tu e lua
ia o tonu fo la falolo ele faina e fa tonu ina se fa tonga pe a fa ele a foi ne tele a weinga ele mask le te sa no ia tu fu e pe o le vaenga na le o ava ia tonu au kilani ia vanga na ini si vaenga e se atu ma le vaenga le o ia a o nei lava ia i au kilani sa ia o matua fa malo sia lava ia ono tu langa sa ia i le fa tupu i o le numero tanga foi le na afia le fa Malo, ia, malei o lapta ingana mo tato uma e tawana faile mask ia ma le soifuanga o tato e ni wili swinga ia malo le malo no hotolo o matango fia le foi ne yaso e o ala fuanga ne yaso mai sol tape na tu multo sang fo le sunga malai ia ole ai va ai lava ile por kalame le tua a ole a esa no le vai ngale ma nei ai o lo fa longo tu le ta lo fa malos ile tu lango tu ye lua ia wai pi fa pena la vale vai ngale o tele e fo inicio na yo ai ngolo ia ila lo na Wellington ia o ia ila vale tu ai nga manatu le ia fo ile e fe mai la vai ole ia o tato lo ia o esa no me ta o tu fo e ave lo to ile tala fo ile ale tu fa ya mose pi te ia mose no fa tu le tu a mose fa ile papa o le ui tala fo ile o le mele ma fau vina il tangata ai na o le tua na te loe tu pu se mele le ia e pe foi la un tato ia o tato ma fau le o le vai la au e o ti il tangata ai a faia o e pia na isa no a faia o tangata te fatu tua ile tua mai pia na mo ma fo il tu se la we pe e o atu sua vai na tono rutino o riu vai ia ale me silia o la o fata no o por kalame le fata no nei ia pila o manuia ila vale loto fo le sel wa tono tu la mal fa malo sin le ma fa malo sin fo ia o se o manto vai vai a woni o to fa longo tana a fa e mau e loto mau tanga tai le tua va ai le tua io e tu altu ia palangi a o loto o le tua ia e pila e mana ia o atala ni taio pi fo ngale e o ke mo se fa le tua fa le papa ia la cusco in mo se va vai lo fa sidi va fa fombo o le ala bien na kuba ale fa mai fa ia punga mai ele vai se ingoi sala ia ni fa penale o langa le tatu ti o le me tatu te le ma fa ina enga lue mai ele tua ia ma lo fo ilo sunga le dia wa ia o le o fo o la mena li pesta ia la tana to ina papa liste ia mole fai no papa ta no papa wala fo la nta o no fa lo nta ala wi ngalo tala o se me le ma fa wina e o no fai mai ile tua ia e tupu mai se me le wa atu ne termine e siwe o wa tato se longa e fa mai o la uma toaleta lia se si tono il farolo ia fatto am fa lo lenta fu de fai tu ia ele ia mo o li wa a piole upole tu no ele ia fo e nai toaleti wai ia se so ni fo in ngalo ngala fa se lau o le te fo na ma wole ia i lunga ne wa sama to fo e kale si o lo fa ma no si il fai o tu ia lo fa ma no si il fai o tu o no ta ina ia o tangata ia wai o le mele piona mali ele usa nga tu fu fa fo ile tu no le o le tu e pule le ola mo lava o le tu lava ia e pule le ola a faia ele fina ngalo le tu ele o tu ile ta tu te uma ile ta tu lo le nga ile ta anta tu fe o ai a fa o le lava o ma fo mai kuilo o e oki wala lava langa e oki o lo pala ai mo no fesi ai le fa pe o se me fo ile ia na va tu leita pasta i foi lo sunga mo fa malo si o manu ya to ele lo to lenta ya ai wale o tato la fa foi tato le ngal ngole o le so ni fa mal mo me ile tunu ya wa lango foi fo ngal malo wa no ye peni si termine u manatu la to wa fa la ngai na la to ya tau ava fele ya tau tanga to tele le tato wa le si no le ya u le i va sul pasene ya la to tui ia no ta ingole malo o le usa le omicron e te tau na pupuia le atunu atoa ia mai whanavlawe ia au e whawhonga ni taimi de wala Christmas ma tau sang fau ia toi sui lau whina ngalo whai lau tui a one iwa vai e se ina oi mali potpotonga o tātou uma ona o lele ai o sau tui u whaia ma le fa malo si ile tu lango si tātou atu e pe ia ona e sau no fo nei tai ia
o ina fo fa fonga mai ia le nawa sa no tu fo le sunga ia fiso lita ia o le alofa ile fa pro fa ia to si o se fo ile o le wai o mea fa pene ia e tu po ale la ngono fo le io il mele o il failonga e calesia e che va per mai ia le tau mai ia o li e tau le ai o Yesu che viso ai o le au e calesia e le ho ai o le o fa tu ala o tala tu fu ta ia i lungo le fu ia va no fa o e tu ina mai ole ngan wenga la vale sa tu i fo ia ma ave la va ia se mo pa ia le tu ai mo li mau ina ia fa mau sali lo to ta tu tangata le ai le ole unga le lo langi wo mai wa ole tangata ole to anga le lotu ale wa fe le mele io ole me moni la vale na ia ai pia na fa ia tu ia le na fa o ma awa ma o pito va fo ngan wenga le fo ngan wenga ia ma so ma to fo vai nga le ai a fai la o fa tu ile tu ia e te tonu mai e te ola wai o uia tau al mele tu fai tau tu spa ia vai luta mama luti na fa le vale vai a fai ala ngai ke se fai ku e ko e de ko ia vai ko mama lu kinga ero ngara va via na ia fai o ina tu ai e wa tu la no la tu spa ia ka va ia ai o no o le fo te ia lu ngolo te e fa manuia tu Christmas le sionga le tulangi sionga ia fa masanga ia mai se fo i o le o fainga luenga tu fue e mana tua ta e na ia tua ia le fo fa fonga le ngango le tu le tala le tu fue fai pe fa no mo mau fo ia o le uso so si temi o mo le mau i lunga le ala leo le maola Christian Network ia sa ua lo swafa ona le mfina ngalo le tulanga o si amatanga 84 ia sa tau amata matai le olanga imenei o fasala longa le foi le pi e no foi nei ia va to ale loto inai tonu fo le ngaluenga fasala lau ale la mua ai o le tulanga fo e pio na mai le fa sini tau sanga fo ia o te le tua por tele mo o le temi fo nei ia tatu te muni lava i por kalambia le tua tatu te le ngona alfa me le nganga pa ia no fo fale ia no fo fale mo sa ngale mu ia fa me fo le nganga pa ia fa singa sa vale ia tu lunga ia avele ai fa singa sa vale fo ia matoyo o le tasia nei te ni piona mo mau fo ia le mana ia upo tonu ia na mai ia wa tasia nei upo selta u fo nei vai tau ia o le anga tu ia tau sang fo ia tatu te va ia ile tu fu wa o por kalame le tu por kalame sili le na ona no tatu por kalame te mi feo la ia tatu por kalame ia o le ola mano ia tatu te va ia tu ia a fa tau moava fo il sa su tatu tu no uma le anga tu fa felo le lua felua fu bale lua malo o liste le va pe alude sa valinga la inga pe fo dinga mai sa te le sa vale dinam tamiti wale to nga fatia le tamale peis po le vave la wo sa vali e vanga la no minga alu sa valinga ne yaso vave pe le va nga vave sa vali ai fa ngi se pe au ngi o nei no etu ne ta au sta si o tamat la piliki New Zealand sa fa na sa mo fa New Zealand mali me australia le ma yo le fatu ya o le mena fatu o te mine yo la usa vali mo ta mo e pe la ta mo ai sa vali pe la usa vali ne ya fa ina se fatu ses ia morning fa ma le la tinga ma le vo so ni mo au le la ngo tau si lo le pe si o te lo e ia na wosi le tuna si lo o le te va tu pa tanga ta fit le te lo atu na o tas ia o tas ni te lo ma won sa o lo sa vale le pe 2 km ia i tu se fit da upu o lan sa vale le fit ia o ke le nga ngo va ia tu o te lo fa tu fo ia le uso fa sa la ia va ile tu na va tai bista lo fa tu mo male ainga fa tai telefone tal no mal dita ya o ta no ati fo ia o le tu fu ia manu te le fu fa le ia so be se o fa sa inga male tu no io ita fa si o ke lo pe lo no ele tu tua ale la mua ia malana ala leo fa sa la o lo fa fo ele singa fa sanga ia male fa ngalo ia mai se ia o sa mo poto mana yo ainga uma lava i Wellington ia manuia to engore ia so mali tute tu fu so fu ia so fu mai manuia fiona pesta fale mo yava mafuto mai gilani ia lo ngulu vo stati o nanga ke wisiano ya gilani le maola tamina fa vi fianga mo sunga te fo ilua
O te pena tu tātou i tātou telefonu whapoponga no na rua le tātou no le iwa le o toe 5 ma le ave minute o na tālea. O le iwa, good morning. O le sifufonga le nei o le laumua i Wellington. Kau koi le kua. E kui folo kingo le palpala. Ke le fa manga lo e. Ko ke ka i la kuku ko wai ko fie ko pula i famua. Fafo. Se i la foa ia. Le feitanga inu ule. Aina. Ualoa tau sanga. Olo o e. Pealei afa. Fa'ama muluia. Ma fa'ama ngoto i foile moa. Na. Ua tau afi o le la. I lo soi fua malo o la. Tasilama le manama. Na taua i foai le la lolangi. E tasilo tafa asino manga. O ta ele o fanua masuafa. Ai pe ai sea ea. Ua e na uai i le pule. Uso e sili le alofa. Na ilo o le faualunga i oa matupe. Se i la foa ia. Le feitanga inu ule. Aina. Ualoa tau sanga. Olo o e. Pealei afa. Fa'ama muluia. Ma
fofonga o le la mua. Talo falava i le vaenga mua o telefou o le si ufonga le lau mua mo le nei asonga fua malo lo. Tala mua. E to lima tangata ua mali liu ona oni whalawelawe te tupu i le sami i le tonu o Wellingtone i le vai aso ua mawaya tunei. O le whalawelawe au bito lata mai na mali waisa da maitai i le matawhanga i waikanae i le awauri o le aso saa na nafi. E le tele nisi whaamtalanga na tu ina mai e leo e tusa o le whalawelawe on o lo whaia pe i aisu e suenga i le teimi nei. O le matawhanga le nei waikanae i mātu o paraparomu o se tasi o vaenga o le talawhātai o kapiti e mā sani o na tumu i aita whaonga mata elenga i le vai teimi o le tau mawhana. O le asa whareile a olumana i aile kirisimasi na mali waise li i whapea na mauru i le tolo o le Cape Palisa i le tumalo o le Wairarapa. Ai o le stofi na mawai fo i le tino maliu o se li i fast food fitu te sanga mai le sami i le laumua i Wellingtone. Le stofi le fo i na whapea na mawai lalo le wafu i le Days Bay i le tino maliu o leisi li i sa whaia i aisa i li ilinga a leo matangata mahunu. Ai o le fiafi o le solua te ruai sa mawai fo i le sami Wellingtone le tino maliu o le taule le luas full tolu te sanga i le matua e ngoa i a Jax Kellet. O le tūra i mai o nei whaalawelawe o toi whaamamawhaina mai ai i ala pata inga ala ofisa leo a toa ma le vaenga o le saunga le mu i le sami mawai tawhe mo tangata uma ina ia whaai tete ma tā pena le lei i le taimi anga i ai moni tā elenga mani whai ngā whaiwa i le sami po ni wai tawhe mawai tū loto i le taimi o aso malo lo o lo wha ngā solo nei. E to fitu is tangata fau o mau i le vairusi o le Omicron i lo tono New Zealand i whaamau mau ngā lo ia na tu ina mai le asa. Wa oi nei le whaasa furu fitu la whai o tangata ua maua i le vairusi le nei o le Omicron i lo tono o le atunu o atoa. O la tau uma ia o tangata na malanga mai whafo mai o lo tā fia ma wha nofo e sea uma i le tono no whanga wha abitoa le MIQ mo puipuinga o le tua oi o New Zealand. E toa whaas furu fitu is tangata o tā fia i le whale mai i le teimi nei ona o le COVID se furuiwa. Ai se lau luas furuono la whai o mai fau sa wha mawina i le tonu aso e lua e au fia i male aso kirisimasi. O le varus furu walu o ia mai fau o au kilani o lo o iai. Toa se furu fitu i le tu malo le Waikato, toa ono i le Bay of Plenty, se furu tolu i le Lakes District, ma le taito tasi Taranaki ma Northland. Na whamani mai fo ilm tanga ruenga la sei fua malo no ina leo o atu nei i le valu se furu pesene o le a wha ingo tangata Maori ua umau na whai o lato tui pui lona lua o le COVID. Sa ilonga o na tumu tau langa whaatau i a aite tele o le tunu i le sāna nafi le aso le tua aimal kirisimasi po le Boxing Day. O au kilani sa ilonga o na tumu ai tangata whaatau i tau langa whaatau e au fia ile Sylvia Park whapea St. Luke's, Newlyn, maisi no whanga mō whaataunga i si sifo whapea Masasae o au kilani. O le tūlanga lawa fo i lea sa iai e tau langa whaatau i Wellingtone nei i Porirua, whapea le Hutt Valley, ma le ai i Wellingtone. Tō tele lava sa fia maua o loa sa pa ua la tau e pei o na māsani ai i le aso le nei i le tele o tau sanga o mawai. Pei tai, sa mai tau ina fo i enisi, e le i tele lava se senga o le tauna ia ia o loa a o le i o le kirisimasi ma le tauna whaatau ai an nafi. O se teimi o le so, o le a whaatau a whailo mai ai whaala wai tele, ia le tulanga no o iai le maununga o se leni sa whaaluina le au whaatau o New Zealand i le Boxing Day o le nei tausanga, whaatusa i isi tausanga ua mawai. Sa ngā lurue pēi le pōna pō se vaenga o lau tine i mū i le puipuia o le ono toe sa sao le afi lea na mū ai se whale tele ngā o si ai o loa mai ano manufasi i Taranaki saute. Na amata sa sao le nei mū pe tusa o le sfutasi le tae ao le sa mai na afi ai le whale ngā o si mea o le company e ngā o le Taranaki Byproducts Limited i le awala o le Kohiti Road
i le pitanu ua ingoa o Kaiawa. E tusa mo le toa valu se fulu ia le autine i mu, ma ta awale fui mu e lua se fulu sa ngaru e ai le tau tonga fitia o le nei mu. Ma e ta ane le tula e lua i le waulia le sa o amata ona tau wha i titia le afi. Wha i lo mai le taitai o le tine i mu sa ngaru e ai, le li e swafa ia Aaron Summerhays. Sa matua wha ma ia lava i le mu, ia le fale tele e tusa ma le se lau mita le umi, ai fitus fulu mita le lau tele. E ui ina sa tapunia le fale whainga luenga le nei le aso le kirisimasi, ai e iai ia le whainga luenga sa ngāru nue ai le aso sa, mai e le aistesi o la tau na whaina pe manua ai i le mū le nei. E leisi vaenga o le tātou tala, e tolu ni upu o wha mawhaina mai e pope whala ni sisi le ao le ka le sia katoliko le lalulangi mo unu ngā li i whai poipo, i lana whautuanga whala wa i tele mo a inga uma, i le aso whailonga ina i le ka le sia o le aingo po ia i le nei fo i tau sanga. Ta ua e le tūpsa o le wha maioti o whenga i nei mana lalulangi wa tili ai o na tele le mau whaafi tauli e a whaina ai maafutanga wha le urunga lii. Mai ua i whautua i nai urunga lii uma ina ia sa ili ia se veso swani ma aua lava nei ngalo upu nei e tolu e whaata ua i le tonu o se wha i poiponga o le wha mole, wha vetai, ma le wha maua lalo. Sa ta ua fo i pope whalansisi, o sa ma tapu o le wha mai, ua tele ai taimi e mafuta wha tasi ai a inga i tu e se o le lalangi, ma o i tulanga e ai taimi e matua tofo i nai le onsai, ma le wha pale o le tele o tangata. Ua lipotia mai le maliu o stasio taitai longa o le tunu o Awherika i saute, le li whaiwhi au e swafa ia Desmond Tutu. E tele tausanga o ngā lue Desmond Tutu i le tofinga o le aki e piko pō, o le ka le sia Anglikana, i le ai o Cape Town, mai o ia o se tangata sa i longa o na whi naumalosi mo le whai mea tonu mo tangata uli o Awherika i saute, a to ai foi ma le aia de tau mo tangata o le tu ainga o le LGBT. O se whaiwhi au sa i longa lona te te i whainga whaamai wha i longa lanu ale malo a Awherika i saute e a whi aitanga tauli ia e mafuli ai le whaitau a whai o lea tunuu. Sa tau la mua whai o ia i whainga te te e file mu e whasanga i whainga masa wanga le malo sa pulea tangata papai o lona lava tunuu. O se whaasisilanga alo ia mai le Palestine o lo iei nei o le malo a Awherika i saute o Cyril Ramaphosa na ta ua mai ai e maliu nei Desmond Tutu ua iwa se furu tausanga o lona soifua. Ua whanga solo nei suanga leo i le whalavelave na maliu ai se ri i le tono se whale se ainga i le pitanu o Flatbush au kilani i le waweao o le sa. O lea tangata na maua i leo o na o se lipoti e winga i se whana na whaapā i le tono o le whale i le pō le aso kirisimasi. E tolus fulwalu tausanga le matua o se li ina ta whia i leo i le tae au leo sa o masalo mia i lea whaalavelave. E o mai i le taimi nei, ua fitus fultasi i la whai tangata ua maali liu i le tono New Zealand i le tausanga le nei lua afe, lua fultasi ona oni whaalavelave masalo mia ai i le whasioti tangata. O le taimi whaape nei le tausanga ua mawae, e tu sai onus fruono la whai na iai, ai o le whainu mela a toa lava mo le lua afe, lua fulu e onus fulu iwa. I se fua whaatusa e tusa ma le onus fulu fitu la whai o whaalavelave e whasioti ai tangata i le tonu o New Zealand i le tausanga e tasi. O le fua whaare tau e tasi tesi mo le tonu, o whaalavelave whaape nei mai le taito se lau wafe o tangata e maonu ngātu i le fua e o tesi iwa lima mo le tai se lau tangata, se lau wafe o tangata mai isi e tunuu e le leiro lato tamau a inga o le OECD. O whainu mela ma whaamau maunga nei o mata upu tau i le whasioti tangata e le tū mau. Awa e fua le taunu unga o suenga leo ma le whaai unga ni whaamisinonga e whaia. Na maliu i ala weta vale o se loli na la vea i le awala le Louis Pass i le motu i saute i le waweao le sa mai sa tapu ni ai le awala tele mo fewa inga masani o ta vale mo le se furu ono i tu la. Whaadia mai leo o le nei loli sa malanga mai ma se uta tele o whala au aina mai na pau i lalo se vanu e tusa ma le se furu mita le loloto
pe tusa le o le a o le tolu i le vavea o le sa. Le whalavelave wa atoa ne ia i le 5 o tangata ua mali liu i lungo o wala de tele o New Zealand tarua na amata mai le vai taimi alo ia o aso malo lo o lo whaanga solo nei. O le asforeile a lumana il kirismasi e to tasi li tangata na maliu ai manu nua isi e to 5 ina ua lave veni ta wale se lua i saute o le ai o taupo. Ai o le kirismasi na maliu ai le isi tangata ina ua feto ai se loli ma se ta wale la ititi wai hola i saute o Dunedin. O le aso la valea na maliu ai fo istangata ti o ilafi ina ua la veana na pasika i le pitanu o Gordonton i le tūmalo le Waikato. O le po o le askrisi masi lava pe tusa o le afo o le sefuru na maliu ai se istangata na savali au tafo le wala ina ua soa e se ta vale i le pitanu o New Windsor e au Kilani. O le tu lai ono i le taeao le aso 5 o Januari e whaatoa whaamutai e le vai teimile nei alo ia o aso malo lo o lo tātou o iei nei. O le vai teimi alo ia o aso malo lo kirisi masi le tausanga te ruai to se furma le tasi le a whai tangata na mali di wai o na o whaalawe lawe tau ta vale i lunga o awala de tele o New Zealand. E luas ful tasi tau sanga le matua o se alo Samoa mai pori rua ua whaia ina i se tasi o whailonga whaabitoa le pāle mia mo tūpulanga Telavou Pasifika i le nei tau sanga. O ia lea o le lii o Ezekiel Fiso e tau sanga tolu i le Universiteo Vitoria o loa o tau i nai mono na whailonga degree i mata upu whaapisi nisi. Ua manu malo o ia i le whailonga i le vaenga o ati nae ma pisi nisi mai o mawai ma le avanoa i le teimile nei o le tau mawhana whana e ngarue ai o ia i le company so tusi a le Deloitte New Zealand e to fitu isi Telavou Pasifika sa wha manu i ina isi vaenga o whailonga whaapitoa nei a le palemia i le nei tau sanga. I le whaailoina mai o la tau o whaia ina ia whailonga na ta awai e le Minister tangata Pasifika le fionga o Pito Sua William Sio o la tau o whaamanu i ina ai wailonga lelelei ma le tino u e wha leia ia matata ese o loo sue iai a waso la tau lumanai manuia. O le whai ungana nāle ni whaapoponga o Telefou. Malo whaftai whafonga le tino i tātu Telefou te mauna vinoi whafonga i le tātu sifuru mani lua. Ia, ole si fonga leo la mui Wellington e manata tautua foi ia e whamanu ne yaso manu ia tā whaonga sa varingo ne yaso. Pero whato ne la taia. Ia whaela utalau nei pori lua le to tele leo la usava vali. E le maunga umia e le pia mali fitu se lau whastepu e alurungo le maunga. To tele leo la usava vali. Whaela la tala o isi yaso e usava vali le mtua wa pisi la wala o e o lunga o e o mai lalo umma sa varingo. Le ua fo i mai sai lunga le tumtumo le maunga. O le alata te tau watu lunga ma le to tele le yo ta lunga. Lau whata tafa whape tua tu awa no i tangata i e wavet sa wawari. Ia malau ta whata whape tua so le pasi atu sto ina ono sifuru pe valu sifuru tau sa kole matua. Ia nei tatu matua ta sera lava iau tafa o le au ala. O le whamelatu le au mai. Awa pe o e sa wawari. O e a wavet sa wawari. Tu pe la tau e o. A o e a ngete sa wawari. Awol fosia, awol fa marusia la tona. Te fa longa te foi lele la umana va u tau yesi na faina. Ya, sa val le mu e, awol fa fe fo la sa vat. Va ile tala va ya matua e. Mo ta tau fo te me no fo la au fa mla to fo ni taimi. Na fa mla to ma sanina la ta tu. Me se fo yo to la ngota mafa. Ya va vena tu tau mafa le pusa isa pa fa pe o umarga senga la. Ya no le taimi tau mafa no fana ya to tango tu mafu. Ya mau ia te ua mai ia isi. Alo whatur poro kalame le sunga ia te rea sa uro mafuta mai au gilani, pe fo le sunga ia si o angai malo lo whatu si o. Malo lava mnuia fo i lau sunga, ia fa pe fo ia le sunga ia Mike tu maunga, ia fa pe fo i tau whau masunu, Sam mafuta, lo whatur ia lau sunga mala inga aso le lei, ia popoe mai, ia fa pe fo le sunga ia leifoni, ia fa pe fo le sunga ia pesta, ya line fotu o lo fatu fo por kalame fa ftai tele lava e me se fo tina ya ana faula o pepe no Christmas ya to tina ana fa ftai lava mali e fo yele
E ita mai o e whainga luenga le Christmas, e fo itina o e whainga luenga le Christmas. O atala i le isi tina e o fiu e whatalito nai. Le walu ta mai whainga luenga, o ia le utape nai e lato kuka fo i o le tō nai. E ale i wha mo e alu tina ta mai amata i le tai au. Na fika mai le manava mai po le tā o le sfurulua, po le tasi. E tau i le ima le tō nai. E o fiu tina ama le whanau e whatali ta mai le i fo i mai a. Lai whainga luenga. No fo lom whainan whasalau. Amu ia ni a inga o whai Christmas fia tina am ta mam whanau o nei a inga. O lo whainga luenga le tamau a inga o toa manava mai a le lor taimi. Pela le winga foi le lor whiau tau. Lava pela o sa i pe alu ta ma whainga luenga. Aore, i se mea la whai e foto whasalau nga. O la e alu le ta ma whainga luenga. Ono whātua po kalame ia whalili whanga le liu ia Australia malo lava. So ngai la ulu ONRC ia malo le Australia Melbourne. Hape fo ia tapu itea tu ia Snowy. Ia olo tatu ia i le maha whana po le vevela fo le tau nei whai tūlang. A olo iei Amerika i le tūlanga o le malu lu o le tau talo whai. Alo whātua po kalame. Aftai te lea malo lo nsai. O vai atu nei tala mai Amerika pe ama le afe whainga malanga wa lele. E le i mawhaiona whaawa wina i Amerika i le asona nafi. Ia e mawhua mai ona ua pipisi i wha mai o le Omicron i tono Amerika. Ia whaina i tā whaonga tangata le Christmas mele tau sanga fau. Ia o tātou pe ama le fast food lima cases i wa iai. O walo anga Australia e ono maua tangata umalawa i wha mai lea. Ioi. O le tūlanga nā o le mai tau atu i Australia. E manuia tā whaonga o nei aso. Pero whai atu, ufi malu tau mafa mai si ama o lango, mai se fo i o le vevela o le tau, le ia whaina, e manuia tā iau. La tātou watu stato whawhiwhianga ma le sunga ia tau langa tangaloa. Ia o le kasino. E longa o to isi so tātou alu kasinoa. Ia wha misi. Whai maftang whiwhia ma le ainga. Wai kok Samoa. So 50 minuti au te ai leiva.
Sino le ti Apollo. Manuia le kiri si masi Samoa, si ufafonga o le laumua. La
Especially Pacific Love Band, he mara taimi o lewa tule mai lua sufitu minute ua tene le iwa. E nisi o tau a inga o le uta pena e malanga I Samoa ia e o yasi a inga le tau sang fau pe auria. Ia, o le la i e il whama moe o le tau mawhai tui pui o le whama. Tasi le a ia inga ia po conditions po unga o le tātou malanga I Samoa. Tala moni le tala na. Ai, o le whawhitau le whengai mo tātou e fua I Samoa. Te ilonga e te tala le malo Samoa, whai toa whaatoa am whai tātou o. E wapena fo le whawhitau le whengai mo tangata Samoa e malanga mai New Zealand pe o Australia. O le ua amata na wha ua wanoa ni Usila te tala o na whai toa le masina wa perila. Tangata no Samoa e le citizen e le nofo mai o nofo mau. O mai tā whau. A le whawhitau le whengai mo si vanga lea. O le toi foi. O le toi foi. Pe ta tala e Samoa ia ni vale le se fia o atu. Pe whanofo e sea foi. Po i tutongia wal taminei la e whaile ilo ilonga le komisio su e sa ili ai e le mano Samoa. Pe fia tupe o le afo le tūlanga o iai le tutongi o le whanofo e sea o tangata pe afo iatu. No wingala, e whai pelo tu e pui e tātou mo le whama. A whai le whama e moe le te fia lui Samoa. Ia e le pule le malo ni usila le malo Samoa. Aua o le whama e moe o si o tātou malo. Ia awane I o le whama I Samoa. Awane I mama I tangata. Awane I mali liu nisi. Wala tala monia. E le ngā whatia mato o tua sivi mwhale ma I Samoa. Pea o na pipisi le whama. O le wa ingala ta mai ale na o ina I tātou initia. Te leo tangata I le mwhaina ave tono whale mai. Tu I whafo le whapa o longa o nisi o tono le whale mai o nisi e fola solo I whafo. Le lava whale mai. O le mafuanga tonu ale na. E mafua I ona le vave tala ina e Samoa na tua. I wala tala moni a. So se atunu ua le Pasifika e whaalango tele I turisi. O tātou fo leo ta whao I Samoa. O tātou fo I turisi. Wafo I leifo I tātou tupe pea I Samoa. Manu ia il whale o loa, whale ainga, whale whawhiawhia, o le taxi. Whiri marketi. Na ia lu tupe. E fo I Samoa pea tātou o ta whao. Ia e pangale, e ui ale nau onu uma le Pasifika I le tawa o ainga. E tātou wa ai fuafuanga, pe o Samoa. E tā ua atu, ia ola o tangata. Na ilo tupe. Ai tā ua fo I tupe. Ai pangalea. Tā ua tu ali soi fua. Pa ua ala leo le mea tau te whaia. Whai peo tu ia lua pe tonu. Le la sau le posta nei. Le ua whanga solo mai mo I la tau e wha ia. Le masina fau le ta tala ila vanoa mo I la tau fo ia ua wha masina tanu na uma le tuilo na lua. Whai lona le posta po le tuilo na tonu. Le whauanga il malo la whai tu i o tametias furutasi tau sanga nga ili 5 tau sanga. Ia po le 5 tau sanga ili nunga furutasi tau sanga. Ta pena voisi au whanau il whaingo tu ia. Ia mawailo tu sfolau. E te ua e toyo so atu e te malanga alau expire lo tu sfolau. Aua e mana e fo le mau nisi sa au tala no ia I tu sfolau. Te mine u fie se la wafe tu sfolau ni usi la u expire. Fe mai. Ia la leo ngā e toi whafo tu sfolau a mai tati e tia e le whaungaina. Opio, ia e sao fo. Ue li sea o ngā e whafo ia la e le ini wha le se me la malanga I fua. Ia sa le ia e ta pena le lei. Ta lo sia ia le tau sanga fo. Ia te tala fe malanga inga tau tio oi. A wa fai fo e te tala e tatu atu whano fo e sea. I le hasi uwinga e oi. Ia wa lua vai aso pe tonu vai aso oka. Ia uma marifia malanga o le istanga te I Samoa. Fa ua mnei whafi fianga ia o na ta pena mai lea o le tatu porkalame. Ia o whamluanga fo I mai tai whale malo, whale kālesia. Ia me whala po tonga. Ia wā fo ia le watu o whamluanga o le Christmas mara tau sang fo. Al whawhiwhianga nei mai le sunga ia taulanga tanga loa. O le so o le kirikiti, vai taimi ane o kirikiti. E ile le kirikiti le fua e whai nei u te le lopo o whai e le ason nei. Whamanui atu le atua I tau tālonga pe awha pe tau nuu nei, ia le mane le pāolo le aso. Ia manui le tua a, manui le tea, manui fo le tapo inga. Au vai le tālonga le kirikiti le au mātutua le matua le leia le vai so. O I tonu a le fua ile le leia le vai le tangata matua. Mo le watu le tea ai loa le leia a le polo. E uli le polo vo le kirikiti. Ia si polo lau ena ia pe uli fo ia a le leia le vai a le titi al polo kirikiti so. Manuia lau tā, manuia lau tea, manuia lau tua a.
Ia manuia fo ta poinga. O le so a manase ma opo. O le yau kiti yaso ia. Na faia la to so. Le fatu el pese le. Tau ka tanga no fa fia ko tai ao. O le ua toi lua sfuru vale minuto tale o sfulu si fongo le mo. Sila ya lele ifo I ona e mai taurina Le tolo ua sa o iluna Ia mata alira sapo ia maua Manu mai o le tua afa a malolo si mai wa vevela o le la Ue maua ia awana inisi o le polo e fiti fiti Tamasalu malu, ta'alo filemu, tamalu pe auroe, ta'alo maulaloe, o tele so ona faia oe tuku pe ai e malie o sio notu, ave ai ile mua, ai tuua u ile tafoe. Si se mata la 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 Awa ua o mautinoa E te masani le ta alo tau sala O tō tino o si o unu uta te musu tufi tufi mai I o na o Whaia ina male manoa Tu sa paulea I si o unoto Te masani malu
Whaatala whātu i le whaafongaanga le tātou tunu e masi fwoi lau mai mo mai o le tautua le nei si fonga le lau mua i Wellington e masani ai tau sanga taitasi o na whaia whaamanianga i lunga o le auaunanga nei tai wha le malo, tai wha le kalesia ma tai wha le wha la putonga a wā le whaamania ina o kiwisi masi ma le tau sanga fau ia lo mai lau sila ma lau mai moa wha pe fwoi lau whaafonga o nisi neo whaamanianga o mwhaiona whaamawina le tau sanga. Si mai ale whaafonga i le saunoanga whaamania, mai le komisina sili a Samoa i New Zealand, le fionga, le asi, papali i Tommy Scanlon. O le ama puia i whala mātū pa ia sautua o Samoa, a wā o le wau whiriwhiri, o le ia i vivia a o le fuefo i e lave lave. O le ama mala i le whaasounga o ao ma folasa, a wā e rea i lava se poto na te toe tuwhi olu whiri whanua pa ia o Samoa. O la lango tonu i ona tō whinga ma ape ana mua. E tau ia ina usu i tonu le mata o le niu, ma urulu mtafo lau si leo vai vai. E wha atuloa tuai i le pa ia mawalunga ma le mapo e pue o Samoa. O loo mawhai o na mua maile nei wha sa le launga. Tulou na lava. Ai avele nei ava no te toi whaatalo whaatua lo o tō pa ia ma mamalu. O wha amalo soi fo maua a le langi e mama. A o tātou alo atu e wha manatu le asa soi fua lo tātou wali wha ola. O Ieseu keriso le ne kerisi masi. E hawa ono tātou mumori pere wha aftai lo tātou tamā i le langi. Ona o lona alofa tu noa. O mo fai ai ona tātou taunu mai i le whai ungo le nei tausanga. O se tausanga whainga tātele le nei tausanga lua afe luas fulma le tasi. I le wha awa waipe lea o na mawhatia le lalolangi i a fianga mai le wha mai o le COVID-19 furuiva. I le ngata o sili atu le luas lau miliona i la tau wa ngase ai i le nei wha mai. Ai o sili atu fo i le 5 miliona i la tau wa mari di uwai. O le mea sili ona whaafitai ai, ona o le vave maua lea o tui, e puipui ai tangata, mai a fianga tu ngā o le nei wha mai matautia. E toi mamoni a tuai lawal whaafitai ia i la tau, o mai a ona whai o la tau tui puipuia. Mo i la tau e le i whaia ni a la tau tui. E toi tau sanga tuai lawa. Ina ia whaia nei loa ni o tau tui, a wale puipue e le ngata o tau lava, a o alo mawhanau, tina matama matutua, e re o mawhai o na whaia ni a la tau tui, i le taimi nei. Mo si o tātou atunu peleina o Samoa, e ui sa iai se ari i tāvou sa wha mao nia le a fie le COVID-19 furuiva, le luova i aso taluai, a o lea ua pule alofa le atua o toe manuia. I le taimi nei la, i le aise tasi o ngase i le COVID-19 furuiva, i le tonu o si o tātou atunu. Ma, e tu sa ai mawha maunga la tamai, o sili atu le ivas furuono pasene la tau, o whai o la tau tui mua. E valus furuono pasene o mai e o la tau tui ta iloa. O le naunau ta inga lava le tātou malo i Samoa. O le sili atu lea ma le ivas ful pasene i la tau, o uma o la tau tui ta ilua. O na tanga iloa lea e tau tala fe maranga inga, i le vau Samoa maisi atunu, e iai New Zealand ma Australia i le tau sangafou. E toi mamoni atu lava le wha malo ma le wha aftai tele, ona o le lava papale mai le ona saipea, o le mamalua si o tātou atunu, o lo alala mpapa au i atunu, i whafo mai o Samoa. Ona o whaisi leva e le toi whairo i atu i a inga mawo i Samoa. O le papo lenga lava, o leo atu lea o le nei wha mai whaingatā i te tonu o si o tātou atunu. Ma wha o matia e soifua,
e whaapei ono tātou mawhatia ai i le misela. I leo pōse lilo le tūlanga whaingatā o lo i eil te mao aina o si o tātou atu no o Samoa. Ona o awhianga lava mai le COVID-19. O le tāpuni ai o nisi o whare tane mālo, ma rea iani ngā luenga i lātou sa whainga luenga ai, o a vea lea matūlanga whaingatā mo nai o tātou tangata. I le teimi nei, o lo maua nai fsoswani mai le mālo, a wā lava le tau wha maa venga, mo pisi nisi, ma i lātou wā fia. O tupe wha moli mo Samoa mai lo o tōpa ia mamamalu. O toi wha mawina se tūlanga si tia i le tausanga nei. E toi moli atua i lava le whaafitai tele, ona o lo o tō manatu alofa pēa mo a inga. E kāre sia, manu, o lo wha moli mai i Samoa. E ui o lo whainga tā fo i le tūlanga o iai o tō tamau a inga, ona o awhianga lava mai le COVID-19. O te fia vea fo i le nea wanua e mamori atua le wha malo i le tō tele o alo ma whanau o Samoa. O wha manui e ina lo lātou tau mo whai le nei tau sanga. I tū tau ta alonga, ma o onga, ma lo le tau iwi. Ta malo atu fo inisi o ta mali wa pale mai i tofinga maurulunga i universite. Wha apea i matanga aluenga ma whala patonga ese ale ma lo ni usila. O lo o tō manu mā lo ma whaapale ina, o se mite metanga tere lea mo mātua, a inga nuu mai kāre sia, ai me se fo isi o tātou atu no pele o Samoa. Ai le ngata i lea, o se pine wha mau i longa fo i lea, o le loto fi nau, ma le sa ili mā lo, o tātou tangata Samoa. O le manu lau ti sa wha tā waina i le vai aso o le tātou ngangana Samoa, i le nei tau sanga. O le poupoulo loto i fale, o le manuia le ano fale. Samoa ai, ale lei o na o le tama ma le tene Samoa, mai lona la ititi. E mātu tua ifo, o le a ave lātou ma pou maro losi, e tua iai a inga. O upu le tusi, a o le tama e tu sai mawana ala, a wā a matua, e reto e tea ese mai e lava. I le vai taimi le nei, wa tele na wale maulu i tau, ma a fianga tū ngā, wa tūla i mai. E re ngata mai le COVID-19, ma suinga o le tau, po le climate change. A o le tele fo i o whaasala launga, tau whaase se, ma tau whaaleanga, i lunga o upenga ta whailangi, po le social media. O le mea lea, e tau wai tele le mafuta wāwala lata pēa, o mātua, ma le whanau. E toi mori atua le wha malo ma le whaafitai tele, e mawhitanga e kālesia i a ISS e tonu o New Zealand nei. E whanga sa sia, ma isi wharapotonga tangata Samoa, mo lo o tō sao taua, e le ngata i le ao o ina o le tātou ngangana ma le anganu, a o ao tō fsosoani whai pēa, mo nai o tātou tangata Samoa. Paftai atu i le tio whaasara lau ese, ai me se aere si ufongo le lau mua, ona o la o tau ngā luenga whai pēa, taulongo longo, ma le whauwhau tua. Ia whaamanuia le tua i la o tau ngā luenga tāua, ma ia whaafoloina lo o toso i fua, tau tua. E fia vea fo i le neawa no e mamori atua i lau whaaftai tele, i le mamalu o le atunu, ona o la o tau longo sua i ngā luenga whai, a ofisa a le tātou mālo o te tonu o New Zealand nei. Whaaftai whaapitoa mo la o tō lango, le tātou ofisa le konusula i Aukilani, ma le ofisa le tātou komisina mawalunga i Wellington nei. E tāua pēa lo tātou ngā lulue whaatasi, a wā lava se lo mana e manuia mo tātou tangata Samoa. Whaaftai whaapitoa i le fionga le minista, e a fionga au pito William Musio, o lona sao tāua tele mo tātou tangata Samoa i Aotearoa nei. E ui o ia o le minista o tangata Pasifika, ai o loo muli mawina pele nau malosi, o lana a fionga mo poroketi whaapitoa
mo nai o tātou tangata anu. Au tātou whawhelo i atu i le tausanga fōlua a whelua sifulua. E hao ona tātou momori pēr tau sanga i lo tātou tama i le langi. Mo lana tau si ngā lofa mo lo o tōpa ia ma mamalu. O lo o alala ma papa au i whawhamai o Samoa. E hui i le tula e mai o isi vairusi o le COVID-19 e iai le Omicron. E tali tonu o le whai o tui pui puia. A tō ai maro tātou ngā rurue whaatasi. O le ama ai ni tūlanga tū ngā i ono tūra e mai i le tausanga fōu. I e tātou te talo fōi mo si o tātou o tunu pele o Samoa. Na i e whaasawina mai pēr i le wha mai o COVID-19. A tō ai manisi wha mai ma whaalawe lawe whaale nā tūra. Ma i e toi wawe wha fōi siaro tātou te maa wainga e se tūlanga le lei e wālawala soi fō manuia o nai o tātou tangata. E wha iu atu aisi whamatalanga i le aviai lea o loo tangata e whai mafofonga tau mamori o lea mamalu o le malo o Samoa. Sui alo fono o sui tōwhia, le a fionga le tamai tai pāle mia marana kāpeneta, ai tai nane le pa ia lasi o Samoa atoa, o te wha apea atuai. I auto moa sa kirisi masi fia atoa ai mai se tausanga fōu saunga le mō male manuia. Soifua. O se mai alau whaafonga malau mai moa, o le saunoanga whaamanuia le nei o le kewisimasi ma le tausanga fōu, i le fionga Honourable au Pito Tofai Sua William Seal, o le whaipule o Mangele, o le minista fo e o tangata atu motu o le Pasifika. Whaftai tu fue mo nei avanoa, e moli atu fo il mātou whaamalo ma le whaftai lau tō pūlenga. I lau susunga tanu wasa ma le komiti whaafoe o le ala leo le Samoa Capital Radio tasi o ono whaamo. Whaamalo lava mo le ngaluanga tā ua i le longolongo puia li i o le tātou watunuu i so se mata upu. Wale anta lolo ia upa ia mo mamalu sausaunga tā Samoa e. Upa ia whaatala lei mo upa ia whaaleanga nuu. Ai meise fo ia o mamalu whaamalo. Upa ia le popo mo mamalu o. E le toi paupau ina i so mātou whamtalanga. A wā pa i o Samoa le whale o pō mao wa soolon ta i ao, mai tūturu i tāo tulou na lava. E whamua se mātou whaftai le atua, whaftai lo nā lofa muti vale. E ui o tātou o tangata ngasala mo tangata vai lo tātou whantou tua. Ai leo tu la fo ia lava tātou e lana fionga le tapau si siriese langi. E tele taimi, sa le mautonu wai le tātou whainga malanga nei tau sanga. Ua le iloa e to ilolo pe alu i luma pe alu i tua le waa folau peita iane. Whai mai le au mātutua. O le wha moe o taunu, o le la au leo le ola. Nunu watu la le alofa le atua malonanga le lei. Iana o aunga lo o aswa suina le bai o le ola i Samoa i tu e fia o Aotearoa. E lei whaingo fia le tātou whainga malanga nei tau sanga. Nā mata mai tau sanga o le COVID-19, e muli ane ua whanau mai ai le whamai o le tauta. Lea no su whai ai tātou se tūlanga ese, ma lawe ve ai le toa tele o tātou wa inga mai kalesia. Ua so atu wasa, so atu nuu, ma atu motu ese o la langi atoa, ua sala lau ma pesi atu iai le nei whamai ma tautia. E le ai se whainga malo ua sao mai ai ia fianga le COVID. Peita iane, o le anu tātou tali le nei fili matautia. O le whaia leo tui pui pui. O le tui pui pui o le nganuenga o le ola. Ma so se nganuenga o le ola, e iai le alofa. Ma so se nganuenga e iai le alofa, e iai foi le atua. O le tui pui pui, e pui pui mai ai oe mai le pipisi, ma le vave maua le mai le nei o le COVID. E pui pui mai ai oe mai le whaata otolia oe le whanemati. Ma pui pui mai ai oe ia auane i e tinga inga
ia afianga matautia o nei whamaki. E lei whaingo fia whao penga ino le tātou au tau ma le tātou whainga malanga. E lei whaingo fia le au tau whao whinatu o se mātou manatu ina ia wha mua le whai o tui pui pui a wāle te ena o le matautia o le COVID. Peita iane, o lea watau nuu le sini sa tātou ngā lulue whantasi e au sia. Lea wasili atu le iwa sifuru pasene le tātou watunu o whai tui pui pui e lua. Whaftai Samoa. O le neila watau nuu le tātou waan tiu, tau mai le waan tau ai whaftai o le nei lava o lo mamau lang o le waan na whao whalau. Whaftai mo le tapu inga mamana le tātou watunu ma le tātou whainga malanga whita le nei tau sanga. Whaftai a Samoa i on tūlanga mamalu mo na tūlanga maua mo tūlanga whaalupe le peina se ia mata mai lava i maunga tele se i o lava i maunga iki. A wai tua lava le whare tele le whare o, mai le tū wha maunga fo i sesi. O le tātou malo si anga o le tātou tū whatasi, mo le sa ilinga manguia mo le tātou watunu lau tele. Tātou pati patia la, ma tātou pepese vivi i ova ma le tua sisi ese, le tua le langi ma le langi, le tua e oulo na mana, fa vau lava. Al nei taimi mamoli atu foi le mātou whamalo ma le whaftai, i le tātou watunu o atoa i Aotearoa, whapea le tātou watunu i Wellington e lea sa whiangai ma le malosi ma le mamafa le ngaluenga. Ta malo whaftai le whionga hai komsino sa moe Wellington e ma le masiofo, ta malo lango i tau mawhainga le tātou watunu a wale tali atu le matautia o le COVID. Whaftai le wasenga o whawhengainga, i whata whaitaulanga e fia, mai se foi le maftanga so whatasi, le au paia lau whengaluenga, a le atua i Wellington e ma Hutt Valley. Mola au tō lango ma losi, i le whatuina no whuanga e whai eitu i pui pui. Whaftai foi mo upu whaala i au, ma upu wha malosi au, ma upu wha au pengai nai lo tātou watunu, ina ia maua le on sa i malo tele, i so se taimi, i so se tūlanga sa tātou mafuta ai. E le ngata i la o tōtar sanga mamana, mai se fo i le whaavanoina o wharsā mano whanga e kālesia, le whaongaina o le teknolosi e whai eifiso ta inga masauni ngā lotu, wā lava le pui puinga o tātou tangata mai le whamaki. Whamalo le anolofa whamaoni le tātou watunu. Whamai le tala, e loa lava le la au i on fua, e loa fo i le taitai i ana ngaluenga. E loa le taitai sa ili manuia ma vi inga mo ia lava ia. E loa fo i le taitai o lo alofa whamaoni ma lo whaia lo na osi taulanga mo le manuia le atunu atoa. Whamalo whaftai e ka le sia fia o Samoa i Wellington. Whamalo fo i le ngā rurue puna wai, i so se matata, a wā Samoa malona lumana i Aotearoa. O te fia whaftai atu foi, i le tūpā malosi, i sa o ao ma te maita i maunga whapai o le tātou watunu. Mai se tina mātutua ma tina talavou sa taula mua, i le telo le tātou ngaluenga le neitau sanga. E le ngata i tutonu e kālesia, ai whapea foi ngaluenga ma tā ngaluenga i se esel malo, whapea lava whapitoa ma tā ngaluenga se fua maroloina, ma whalapo tutonga tu maoti, pa malo whaftai ma la utou tautua, sa mai tau lava ma le alofa le mamafa ngaluenga sa tau whaia, wā lava le pui pui ngol tātou atunu mai le COVID ma whamaki. Whaftai a Samoa lo ngā lue puno wai, i matanga luenga i se esel ma lo New Zealand, ma whinau ma le manuia le tātou watunu. Whaftai whapitoa i a Samoa sa ngā lue i le matanga luenga le soifua ma lo loinga, e mai se fo i le Capital Coast ma le Hutt Valley DHB. Whamalo ngā lue ma le alofa whamaoni le tātou watunu, o le nei lava ngā luenga le alofa. Whaftai le tātou au talavou, le malo si anga o tātou wā inga i kālesia ma whioanga, ma whalapu tonga tu maoti Wellington. E se lo ta fia ma lo ta lofa atu. Whamalo le toa, whaftai le whalongolongo tīnā.
Whaftai le alo lofa e lo tau tu lai mai ma malosi le tele o ngaluenga sa whai. E au noa ma se tongi. Whaftai fo e lo tau nganga lofa whamaoni. Sa o mai tau lava ma lo lofa. Tau tele i sa ilia lava se tau i la o tau ngaluenga. O le nganga moni lea. O le winga le upu tau tua le atunu. Whaftai la ufai pisnisi sa fua i mai o lato au fola. Ma le awa lofa so soani malosi. Wale lango lango ingon pui ngon tātua tu. Whamalo whaftai tau tua, whaftai lea lofa. I whala tonga tu Maoti al Pasifika. I ai tele ma pitonu la iti Wellington e Hutt Valley porirua maisi. Whamalo whaftai ngan wenga tā ua sa au tau tau la muai. Whaftai i ali i matamaitai fo mai ma lau tau si mai. Ma le roa loa lau whai ngan wenga. Se whamalo le tau. Whamalo finau. Whamalol whai al whai wa whamalol e alo lofa le atunu. Whaumatuai se mātou whamtalanga. E sau si taimi, to e whaawau li tātou ngaruenga mo le anga i luma. A wā le whai o le tuilona tolu, po le pusta, o le tuilona tolu lea o ngā mo le si whamai fōu lea ua taungu mai. Ia, ai mai se fo e le whai o tui pui pui, o tamaiti la iti e 5 tausanga anga i lunga le mātutua. Le a mata i le masino i Amwari. Ai mo nei taimi Samoa e whaaftai mo ngaruenga le lei. I o tō maua se Krismasi file mu ma se Krismasi manuia. Maua foi se tausanga fou saunga le mu. Tātou to e wheloa i le tausanga fou. I manuia alofanga mo o tō soifua. Si mai le whaafonga malau mai moa, o le whaamanianga nei ma le sunga le whaiwhau to ina, Reverend Malaki Moa Iava, o le taitai whono o le maafutanga whaiwhau so whaatasi i Wellingtone, o le whaafengainga fōi o le kalesia e whaaka asa i wainu i mata. Leli ie, lo utua, te le lawa mea ua e whaia, o wavenga mo manatu ia te matou, le mwhai una laulo ina atua ia te oi. O te fia tautala iai, a wale mawhai tau lia lava. Tu mawatu la o fio le viinga, le wha manu ma le whanetang, o no lo walofa ma lo wha mau. Wa whei loa ai mawhatu lo watu i o pa ia le avea Samoa. Pa ia lava e le popo o pa e le so. Ma ia le babau e o le wha babau. Pa maror flau manuia ma le langia mamau. Wa lele o malama o ngalu i te whanua lala. Ta whanua foi le nafo le tua au. Le ta fo longa o le netu sanga. O le malanga umi le no whiriwhilia o le atua. Mai e pito i kanana. O se malanga sa tumu i whaini tā ma poponga. O le sami ula ula. O le fia ai ma le fia inu. O taua sa whenga iai ma nuu sa lato sopo ia i le ala. Ai mai se o le whaatua whe momo wai. Manatu Samoa ai. Se ata atua foi lea o ta whai ngā malanga o le neito sanga. O tali mo watu. Wasa tātou whitaiai ma mala whale nā tua. O te ngata whatupu whale ve lafi. Ngase ngase. Ai mai se o le nei whama i oti. O ia lava whaingi tā wawhe moe ai whai ngā malanga. Nisi o tātou te mā matina. O uso matu whawhine, e o lava nei e tātou whana pere. E ui lea Samoa ai, e le muta ai lo tātou wanganga whawhitai. O wā, o lāle whailaunga, o le aso e whanau ai, ma le aso e oti ai. Ao la Paulo, e ao ni tātou mita i pōpunga. Wā o pōpunga e tupu ai le ono sai. E ono sai e tupu ai ni mautinoa. O le mauti no fo e tupu ai le wha moe moe. O le wha moe moe le maa ai. Na wā o wha maringi mai le alofa o le tua. I o tātou lotu. E le ngāgu pa ia ua fo ina mai mo i tātou.
Le ele ne ia wanoa wha auro o maua. Whai e ia umsui. Ka le sia wha potonga ke siano Amerika Samoa. Wha leo tuai o mato umomo ngā lofa. Ma wha manuianga o le Krismasi mo le tausafo. Le pa ia ma le mamalu so tātou o tunu pele Samoa. Ia pa ia wha le atunu. Pa ia wha le malo. Tai nane o pa ia wha le tua. Ai mai se foi o tātou uso toke lau ma e malama i le tāngangana. Whamani atu le Christmas ma tausang fau tāpo inga anai o manu tā whatua whale se la wainganga a saun sa le aula. Whapea o maa inga uma i le ua maa lo tāpo ai. Whaftai te talo a oro whaiwa au tama whanau i so stiute ma so se walawina. Manui e tele Krismasi ma tausang fau. Whamanui atu le Krismasi ma tausang fau se mātou i kalesia e whakasa i wainui. Ma lo le ngā lulue. A pe foi se mātou lotu i porurua sunga e Eremia Ellen malfaltua e alangi Ellen malpa ia o le kalesia. Manuia le Krismasi ma tausang fau. Whamanuia le foi le Krismasi ma tausang fau le si ufonga lau monei. Le fionga le li pule a whamasanga, moresi, ma le mamalu lau whai ngā ruenga. E te inane na komiti whafoi. Na o fionga, teitei fono, tonu mafono, au matangi, ke na kui, ma le lava loa o le komiti mamalu. E te inane, se o tātou tina matua, e a whereni ete. O le upumoni, o lele, ua mama ioa, ua mama fo i te loa, le sao Samoa. Ina ua osa i lau whatau tainga o le nei tosa. Manuia le Krismasi ma le tausang fo. E le ngalo foi, nei paanga, ili soifua maloloina. Lau fionga le li pule, pule sili dokta, tanga loa tiuna ulu, ma lau o waa. Wa pe foi, le li pule sili o le Pacific Health Service, lo hat. Lau fionga nai, ya po lau fionga foi le la au na whausia misa. Moa au pati ma lau au whai ngā rue. Ma lo le ngā rue, aia le soifua ma lo roina, o nai o tātou tangata, a tātou whenga iai, ma le nei fo i whamai oti, ua whaamata o mai le tātou whai ngā malanga. Manuia le Krismasi ma tausang fo. Whamanuia atu le Krismasi ma tausang fo, lau fionga le komisin sili, lau fionga leasi, pālii, lau maskana, ma lau masiofu. Ma lo foi, ngā lulua o le neito sanga. A manui atu tausang fo i whai ngā malo, sa tātou tunu pele o Samoa, Amerika Samoa, e whape foi le nei tunu u wāta maina lo tātou ora. New Zealand nei o lo tātou au maumuna no foi. So se kalesia e sese, ma ua maili nei whaasalalonga, whamanui atu Krismasi ma tausang fo. Mei se foi nai tātou uso toke lau, na o fionga tui supoanga ma le whaltua. Ia, te nane le au te lenga o nai o tātou uso toke lau. Manuia le Krismasi. Nā whene lea o se tala i le pa ia o le mawhtanga so whatasi. Whai whiau Samoa, tā whatoro Wellington nei. Na o fionga pātere mā reko pufunga, na sunga i whawhiau to ina, whatonu, whatuturu setu, sunga i to ina ia o whanga whawhia, au bawala i vau, lau sunga lau i ula iang, lau sunga i to ina sani ta malelangi, ta inane sunga i lau whainga luenga tutofi, i lea whata ma lea whata, o lea foi tō vine ma lea tō vine. Wha malo, mō ngā luenga o le nei tūsanga. Wha malo le tātou ngā lue so tau au wai, ma so se mawhutanga, pata ngā luenga le malo, o lo mana o mia, la tā ua fisosoa. Ai te inane le tā ngā luenga, ili si ufufonga o le lau mua, e ala i le tau longolongo atu le upu. Ua le whapitoina, lau ngā luenga i lau lava pule la. Ua wha salafatu lau wha soa.
Aia, manuia o se o tātou tunu. No piai, ile nei atunu ua vata maina lo soifua, ma lo nei foiola. O le fitalenga lava lo tātou li i so, ia whapea nei, o le nei, iau tōu atu, whai nu ma lava mso, wapiti soatu ili suafa te maa, na atali, ma le ngang pa ia. Iau tōu wa atu ia ilato, na ia tausi i me uma, o whai atuai ia te o tōu, whauta fo, o te ia te o tōu, ia so umalau, se ia o ai ngata anga o le laula. Ma lor ngā lulue, wha fitai, i lau wha tamsoale inga, o le neitu sanga. O opu le seu ngā ulu mū man whao seu, se wai tongi seu na langatila, wai wha pulou li tuali, ma lo whai al whaiwa. Manuia tele le Krismasi, ma le tausanga fau, le tātou mawhitanga. Samoa e, wha pēnei o tātou uso Pasifika uma. Ka le sia isi. Tāpe nei na whale a nganga lo tātou sā. Le tātou wholau. Le tausanga fau o fōtua i mai. Wā tātou te lei loa tanga e whai lo asa. O opu fo i la ngāte i whale, sasi tanga le tautai, asa leo le whai. Opu le tua vau, a ilo tanga le li seo. O nā e fua leo le seunga. Manuia tele le Krismasi ma le tausanga fau. Te a foi wa iai se ngangana o sala a lau tō wauna i teimi o por kalame i lunga o le nei tio le nei tausanga. Ia ufi ane wha amanungase. Ma ia vai maa ngalo ane le awa o sale murianga i sofi na ngalo wha maa ngalo. Wai le ai lava se tasi e ato toa. Te uia ina ia alofa mai le tua, ia lamkusia uma i tato uma. I wha manuianga o le file mu. Wha manuianga ma le file mu o le pepe o le Kirisimas soifua mo ia manuia ma laki mua ia. Si mai alau whaafonga malau mai moa o le saunoanga whaamanuia o le Kirisimasi ma le tausanga fōu mai le susunga ia Barbara Edmonds o le whaipule o le itu malo o mana i tutono o le Palimenio New Zealand. Alofa atu Samoa, it's Barbara Edmonds here, the Member of Parliament for Mana, which covers Porirua, Kapiti and Lyndon and Wellington. I just want to wish you and your families a manuia le Kirisimasi ma le tausanga fōu. It has been a really tough year, and we'd like to thank you for all the hard work that you and your families have done this year. We'd like to especially thank you for all the work that you've done to get you and your families vaccinated. Here in our community in Porirua, we are over 90% vaccinated, and that's because of the hard work of our churches, our sports groups, our Aotearoa, and all our community. So thank you so much on behalf of the government and myself. So have a lovely holiday, have a good Christmas, have a break. Me and my ainga, we're just going to be painting the fence and staining the deck. We're going to have a really quiet Christmas and just be able to enjoy everything that this Christmas season brings. So take care, manuia, and look after yourselves. Si mai le whaafonga a lau mai moa, o le whaamanuianga le nei, mai le sunga le whaiwhi auto ina whaatonu, Reverend Whaatuli Setu, mai le matanga ruenga le lau mua o Aotearoa i New Zealand, mai le pūlenga Wellington i Saute, o le whawhiarenga foi o le kalesia e whakasa i Hart Valley. O te mua i whaatalo whaatu mau wholo whaatu, i lau whaafonga anga Samoa, i le soafa malu o le atua le tamaa le alo ma le ngang sa. Nungu atu ia o sa le avea, ma o pa ia sau tai whale o polu o tō whinga.
o wā o lato mtawha i o i lea. Ai ua langona le leo le au au na whantau wā. Ono o tō whinga ua wala au inai. Mua ia mea i matau sa. Ono o tau masua sua le loto i le anganga whaafitai. Ono o le tau si ngā lofa le atua. I lo tō soifua malota. Lo mātou wola whātau wā. Ua asoa. Ua masina. Ua whaasolo fo i le whaitau tau sang. Ko soifua pēa i le saisaitia ma le mautonu ona o le whaamai. A lea ua matawhia ese atu. Ia futia ma whaingata. A o lea ua o mai le mawhanawhana o le atua. Ua mātangatanga no tanga o le popole ma le mautonu. Ua fo i mai le fia i le mauti noa. Ua tali mai le atua i au talo sanga maulia. Ia vi ia le atua. Pei o perfect. La le perfecta o Isaia. Tula ia. I nā malamalama ia. A wā ua o mai lo malamalama. Wā lua e fo i le pupula o le ali i o lunga. A wā whauta mai. E ufitia le lalolangi i le pōli uri. E ufitia fo i nuu i le pōngi sā. Ai fio e le ali i o lunga. Ma le pupula o le ali. E ali mai lea i o lunga. O le valo anga mo Jerusalema. Le ai e tū mati le tila i lona mau o lunga. E wa aia e iai mata o le lalolangi. Ma tō sina iai o lātou loto i lona mata ngō fie. Ioe, ua whaatalitari le lalolangi kerisiano i le afio mai o le pepe o le kerisimas. O ia o le malamalama. O ia o le ola. Pei o mawhauwhaunga whaaleanganga o le nei kerisimas. Pei o na whaamawina e Isaia i lona ta upo e iwa. A o le whai upo e ono ma le fitu. I le tusi whaitau aso. A wā ua whanau mai mo i tātou tama. Ua fo ina mai mo i tātou le antari. E lona ua le malo. E ngoa fo i o ia o le silisili esi. O le whaipule. O le atua malos. O le tamā o le whaavavau. E le aise mea e ngata mai ai. Ona tele o lona malo ma le file e mua lona malo. I le nofo ali i o tāwita ma lona malo. E whaatu mawina wha mausali. I le wha ma. I le wha masinonga ma le hami o ton. E a fua mai ai i ea ono poe o i le wha babau. E whaia lea mea i le maa e le ngā o le li. Mata ngō fie le nei pese ale perfeta. O la tātou pese fo i lea i o tātou nei aso. Wha longo pe iai i tausanga u. E whawhangu ma whailo mai ia i tātou lo tātou tuanai. O i tātou sa vau SS. A ua awhai tasi i lona mamalu ma lona fi le mu. Ua pepese le lalolangi kerisiano atoa. E whaamati e ai le nganga whaafitai i le whealo whaninga. Ua tātou maua. Ina ua suluia i tātou i lona malamalama tele. O le malamalama ua tau nuu i lona alo pele e tō tasi. Lea, ua tātou whesota i ai. Ma whealo whani ai. Ua salo fia i tātou i le pongi sā o whaamai. Peitai, lea ua tātou saloto. O le perfecta o Isaia. Ua whaamalo si au mai iha i tātou. Ua fo i le fili. Ua to i lalo tupu sā wā. Ua le to i ai se ola whaapolonga ina. Ua ngausia le loto maa. Ua siili mau fita sa wā. Ua mou atu ata o le pongi sā. Ai ua o mai mā lama o le tai au.
ua la ngona le leo tele o vi inga ma pēsenga a wā ua o mai lo tātou sao tong mon. Le atu no pēle a walawa ne ingalo I a te I tātou o I tātou o tangata o le malama. Tātou te whaantaritari ma le whātua e talia ma le loto fia lea fia mai o le pepe o le kirisimasi. Pei o la Paulo, a wā o le atua o le na whai atu, ia pupula mai le malama mai le polio, ua whaapupula mai e ia I o mātou loto. Na ia malama I loa ai le mamalu o le atua, I fofonga o Yesu Keriso. Ioe, tātou whātaritari, ma le loto tele, ma le loto fia. Tātou te talia le a fio mai o lo tātou ali I whaola. O le mea lo fasili lea. Ua ti ngā nai, ma whitai tu ngai le atua. I lona lava alu pele e tōtasi. Ina ia ola I tātou le whanau o masala. Ia manuia le kirisimasi. Ia maua se tausanga fau. E tumu I whamanianga le atua. I si o tātou o tunu pele. Ia manuia ona o Yesu. Amene. Usi mai lau whaafonga ma lau mai moa. O le saunoanga whaamanuia le nei, a le sunga I le sea, Reverend Fepai Kolia. O le sea le ekalesia me tutisi Samoa, Sinoti Wellingtoni. Ia al whaafenga inga fo ia le ekalesia me tutisi Samoa, I Palmstay North. Usi mai lau whaafonga ma lau mai moa. I le angango James Masi le nei tausana. O te mita e patu I maatu le paia ma le mamalu o tupu ma e o Samoa. Ma I o na ao se ia o I o nei. Ua papa a ao ma ala I le laumu nei. Whapea vaenga uma o New Zealand. Ua mawhai o no I ai le marosi o le nei pasala launa. O te whaatalo patu po I paia whaale malo ma paia whaale tala le lei. I ona tu langa whaalupe peina. Ma lo le patoa toa Samoa I pulaunga I nei tau sanga o le ama vai. Ma lo po I whaatama soali I tiu te mapaiwa. Wa ngā pātia ai a wā lava le tau tuaina. O lo tātou watu nei. O te wha lo whaatoa I nā I tamā ma tina mātua. I o tau paiwa lo whirima. E ala I tālo sanga ma angaponga. E tali tonu le pā a moe. O la o tau tāpua inga te tāla. Ua whai lea ma taula ma malo si aunga. O alo ma pā nau ia o onga. Whapea so se pe au ma ngā duenga. Ua au na ai le malo. Pala potonga tu oti. Le au whai pisi nisi. Ma e kāle sia ese iau te roni. A lele ua whaatau muawa lo tātou sā I le kerisimasi ma le tau Singapore. A lele ua lele le se a tā ele le pepe. A lele ua masopa le tōpā ma lepe le upe ngā launga, solo le palute, ma nunu le to au oufi, ua apu de lea le tau sanga. I le alopa li ringi ifo le atua Samoa. I a te oe mo o tangata. Ua tala pā uto I le nei e tunu. O le upu moni. I le tau ngō fie le tātou tau asa mai le nei tau sanga. Ona o le mala o tau iwi nei ma le larangi. E winga I le wā lasi o le corona. O le COVID-19 puru ma le iwa.
o se toa tu ngā onga le matautia ma male ale. A wā ua iai po i o tātou tangata ua maali di wai. I Amerika, Australia, New Zealand nei. Ma isi po i atu nuu o le lalangu. Ai pāputai a pēr le pa ia o le atua. E le mapai is tangata. O na pāpu uina lo na a ao whaaloa loa. I lo papo malo pale. I teimi uma ma aso uma. O ia lava o le punawa I ola sa tātou tupai iai. I le tātou malanga umi mawhita. I le nei tau sana. Ia Samoa e. Ia matuavi ia le ali I le atua pa ia. I lou soi tua tau tua Samoa. I le malo. Pai ngā nuu I Aotearoa nei. Pālapu patonga tū ma oti. Ai maise le pa ia o e kālesia Kemsiano. Ua tātou sa iri mālo ai. I lo tātou a dii mano tātou tua. I le tau api api o le nei Kirsimasi. Anga atu I le tau Singapore. E ia te au le mi ngāo te tau wai I suapa I o lo tātou paaola o le Kirsimasi. O te paamanuia atu ai le Kirsimasi ma le tau Singapore. I lo tātou a inga Samoa wao. Paapea tangata anu uma o New Zealand. Mai le tumutumu o le motu I mātu. Se ia pā ia iku o le motu I saute. Manuia tele lau malanga Samoa. Anga I atu I le Kirsimasi ma le tau Singapore. O la o tou au na pai fiu koria. Se au sinoti a Wellington I New Zealand. Amen. Usi mai alau mai mua ma lau whaafongaanga. O le saunoanga whaamanui o le Kirisimasi ma le tausanga fōu. Mai le susunga I whaifi autoi ina I a Reverend a ufanga whaafia ma walai vau. O le pūlenga Wellingtone I mātū. Le pūlenga New Zealand I saute. O le whaafeanga inga fōi a le ekalesia e whakasai Cannons Creek I Porirua nei. O te whātalo whātu Samoa ma lau whaafonga nei vaenga le aso. Ma lor soi fo manuia. I le tausinga alofa lo tātou matai. O leo lo tātou tā pena iai le nei vai tau le etiveni. Ia ua whamalol fo lau nei tausanga tali mawai atu. Ao se tausanga foi o lo tātou o malanga I tutono o whita ma pua ngā wha leo langa. O na o le whamai. Ai wila vai lea. O leo lo tātou iai tutono o le vai tau o le etiveni. Iesu whaali mai. E tupu ai le whātua ma ngā I pe luma. A wāo tātou iai le vai tau sa tapisa e pelofetanga o le whengainga tuai. E fōringa mai iai o lo iai se taunu unga le lei o le Israelu whai malanga. Wāo ia mea uma sa whai lava ma le whātua o lo iai le atua I mea uma. O lena whapea ne ai le profeta o Isaia. Wai wana fuatia le sami. Wai wana fuatia le langi. Wai wana fuatia le ele. Wai na fuatia maunga. Toi sa wai Malaysia fesili e whapea. E te le I loa ea. E te le I whaalongo ea. E sa ule walo anga ma le profetanga. O le atua o le whaavavau. Samoa, o le atua o le whaavavau. Pefoi ona sau wai le whaamai nei o le COVID-19 fumaleiva. Ma whae ngoi ma tai tusi o le alfabet whae leni. Ine ia tātou I loa ai. O lo tātou whātua tuanga wha kerusiano. O le alefa ma le omeka.
o le atua lava lea. O le mua ma le muli, o le amatanga ma le ngātaanga. O matai tusi te tele ia. A o tutonu le valea, o lo iai matai tusi la iti, ua winga iai i tātou. Whae ngoa i loa le wha mai lo na amatanga ia peta, o le numero 2, ma delta le numero 4. Lea sa wha pe ai i so i loa wha le wha tua. Ele i uma le wha mai. E se so mai nei ma le epsilon. I lona 5. Peitai. Wa numero se fulu ma le 5 o le omicron. Ai tutusa lava winga. Whaingo fie ma lai titi. Ai na whaila utala i lau aulutu. E lai titi ai ma ini le tama lea wasau. Wa fei se tala le tūlanga lea. Ona e ui o le wha mai. O lo tātou whea ngai ai. I le nei vai tau o lo tātou wanga atu mo le Krismasi. Ai whai mai o a lefa o lo mua. O meka foi o lo muli. O le atua lava lea o lo tātou malanga whātasi i tu tonu o pua ngā. Pe ona pese ai tama o le mātulua. O pua ngā o le nei o langa. O se mea e whātau wa. Pe a whai e te talia o lana whaoletanga. Ia vele nāma vai fufo. Ia nganga matino. O le a vawe ai o na e malolo. Le lase i tuu i eise tiu. Ia na o pese e le whapea. O pua ngā o le nei o langa. Wa o se mea e whātau wa. Pe a whai e te talia o lana whaolatanga. A vea lena mawai fofo. Ia nganga matino. O le awawe ai ona e malolo. Samoa. O tātou iai nei le vai tau o le tiveni. Mai tu tonu o pōpua ngā. A le taimi tonu lava le nei. E lo aile tu ai ngā whātua. O lo tātou iai nei. Po se whātua e alu pe i luma. Po se whātua e vawe liusua vai. Pe a o mai whaingatā. Aina whai mai lava le pero whetanga. Na te avatu le malosi e o vai. A oe o le aise malosi. Na te whātupu tele i aile malosi. Ma o fōlinga te tala i o le nei vai tau o tātou tāpe nanga whale nganga. Oni perfetanga e whāu au pēa. O mai lava i le whenga ingo fōu. O lo tuli matai pele sini o le wha moe. O le alii o le Krismasi. O le manatu au tu o le tusi whaita waso. A le kale sia whapoputong ke Luciano Samoa. O le neiva yaso whale e tiveni. O le Krismasi. E whapea. Tau masua le whātua. Tau masua le oli. Tau masua le whamoe. Tau masua le whātua. Tau masua i mafa u whaunga. O lo whamatala i nai e le evangelia a Luka. Fō linga o le Krismasi o le ao mai. A wā o le pepe lava o le Krismasi. E a toa i ele tau masua o lo tā ua nei. Ina ia whapea i fo i tā ua. Se whalau i loa i nā mana ia. Na te wha oni ina ma wha fia ina le loto. E ta pena ai le Krismasi. O le winga fo i leo lanu. O lo te teu ai. Le vai aso le Krismasi. I le lanu pae ma le lanu auro. O lona winga. O le oli ma le fia. O le winga wha le nganga lea o le nei Krismasi. O le oli ma le fia. O le ala lea o le fia ma nofo ai se langona. Pe
pe lava o siona mai Yerusalema, a wā o le ekalesia lava lea. O le vaia e fo i le nā i le Krismasi. O le nā fo i le whātalitali ma le mautinoa, i le anganga o le fia ma le oli oli. Le atua wa fio mai, e ala ia Yesu le pepe o le Krismasi. O lea o te whamanuia atua i le Krismasi, i lo uto mamalu Samoa, i Wellington e nei, mai tu e fia o Aotearoa, ma tafo o le lalulangi, o lo maua mai e si ufonga o le laumua. E whamanuia te le atu le Krismasi, nei o tātou matua tausi, ma tua ma whanau o ainga, ma malu e kāle sia teitasi, ma leo whainga luenga o le tala le lei. E tātou mo o whātasi le oli oli, ma le fia o le Krismasi mai tutonu o puapua ngā, o le nei vai tau o le whamai. Ia tau ma sua pelo tātou whātua tua, ma lo tātou whamoe moe, i lo tātou atua soifua, e sao mauri aila tātou sa i le Krismasi, ma tātou sao whanga atu ai, i le nā tau sangafou. Ma ia tau nei, au whanga whawhia, ma wale vau o whaifi auto ino o le pūlenga, Wellington i mātū, o le matanga luenga foi, a le laumua o Aotearoa, o te whapea atu ai, ia manuia tele le Krismasi ma le tau sangafou. So i fua, ono Yesu le li o le Krismasi. O se mai alau whaafonga ma lau mai moa, o le saunonga whaamanuia le nei o le Keresimasi ma le tau sangafou, mai lana fionga Kardinali John Dew, o le ākia Pikpole Kalisia Katoliko i le puleanga a Wellington. Talofa lava, greetings to you all. It's a pleasure to once again being able to offer you a Christmas greeting. Christmas is the time when we do greet one another, where we send good wishes for a happy, a peaceful, a joyful Christmas. A time when we wish people a happy new year because of the start of a new year. Christmas is the time when we celebrate the gift of God among us, God present to us, God with us in the person of Jesus. It's a time when we give presents, but maybe rather than just thinking of the presents, the gifts that we bring, we think about how we can be present to one another just as God in Jesus was present to us. As we think about these Christmas days and the beginning of a new year, it's an opportunity for us to ponder and to reflect and think about how powerful it was for God and is for God to be present to us, for God to be with us. But the incredible gift, the wonderful opportunity that we have is that we make God present to each other. So our presence, our being with others, is the gift we share. When we take time to be with the lonely, the elderly, those who are struggling in one way or another, those who find it difficult to make financial ends meet, those who suffer because of violence in their homes. But our presence can make a difference. Our presence as a joyful, peaceful presence is the greatest gift we can give at this time when we remember and give thanks for God present among us. Just a few days ago, Pope Francis spoke about how Mary was present to Elizabeth when Mary went to visit Elizabeth when she had just discovered that she was pregnant and to give birth to the Saviour. Her first thought was to go in haste to visit her cousin who in her old age
was also having a baby. Mary didn't go agitated or disturbed. She went in peace and was present to her cousin Elizabeth. We can do the same. We can meet others with a serene face, with a gentle smile. We can be present to one another. And when we do that, we are extending, we are celebrating the presence of Christ among us. I take this opportunity to wish each and every one of you a wonderful, joyful Christmas. Manuia le keresimasi ma le tāsangafo. Si mai le whaafonga malau mai moa, o le whaamanuianga nei, mai le sunga i le whaawhengainga, o le sunga fore to ina, pasta tai malelangi, sani tai malelangi, mai le kalesia whaapotpotonga le atua Samoa i Wellington. Le swafa man malo Yesu Keriso, lo tato wali ma le whaola, o te whaatalofa atua i le paia, i le atunu pele Samoa, le su lausunga i le hai komsina o Samoa, lausunga pali le asiton mi Scanlon, malau masiofo. Le paia o le au whainga luenga le atua, mo lato whaletua, tonu e kare sia taitasi. Ia e maiso le tapua inga maua matua i ta mama tina, ia e maise o whanau pele. La tatou talo, mātou vi ia lau fio i le neitu lao le aso. Whaafitai lo wanga le leima lo walofa. Whaafitai foi le tua o maua le nei awa noa e whaiai o na susui tau au le tua i leo whai ngā luenga pei o na ngā lurue ai o iei foi le nei vai taimi o le sauni atu le kirisimasi ma le tausanga fau. Wala au i lau wha unga i le nei afiafi. Ne ia to ia i mātou lo wanganga pa ia e ala i lau afionga. Fo i le vi inga i a te oe o no Yesu. Amen. Amen. Au whita wina sina upu mai la fionga le tua. Isaia 5:5. E o to uma o e fia inu. O maia i le vai. A toa mautou e le aini tupe. O maia i nā whātau ma ai. Ia o tō o mai lava. Ma whātau le waina ma le sua susu. Ai le ai se tupe. E le ai fo i se tau e whātau ai. Pamanuia mai le tua i le tātou whaitau ma whālongo i lana fionga i le nei afiafi. O le pe o le morimaua Isaia, le tusi nei Isaia e le 5:5. O i tātou te iloa ai pa mai ele, o le talaanga i le taimi ua amata no ese le nuu o le atua mai le atua. Wa amata o na whaase e tua ngalu o lātou mawhauwhau, ua fōlinga mai o se mea masani. Le whenga i pēr ma le atua i le aso ma le aso. Ai, ua tātou whaitau i eifa mai e o tō uma e fia inu i nā o maia i le vai. O se vala au walofa, o se vala au e whaola tō tonga. Nei fo i vai tau o tātou iai, ia peo na iai o wha mai pepesi, ia ua tātou tū i se tūlanga e peo fōlinga o le popole, ua atu atu vale o tātou manatu. O tātou manatu ai wa le manatu mai le atua. E wane ngalo ia te tātou o loo iai le atua mai tātou. Tātou te loto te le ai, ma tātou ngālulu e pēa. Tonu o lan ngāluenga, ia e meise foi, le tonu o tātou vāwhenga iai, tonu e kālesia, e meise o ainga taitasi. O tātou iai le teimi o le fia fianga, o fōlinga mai o le watoe o seanga o na tātou uru whale atu lea, whamana tuina le awhi o mai o le pepe o Petelema. Ai vi ia le atua,
whaafitai le atua I lona alofa ma lona angalei. Ua mawhai ai o na tātou whisila whai pēr ia wala pei o na saunia e mawhai ai o na tātou whetu whaai ma whaamafan whanai e ala I lana fionga. Pe ia upo le atunu ia ua api le uli. Ua toi o seanga tātou ia whaamanatuina o le kirisimasi. Le soifua mai o le atua liu tino tangata. Le tusi nei e Isaia e lima o lo ta ua ai. Pa mai o oto uma e fiainu o mai le vai. A toa ma o tau wale aini tupe o maia I nā whaatau ma ai. I au tau o mai lava ma whaatau le waina ma le suasusu. Ai le ai se tupe e le ai foi se tau e whaatau ai. O le wala awa lofa lea le atua. O I tātou o tātou au auna I se atua na ia whaia mea uma. O ia o le atua na te toi whaamanatu mai I a te tātou. O ia o le atua whai wawenga. Iai teimi wa le au le whasoa. Iai toimi wa tātou popole vale ai. A le whaamalosi a le fionga le atua I le nei tai ao. Tātou loto tele I le atua malona fina ngalo. Tau ina ia anga le lei mai le atua ma whaamanuia mai. Tālo sia I tātou auri atu. Le whaamanatuina o le kirisimasi ma le tausanga fōu. Ia iai le anga le lei o le atua. Tonu fōu I o le tātou pūlenga I Wellington. Ia mori atu le whaafitai tele I tō sunga I whaafengainga ma whaletua. Ia e meise o e kālesia. O moonga ma alofaanga e mori atu ia te maua. Ia iai le anga le lei o le atua. Ia manuia le kirisimasi ma le tausanga fōu I lona alofa mai. Le whaiupo e ono I auta stou sa ili ia Iova manu o mawhai o na maua o ia. I autou wala au ia te ia manu o lata mai o ia. Ia la fuai e lea mio leanga o nala ma le tangata ngasala ia la fuai e ia ona manatu. A ia foi mai ia Iova o na lofa mai lea o ia te ia. Ia foi mai I lo tātou atua a wā na te matua whaamanga loina. A wā o manatu e leo a wā o manatu e leo tō manatu o wala e leo tō wala ua feta lai mai ai Iova. Ianga le mai le tua ma whaamanuia mai le tātou whaalongo I lana fionga whaamalosia I pe I tātou wanga I atu I le whaamanatuina o le kirisimasi ma le tausanga fōu. Tauna ianga le mai le atua whaamanuia atu fōu I sunga I whaafengainga mālo manu mālo e maise o whaletua mālo le onosai mālo le whai o le whaiva o le tālo. Maise fōi o Kalesia taitasi ianga le atu le atua ma whaamanuia. Ia manuia malolonga o le kirisimasi ma le tausanga fōu. Soifua o no Yesu. Amen. Iau si mai al whaafonga I le saunoanga whaamanuia, a le sunga I le whaafengainga, Reverend Anteria Sau, le sui ma le Kalesia Nazareta Samoa I New Zealand. Iau le sunga fo I le whaafengainga o le Kalesia Nazareta Samoa I Wainui Mata I Wellington. Wa ua whanau mai mo I tātou le tama, ua whoina mai mo I tātou le atalii. E ilona ua le mālo, e ingoa foi o ia o le sirisiri ese o le whaipule. O le atua malosi, o le tamā o le whaavau, o le alii o le file mu. For to us a child is born, and a son is given, and the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
E vene ia vanoa tā ua o te whātalofa atu ai le suafa manu mālo Iesu Keriso, i le paia ma le mamalu o sio tātou o tunu o Samoa. Te manatu o paia o le ale o iai se whamatalanga, le anga whengatā o le ao mamala. Au nei avanoa tā ua e moli atu ai alo whaanga fo i ma whamanianga o le Krismasi ma le tausanga fo. Te tonu lava sa whapea o na iai whawhita uli le tātou fo launga le nei tausanga. E whamalo whaftai le on sai. Whamalo le whatoa lea ua toi o seana o na tātou taunu lea i le si ui o le nei tausanga. Ia e malo lava le tariti ngā le ngantai lea o whawhita uli le pēna iai fo i whamai. Malo le whanono manu i le atua. Al nei avno tā ua e mori atua i alo whaanga ma whamanianga. Me i lātou uma o pāanga le leitio le ngantai lea o le mamalu ma le paia o sio tātou atinu. Mai lava i tu a sina se o lava i sesu a pito i titi. E lo mori atua i alo whaanga ma whamanianga. Whapitoa fo i se whata alofa ma se whamanianga i le sunga le lipule i a whamsanga te alu molesi ma le siu fonga le lau mua. Ona le lātou tautua le nei tausanga atoa. Wa le longo puia li o sio tātou atinu. Whamalo whai o le whaiva. Mori atu fo i le whamalo ma le whaafitai ma whamanianga. I le maafitanga whai whiau so whatasi i Wellingtone. Lau sunga le taitai fono. Sunga i toi ina. A fionga pātele. Ai maise le paia ma le loa la ufai ngā luenga paia ale atua. Le mwhai fo i le whangaloina. Ia whamanianga e mon muri atu. Sia mātou e kāle sia pele i wainu i mata. Kāle sia Nasareta. Toi ina le ngata i leo wharetua. Ai meise whanau. Ia manuia tele Krismasi ma le tausanga fōle nei tausanga. Maua pei tātou le. Whanono manu atu i le atua. Ia waso tātou ai mo le atai au. O soso atu le ma le nganga whalo alo. Ia manuia tele. Ia Krismasi ma le tausanga fōle. Ia Samoa atua. O na suafo Yesu. Amene ma amene. O le saunoanga whamanuia le nei a le sunga i le whaiwhi autoina, Reverend Tui Sopoanga. O le whaiwhi autoina o le ekalesia whapoptonga Kerusiano to ke lau i pahina i polrua. Usi mai lau mai moa ma lau whaafonga. Mua e. Hera tā aloha ki te mamalu o lua nā toi e ina ma nā mātua. E venao ki tātou ka inga to ke lau. Aga hitai ki te tua kua kau mai te koutou wola. Wa ulia mai e ki tātou te nei vaenga tā hua hoki o te tauhianga. Ki te hoka manatu e ki tātou te pepe o petele ema. Kai mai hea ko te liu tino tangata o te kupua te tua. Na heau ke mau haka tahi ma te tangata ma ki tātou. Ma hau ma lie te mata loa lele o te taimi na vai mai mua a lawa na hola mai e te tua. E iei te taimi e heau ai. E heau ai te hoka heau loto e ia. Ai mai he lava i te tūlanga hei tia he taumate e vere hoki lava ko te tūlanga i iei ki tātou i nā heo nei te koviti he ulu iwa. Kai mahau ma lia ke lato ke lau ki te tūlanga ko he atonu lava te winga o te aheo te nei te kilihi mahi. Ko te kilihi mahi, ko te heu te nao te tua ke mau haka tahi ma te tangata. Ko te awala hoki lana kui ai ma whai ai e malie. Aua he taku mai lava e te tuhipa ia mai he na hai e vangelia. I te tūlanga na haka tino ai, tūlanga na taku mai ai e te anganga
Ai mai e ta ngelu ki a kaplielu ki a malia ko ia ka whanau. Ka mana tua ko i teine muli lele i a malia. Ka e heo ve ko malia na ka wake ni mātua na tauhi lelei ma hai hoka lelei. Mai na uhi taki hoki a malia. E wila lawa na hoi ngā tai a malia i te tūlanga au a mana tua ko malia ua te tuhi mai o heo e hoi to la kainga. Heo vepena e tā pena te la hoi pui ponga pea. Ka teki lava o te leo ua heo ko ia kato. Hane he la mona o malia i te taimi tena. Hea hana tala e hoi kia i o heo. Te ia ka hea auni te hoi pui ponga. Ka lea mai ko ia kato. Ka ki tato ki la ki kila te ka uhio ki a i o heo. Au ako te mea moni lava ko malia ko te tau na whitongi e tui ai ko nā tū ma nā anga mahani. Ka ko te aloha o i o hewa ki a malia. Ka mai hea ko te hoka i loa mai i hana miti te pō. He velawa ko te iana na talia ngō whiai. Ko he mea ki la te nā e tāwala i lele, tāua te tātou hi taki. Tāua tātou hi taki ki te tua ki nā mea e hoka tonu ma lea mai ai. Awa, kana he tali tonu ma haka tua hoki i ai o hewa ki te tua. Mone iake kehe hoka matalanga na maua ki tātou. Ka ko he ate mea kua maua. Kua hai hoka le leia i o hewa. E heki ho hou i o hewa ki hoka mata ngā e ia i malia. Kua talia e ia. Ma te nganga hoka maulalo, ka e mai he ko tō nā aloha ma tali tonu ki te tua. Ina kua hānau mai hoki lai a Yehu. E ki tea ki tātou ko i o hewa e tū mai lawa i tū, e we ho linga hoka he ma tea tana tū mai. E loa ki tātou i o malia, e loa ki tātou te pepe i loto te tā noa, e loa ki tātou nā manu nei loto te hole manu, e loa ki tātou na angelu na pepehe mau ka i loa mai te tala lelei, ka ko i o hewa e tū mai lava. E hei hana tala e whai, ka e loa ki tātou, na hea noa te aloha i o hewa ki a malia. Na e hei loa hoki e i o hewa, a mea la e i he taimi e kawe ai e ia, i a malia ma te pepe, hawai hola ki e ko pito. Ka ko ala o te aliki. Ko hea kua konga mā neia ma te ngali hoki la tēnā. Ni aloha anga hoki la ia mo te kili mai. Ko te uhi taki o ki tātou. Tu lou au a e tai tala hea ngai hoki lava ma tau mohainga a te mā lo. Ke uhi taki ki tātou ki te koviti hulu iwa ki nā mea e haimaka hui tauli te ki tātou. Na uhi taki a i o hewa. Ko he luki tau hoki la tēnā mo ki tātou. Tātou he aoni, kua talia ki tātou ma te whiawhia. Ke talia i te anganga haka maulalo. Talia ki tātou i te tātou alo loha. Ki te hoka o le tanga, te ia kua heawai. Ke he aoni, ke tā pena ki tātou. Ke talia hoki la ki tātou ma te whiawhia. E ve ia ona ki kila aku Kila atu i e ta maiti ki a te koutou mātua ni ani a lātou mea aloha e maua e te kili mai tēnei. Hei he tahi mea aloha e hili atu. Ko te oho o tā tangata. Ke ta lia ki tā ua te pepe o te kili mai. Ke ka vea te nā maluki tau hoki ki o tā o langa. Ka hei ko te atua na malia lawa ia ke heau ki te lalo langi liu tino tangata ai te kupu. E he te tau ne hoki langi ta ua o iolo ki a Yehu. Kai ua ka vea hoki te aheo te nei, ma aheo kua hakali liu kehe tangata. Kua kehe na whiawhianga hoki la tō kua whai ai. Mai ko he lapatakinga hoki la te nā mani aloha anga i e nā kua ka watu. Tātou e ka le hia
Kabotonga ke le hiano to ke lau tātou taumahai a Chile. Vena hoki o tātou tangata umalava to ke lau. E he ngata I lunga o New Zealand nei, au he tālia to ke lau ma mao hea moa mai e tahi konga. Ke amana kia ki tātou ui lava kua haka manatu haka hia tai lua awhi tau hianga. Haka manatu pēr lava ki tātou te heau o te liki. Ka e fōu pēr lava. E fōu pēr lava. Ia talo hia, ko te tātou haka talitali na haka talitali ai. Ke talia haka tahi ki tātou. Ia, ni alohanga la ia nā. Ni alohanga ia nā ki te kōlua toke lau. Ke aloha lava te tua ke maua ki tātou malava he kilihi mahi hia. He kilihi mahi manuia. Kai tau tua nā lava. Ko nā aheo hia. E mahani lava e tua hoki ki aheo haka noa noa. Ko ai te iloa. Ka hoi ko te kilihi mahi te nei kua kau mai ke hoka tupu ai to tātari tonu, ma to tā haka tua, ka e mai he to tā haka moe. Heo veko he kau maa nei a mati ngali la tēnā. Tā tōna e mati taku I nā mea e hoi maluki tau ki to tātou o langa. Ka e hoka mua pēa to tātou hia. Ki to tātou o liki te lava e kua whanau mai I te aheo nei. Te hia nei hoka tali ki tātou kie. Ia, ke loho ko te tua ke heo hane ki te koutou nā tamana ma nā mātua. Mai leo koutou na malanga mamau mai to ke lau ki te hale mai. Ia, ke hia hoka tahi ki tātou tēnei vai teimi o te kili mai. Mauai ki tātou te ola ma te mālohi. Ia, kai hoka moe ma ka tua pēr lava ki tōna aloha ma tōna ngalilei. Ia, ko he mātou tala tēnā to ke lau. Ke aloha lava te tua ke haka tahi mai moko tau mangi tātou. Ke haka mamalu mai o nā lima aloha ki lunga I te ki tātou I te kilihi mai. Ka e ka watu hoki ko tō mangi tātou. Te tauianga fōu I te pule aloha te tātou tamana I te langi. Ua ngata mai ai ho mātou leo. Mamoli hoki te kahe tai ki te ala leo te nei. Ala leo te pokalame a hea moa. Ua maua ai hea wanoa ke ka watu ai ni hoka manuia mai. Moli atu la nā alohanga ki te koutou. Nā kaukau nā te tua ma o tau whali tua. Ia kai vena hoki e toke lau ma mau e hoka longo mai. Ke hoka manuia atu lava te tua kia te koutou ma lava. Manuia te aheo. Manuia te vai teimi o te kilihi mahi te nei. Te hoka manatu ki tātou I te lua he hulu. Lua hulu tahi. Haka he tai, mangua toha I la koutou. O le saunoanga whaamanuia le nei a le pulenuu o Porurua le whaletua ia Anita Baker. Usi maia lau whaafofonga ma lau silsila. Tala whalawa. When the curtains finally closed on 2020, I think many of us hoped and expected that the trauma of the year would be little more than a speck in the rearview mirror by this time. With vaccines on the horizon, it was reasonable to expect something other than COVID-19 pandemic would be the main subject of 2021-2022 summer. Sadly, it was not, as the Delta variant significantly increased the threat level, forcing many lockdowns, mandates and restrictions. The Wellington region got off lightly compared to Auckland, Waikato and the far north, but we still live in a state of anxiety that the virus would find its way here through enough of us not getting fully vaccinated. Last year, I signalled out frontline health workers and essential service workers for their sterling efforts, as many volunteers across Porirua who reached out to help their neighbours in the wider community. The same goes for 2021, with many of those same people working through exhaustion along the way. Many thanks to them, especially the Pacific people who came out in droves to get vaccinated and support the vaccination clinics. I thank you all. We are all following the traffic light system, so if unwell, stay at home, remember to scan in and mask
up when going shopping. As you may be aware, Porirua and Hutt City embarked on a race to 90% vaccination coverage. It was my sad duty to report that the Hutt beat us to the post. Although the competition helped inspire a number of innovative grassroots approaches that lifted the rate in both cities, the competition also involved a bet between Hutt City, Campbell Barry and myself, the loser having to sing in public on the radio, not something either of us were keen. Unfortunately, I lost, but thankfully a number of my colleagues joined in the effort, and some of you may have had the misfortune of hearing the end product. Adele faces no threat from us, but it was all in good fun. Another consequence of this long pandemic is that many people are feeling understandably frustrated. In some cases, this is translating into anger, mistrust and resentment, often directed at public institutions and in personal ways at elected officials. I think it's really important for local democracy that we keep this in check. As my colleague Ewan Morrell wrote earlier this year, once you assume the worst of everyone with disagree, you've stopped listening. Compromise becomes impossible and bitterness will keep growing on all sides. That's not the climate we want to lead up to the local body elections next year, because it will cause people to opt out, and we're wanting people to opt in. We want to encourage people to stand and run for election. Some highlights this year have been being able to celebrate Waitangi Day and our Love Local Festival. In our long-term plan, we increased our budgets on the Three Waters, the roading, Plimmerton flooding, housing projects, and we managed to plant 50,730 plants around the harbour. We've been very lucky to get government funding for Eastern Porirua and the Kenepuru Landings infrastructure. Despite these stressful times, the city is in good shape. For most of the part, local Porirua businesses have survived and thrived. Other indicators, like unemployment, are also heading in the right direction. Suburban shopping centres are performing really well. The latter tells me that many people use the lockdowns as a chance to reimagine their career paths, opting to ditch the daily commute in favour of working from home and working closer to home. The days of so-called dormant suburbs are outnumbered, and this trend promises to make even vibrant neighbourhoods. I'd like to extend thanks to my council colleagues who have worked in a constructive and collegial way again this year. Thanks also to our hard-working and dedicated council staff and contractors right through the organisation. And finally, I hope you and all your families have an enjoyable festive season and restart to the new year. Tofa soifo. Si mai le whaafonga o le whaamanianga le nei mai le li I Ponofesa o Graham Le Cross o le whaatonu o le American Institute of Medical Research I Wellington. I'd like to say talofa to everyone in the Samoan community. It's been a really tough year, but an awesome year. We've all worked together. You've done a fantastic job around the COVID-19 and vaccination, but also a really strong positive is that we've learned to work together, and I really just want to reach out and say thank you for being such a wonderful group of people, and I really wish you all Merry Christmas. Have a lovely time with families, community, and love to everyone. Thank you. Ia, usi mai alau sila ma lau whaafonga o le saunoanga whaamanuia le nei a le sunga le epikopo sia nava. Ia, o le wārota a Porirua tolu o le ekalesia Iesu Keriso o le aupa ia o aso e ngatai. Usi mai alau sila ma lau whaafonga. O te whatalo whatu sa mono wa tunu pele. I lau whasausaunga I le nei tūla o le aso. E whatalo whatu fo I tupu mai e. Whapea whalau polo tō whinga mo tō whatua mo taus. E whatalo whatu fo I lau whionga le Komisinsili o Samoa. Le asipa le Iskanlen. Ma lau masiofo.
E re whangareina fo'i, au ona tutofia le atua ma o tō whatua. Whapea fionga I pātele, matamai tai sā. I so o se whatawhai taulanga, I so se afioanga, o lo o tō whawhalele manuai, a wale tawa suina, o le ipule ola, mo se manui o nei o tātou tangata. E whatalo whatu fo'i, I lau o fionga a whamsanga te anu mo lesi, whapea le au whaingaruenga ma le pūlenga le teo le siufonga lau mua. I o tō pa ia mamanu, o le ata oto ia whaai a moi maungo salawhai. O tō sāma whainga, o te tautunu, e le ngawha taulu maina I sa o whamtalanga. O le avea ia lo leo e whai mawhafonga tau moli moli, a taitai o le kalesia a Yesu Christo lau pa io asonga tai. I nei I Wellington, e mo moli atoia mātou whamulianga, ma mo onga lelei, mo le Christmas, ma tau sangfu, I o tātou atunu pele o Samoa. E oi lava ina whengai I tātou, malu I tau o le pepese o whaamai nei vai taimi. O le swing o le tau, ai le ngata I lea o whaalawe lave, le ma alufia. Ai maulunga pēr le tantunu, o lo o tuma pēr lo tātou whātutua, ma tātou tantununga, o lo o soifua le atua. O ia o lo whātau taia lo tātou whainga malanga, ma le tātou sā. O lea lau o whātau muawa lo tātou sā, le tātou whainga malanga I le nei tau sanga. Ua I te whoi whanua lalo, ma ua tātou tūla tātou I le whai unga nei lava tau sanga. Wha mālo lava I seo tātou tunu, wha mālo le soifua manuia, wha mālo le nofu te talo, wha mālo le loto te tele, a o whenga iei tātou, malu I tau ese le nei o langa. Ia e avea ia le nei lau lau ma nei avano mātango fie. O te whamanu I toai le Christmasi, mo nei o tātou tamā matina mātutua no fufale. Ia iei le whamunianga o le atua ia tu uma le soifua, ina ia whamuniaina o tō, a o tātou anga I atu whai ungo le nei lava tausanga. Ia iei fo I whamunianga, I le au whangaruenga pa ia le atua, whamani atu Christmasi atu tō uma, mo tō ainga. Ai le ngata fo I lea, o le loa loa o tātou atunuu, I so se tafo le nei atunuu o New Zealand tātou iei, ma so se mea lo e whafonga mai ei, o lo e mawaina le nei lava whasa launga le ala leo su fonga laumua, ma tau te ofolo whātou mo onga leo Christmas. Ia manu ia tele Christmasi mo o tau uma, ma ia iei le file mu moni o le lia Christmasi I to tono o tātou ainga. Ia whaamanu ia tele le atua, I le tātou o atu, I le tausangfu, ina ia tau tai pēr lo tātou sā. Ma ia taita I atu mane manuia lo tātou whainga malanga, ma ia maua se tausangfu manuia. Ia manu ia tele Christmasi, ma le tausangfu, ma ia tau nei, le suia taita le karisia skrisa lo pa ia sangatai I nei Wellington, ma tau te whaamanu ia tu pēr le Christmasi mo outo uma, tau ainga, ma so o se tasi lava, ia lo whangia le atua tātou whaamoe moe, ina ia sao mau, ia manu ia tele Christmas, mantau sangfu. Se mai al whaafonga, e le saunoanga whaamanuia, mai le whtarainga ia au I matangi, tūn mafono kēna a kui. Le taitei whono le komiti whaafoe a le siufonga o le lau mua. Sa alofa lava Samoa le atunu pele. I lau tū tapua inga. Whaatuloa tu fōi pa ia whaale anganuku. Ma pa ia whaale e kālesia. Tulau na lava. Avea ia le nei tū la, e whaia iau masui o le komiti whaafoe, si ufonga le lau mua. E mori atu ai mo ngā lofa. Krisimasi, ma tau sang fau. Sur sunga le toe ina, ma laki moai awa. E sunga le tina,
malolo manu malo fereni ete. Fionga le whailau tusi, le mamea a felese wala. Le fionga ia tofa sua fole kosh. Ma le te maitai fo mai whaia onga, ali tasi tabila. Be fo ile nei tu la, e whaaftai e loutou, whaiva tāpuai, loutou whaiva whaafonga fonga, ma loutou whaiva sila sila. E a me se fo loutou lofa tu lai, ma loutou au maa fola i tu langa ese ese. Se lengi, ma tau mafa. Ia, tāru sia sa whaamaliaina lau whaafonga i Polokalama, ale tātou leiti o le nei tausanga. Ia, tāru sia foi, ia tātou whaawau pēa la tātou matawhaioi. O le tāpua ia leo whaiva, le whionga le li pule, ia awhamasanga te alumo res, ma lau whainga ruenga. A wā Polokalama molu mana. Ia whaifo o lango mia le whala i sa utou whaafonga. Pea whaifo o lango mia le whala i sa utou sila e le tau. Ia, mātou te matua atu ina. Tātou ave iuta, ia emo pea le wila la le lei, i soutou finangalo malamalama. Manu ia tele malo longa ar Kirismasi. Ma o fo se tau sanga fau fia fia. Soifua. O
sisi pele whaamalama ma ai atu pele sa atu tunu pelo Samoa pei o na iai le nei vaenga ole tae ao ina ua sa forma leiva ne minute wa te ele tuna suma le tasi le tautua mna unanga le tato wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamo i le nei aso a o whenga ilo tato wa tunu ia i whainga malolonga ia ma le whaamana tuina fo i o aso fia pei o na iai le kiwisi masi sa tato whaamana tuina ia ma o lea fo ia o le a tato me i atu a ngā i tausanga fau ia ma whaamahe ai fo inga ruenga whaatino le nei tausanga ia te au le nganga le loto maumlalo ia o te whaatalofa ma ofa lo whaatu le molau telo le tato tunu ia lo whapena o na mau me tato whaasala lunga i lunga le tato wala leo le nei vaenga le aso ma lo lava le ono sai ma lo le tau a tai manu ia fo ile Christmasi ia te outou ile mamalu lau telo le tato tunu o le woma paanga le tato wala leo ia o lo whapena o na whaafonga mai ile aso ma le aso ia o a mai outou le nei vaenga le aso ia te tonu le nganga maulunga ia o lo so longa le nei pepor kalame whaatino i to tono le tato wala leo al ngata foi leo to tono mauta malawa ia e pei ona iai le nei tausanga ia o le a wha i wina i se au masani pei ona masani ai Fia lava le nei vaenga o le tae au maua lava noa ia mwhai fo ina tātou whiloa i le nei tae au ia Jeremia tapu ma nei le nei sa nea ua i le tātou lungo le tātou wala leo le taimi le nei o le a tātou wewa ma o tause ia pa ia le tula tasi tā le tula tasi ia ona tuina alta fo i leo le tātou whaasalalonga i Samoa ia i le uso fo ia tā sesa lamsam ia mo le whaasalawina mai fo i o tātou tala mai Samoa ia ilana tautua i le tula tasi se ia pa ia le tula tolu whaatai fo i le sunga ia tu hue fiso ia mo le tautua ino lo tau pa ia mo lo tau ma malu li tae au ia se ia pa ia me se taimi o mau mali atu lo tau au na le nei Jeremia tapu manaia ia o le a tātou wewa ma o tau halo tālofa lava ia o aso whapene o aso lava e whamanatuina ele fia o tangata ia ma o aso fo e malolo mai la tau le telo fe au mangaruenga ia i fo inisi o tātua tunu o lo whapena o na whea ngai pe fe au mangaruenga malo lava ia tau tau ia e ui lava o tūlanga o aso fia ia o nei atunu ia a le ngā lulue ia ma maua tupe ia e le mawhai fo i o nā tia e tono a inga ia a ia tia ulawa fo i le nganga le loto maulalo ia e whaamanuia to le Christmas ia te utou ia ma le tua lalo lava ia le tātou ala leo ina ia mawhai ia ona longolongo puia li i pelo tātou tunu ia mo le pui mai o le tātou tunu ia mai nā tau whi malanga i meo wha lave tupu afu se i o temi fole nei ua matu bahai alu wha solo ato e matulanga le wha matulanga fo i le leo tangata mali liu ia ole aso le nei sa ole to ina fo i le ia ua so le ona ta avala le ona on maliwa le ona ai le maliwa le ona on maliwa le ona ia ai fia le ona e fa pena ia ono tulanga wa so fia fa mna tuino so fia matangata ia ai ole to lalo le tatu wala leo ia ina i mafai ia ona maua pelo tatu tonu le saunga le mu ia i to tono mo te malawa e ngata fo ile ia so se mea la mole afe malanga i mo lo telo le tatu tonu ia malu pui pe tatu e ngata fo ile o tatu wala mo fa nau ia o lo fa pena ona tatu wa fa tasile ni taimi ona o tuanga o haonga ia sama i taimi le vatele ana o mai tonu le tātou ofisa ia ai o sauma o ai mai le awala o le mana ia i o le tūlanga o le tau e pei ona iai Wellington le taimi nei porua ia ta ilo inisi vaenga o le atunu ia ma vaenga o lo e whaafonga mai ai
ia a o tonu lava i porua nei o lo o le leile tūlanga le tau e mo i foi lele lae 40 miniti munga ia aele o yeini ti munga o lo mana ia tūlanga le paolo mo i la tau o lo fai la tau a ta faonga ia o ta alonga le nei aso ia manuia te le ta alonga o lo fia ngai mo tau ia mawhai ngā mano longa ia mai tau tuana lava mo ta tau saunga le mu ina ia mawhai ia ona malu pui pui ia ma ia saunga le mu pe tātou i nei aso fia fiolo tātou fia ngai ai ia o leo tātou weva mo tole nei taimi se ia pa ia le tula tasi o tātou yo nai musika sui feisiloi ia o wātu lango maro loi fi au mga ruenga ia mo le nei aso ia mo i la tau foi o lo o fea ngai ma porkala me pe ona masani Joe fai lua ma le pese le nei o fai ngoina a watu lau mama ia o ana meali ua o umare tau sanga e me to e watu le mama ia o le na o le a tātou e vai mo tātou le nei vanga le aso ia o le tūlanga le tau e pe ona ili tātou tunu i le taimi le nei solo ngā le leila ma le tau nei porua ma na ia le paolo tūlanga o ngā luenga o fe au ma ngā luenga niso i la tau o lo ngā lulua tūlanga i tāwhaonga o le tūlanga foi ia i whainga papakiu a soa nei e tele na e no foi lo fale e roa tu fual papakiu lo so tua oi pe a wha pere na sa e wha maoni ia ma le lei foi loa whainga foi le tua oi le lei ma lo tua oi a so la le nei te te ia lo sa wha ia tu il whai toa alua ia lau papakiu nei tātou ewa mo tole nei aso ia a wafo inisio por kala me wha ngaso solo de tātou ala leo
peni anai yo e leo cho fa ilu peni anai le na mala na fa fi fianga de ni vai nga le aso tai cho lo lo to pa ia malo to malu fa ngai nai le ni vai nga le aso malo la mar soifua malo la fo ile langi mai lo tato wa no ya ni so ila to lo pena ona lungo tato Facebook live mole ya fai ma share ma like for tato Facebook live ya ma tu fa tu ya wo ma me mai ma e tu pele ya to ya awale fa la loina fo il tato wala leo ia ile aso ma le aso ia o lau me alo fatonu ana Christmasi ia mo tato wala leo so se aso o lo e fa fonga ma yai ia pe ona ia ni so o ekalesia o lo fa ia la tu ta longa kiti ia ile nei aso ia mani so la to lo fa ia la tu ta longa pe ona masan yai ma lo lava ia te o tole tawata ma lo fo le on sai
Nai whawhiwhianga rani vaenga o le taiao ina o toi sumare tasine minuti o le tale le tula sumare nua, tale tula sumare nua, toi awina atua tātou tala fau, ia awala wa fo i whaafonga ina fo, na wā fo i le whaafonga le tātou tonu, ia ini meo lo tutupu, ma o le a tutupu, ma o lo tutupu le taimile nei, i to tono sio tātou a tonu. Ia, e pei on fo i le nei tausanga, e meise lava le whai uingo nei tausanga, sa au whaanongolongo mai lava i le whale i tātou tala fau. Ia, mo i lava e whaanonoa, but o le winga o le whamtalanga, o se au tāua fo i le mo tātou le taimili nei, e meise lava tātou ia o lo soifua ma whiola le taimili nei. Ia a tātou mai taua i le tātou talafou le asole nei. O le tele o talafou ma mea na luatu nei talafou a le tātou talafou. O mo meo whaalave tupu whaafua Ia o meo whaalave tau taavale, o whaalave ma lemo le sami pei o na sauno e le sunga ia tuufue. E leo se tala le lei fo le mo tātou. Ia awa e pei o le si vaenga le o mai fo ia uia e tonolo o le ainga. O le mole le tau, o le malo lo le leile fale ia sofa pene. Ia a alu fo ia wai le fa pe o le a nofo ia le fale le so atoa. E le taimi ia le fai le fa tau, e le taimi o ai po ani por kalame ta tau o le a inga e malanga ai. Ia o te mawhau lava fo i le tala, fo i lea whaapea e saule ta avale le tangata la e whaasua avase i tulo. Ia ona saula ia la vea i ta leele o a. Ia o le tua lalo aia le tātou ala leo. Ia ina ia mawhai ona saunga le mu tātou. Ma ele se tala le lei fo i lea. Mo le tūlanga le tele o whaalame lave o lo tutupu le taimile nei. Alanga e ta taupea ona longo puia li i pero tātou tunu. Ina ia a vea o se le sona tāua mo tātou lea tausanga, ma lea tausanga. Peila ona o mai tau atu. E peila o le o sili e le tausanga le nei le tūlanga o le tele o whaalave lave tupu whaafu se. Rona winga o le whaalave lave fo ile le tele i loa e te latu e te maliu pete o te tulo. Ai ua te i lava o le tupu o le whaalave lave ma e maliu atu i lava. Rona winga ia e leo se tala le leili nā mea. Ia o le tua lalo te tātou ala leo a whaapeo i eini por kalame man fuafuanga. Ia, toe ilo le lei, ma toe mawhau. Ia, po se por kalame le lei mo o tau. Ia, o le saunga le mu, ia tūlanga lo i tātou i whaamai. Ina i mwhai ona malo pui pui a pia o tau, mai tātou uma. Please don't make me cry, because I know there'll be nothing left for me. All this pain, I can't stand it. You're gonna leave this poor man on his own. Yes, you are. Please don't make me cry, baby, I'm bleeding.
Nisi ona e tātou senga nei vaenga o le tai au ina ua te sumale lua nui minuti ona tale le tula sumale lua. Tale tula sumale lua ia ona tu nātou fo leo tātou talafou ia e le nei tai au ia le nei aso ia le whenga i le tātou tunu whainga malo longa ia o aso fifia malo la vole ona sai malo le tauata o le mea fu ia e whaiwhaia e fia moe e moe e te moe atu wha alongo tua i lo tino i le pā le ni fu i le anga u maasani a le tino ia i le taimi ala pau le nganga fia ua maua le avanua se wha amarolo i le tino ma le mawhau whau ua alu le aso ma le aso o whenga i mga ruenga o pisi le tino ia ti ngā ina le tino ia ma le mawhau whau whitunga ina ia por kalame whai tu tono a inga i le aso ma le aso e leo se mea leanga o le mea le lei ia wa a le lei wha por kalame ina le aso ia le a le lei fu i masaunga le mu le aso ai a wha a le lei ia wa te iho ia nai ta maiti wha isa iai pe wha isa fu ti nā polo ta mare a inga ia so na whai a toi fuala ia leo ta avale so na whai a toi fuana hipu so na whai a toi fuana sipuni ia so ai lo mare mea vo le o le lima ia wa ho atu ai tūlanga le talafia ngai ai o te fia wha ataua ina o le aso le nei o fia wha ataua ina e tele le saunoanga ale tai le aki epikopo o le kalesi pope le asa ia wha ala wilo le aso le nei tolu upu ia o le ata ia la ina i tātou ma upu ina o le ale ata i ala ina i tātou le tausanga fok o le wha mole o le wha whetai ia ma le wha mangalo whaingo fia ia ala anga o tātou oi ele mana o ho i halesi e sa o le wha fingi o te le mana o fo i sasa mai se silo tuinga lono winga e le mana o fo i le si e wha mangolalo lona loto o le vaenga tāua o le wha mangalo o le whaingo fia I'm sorry wha mali atu whaale tonu fo i shau to lua ia o le nā fo i pete wha pia wha mole hani se au maile se tāwai ia a umarona a matu le vai wha aftai te lea ia e manuia o le mele i tātou a mele vai a mele vai a mele se mea ai so le se wa levana o le tangata la sa hoi el mena o le tawa ingata o fia tana malala ia nai wha fifianga re nei mahe ngā o le tae ao ia to iwa ne minuti o na tale le tula suma le lua ia wha pēalo ua
tal sulua tu ina tu loa ta tu telefon io e vai bene fa finge jo na men e mai e anga tele mana o fo ia e si e lala mai lo tuinga io mai tu lo tuinga na le o mar tau sanga ai a o lo tu lo tau sanga fo ia wa tau fo io na fai sin swinga hani ya mas tai pu vai fa mol si o to lo foi oka ale fasita la mol ya le sa fa ta we no fai mai a ta tu foi va nga na o se a inga fia a sa o le ya e te fia tama mafalo nga va ai la ya e alu le so ato te fia tama mafa e le anga ya to me totino na uma foi la ia e to ya alu e te fai nga luenga e to su e mali tu pe to fai to me totino io e o no winga e o se mele le me na fia tama mafa ma fia tini mafa io e le se la uka io e le se la uka o sina voi le fauto nga mo o to ie le fia tama mafa ia pe fia tini mafa vo ia fata ua sa no nga le api le sui epikopo ia e lana sa no nga le na fa pe mai ai fa fetai tele lava fa mole lo please ia ma le sorry lo no winga e se ma na so le tele lo pola bela ele sui ne tausa o ila to mala le sa vai mai ele ale sui io atto sanga fo va ti to sui a ula tu fa pe te wa ula te fa ta wa ula tu lo vai mos fa te inga ele se me mo te wa ula tu lo vai ia na lo fa pe mai sorry ya ale fa pe o le la tu tu le vai so le ma ko e fi ula va sa so le ele ai mo le va na uma ia va henga na ele tu e fa ia na va henga tau sanga le la sa yo au te le fa pe la tu fa tu e se io tau sanga fo no sui le ai sui tu loa nei ne wa uma no la unga tia e sui lo nei maru ia tele le ta tu nei fa fi sianga mo on tonu nei aso
Ia, tale tula sunga le lua tu inato tātou talafau mai ala wano. Ia, ile nei aso toi whami no tuna tale le tula sunga le lua. O lea e whai atu ala porkala. Ia, a leo te lo ilo ale fika me la vaenga ia la porkala. O leo vaenga ia sa fika ina me la porkala. Me la vaenga tomu ale le whatau ia le lau te iloa. O la e sa ora tala le whai atua. Ma la vaenga tomu e pera wali i o neru. Malanta maleo Eric o le awali tonu ai le tupo ne me langa o kama ya o soni se va ai e pio ni tupo voi soni a volto e fa ia me na soni e me fa ele kia me na ya tato via fia le ni tau sanga fia fo mo le no malolo ai ia mo fo le no se fa tasi atu ai o le lo matua matamaiti ia lo se kueli a me uma na le ai se me fa le ton pau ale me le fa le ton ia ona me lai ti foi o te deta u atu ia te to me ana patino ia tia ia o te tangwa o te tangwa u ia te ia mo tangwa u ia foi le fo ia ro fa fitauli talo so longa le leila me uma tu langa le taupe ona il tato tunu nei Wellington o lo so longa le leila tau so longa le foi por kala me mo tato uma lava ia o lo va pena ona fofua por kala me nei aso ta ia mo to uma lava ia o lo o fofua ni ta faunga mani vai nga va pena ia na we ia te o le to fa le tua ma le fa to tanga loto tu na ia vai nga na O se mea lelei I le ola nei Nau I e whai masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia mana tua ole ola nei So se mea uma masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia e mautinoa Ua le lua ina oe Tau talama Aia Na o so ua lofa Ave e se aine tila A o mautinoa Ua e musuia ngana ma aia vai malu I lo noto ave ese ai o utila ma ulo I mata Talofa lava I le nei whaaupoponga o telefou I le tautua ma le au nanga le siufonga le lau mua I Wellington mo le nei au auli. O le whaitio ina malosi talua I nei le malo New Zealand o whai ngā pālota mo sui o le fono whaitu la fono o Hong Kong o atangi ISIS winga tele I le whawhialoa I o New Zealand ma le malo saina. O se langona lea o au whaito whae mai ta wina ma ta upu tau upu whai o malo. O le vai aso na tenei, sa whaari ai alo ia le minstau le vai whafua New Zealand o na naia mahuta, le matua whaano no tele o le malo New Zealand o na ofolinga wa whaina ma lamatia le tūlanga whaatema kalasi e mafua I le whainga fau lea o whaiai pālota
i do tonu o Hong Kong. Sa ia ta ua o ngā yoinga ua lamatia ia te tau masa o tonga o tangata o Hong Kong ua le fia iai ia tu nuu o loi le li o malo e ta ua o mata e lima le Five Eyes e hawhi ai New Zealand, Australia, Amerika, Peretania, Makanata. O le whai ngā pālota talo i nei a Hong Kong, sa manu malo umai i a sui tau wā e lātou te langaloina mausita ia le malo te leo saina. Sa mai ta wina foi e nā o le tolu se fulu tesi ma le 2% o tangata e le tau na pālota sa ma whai o na pālota o se a wha inga pa u maua lalo tele e tusa leo le awha o tangata sa pālota i le pālota Hong Kong i le tausanga e lua awhe se fulu ono. O le teimi nei la, ua tu inatu alo ia i le malo saina ia ni whautuanga mai malo nei 5, New Zealand, Australia, Kanata, Amerika ma Peretania. Ina ia amana ia saina ia aia te tau a tōma sa o le tonga o tangata o Hong Kong. Pei tai o le tali mai le malo saina, ua whautua ina ia tunu umanei ina ia tā ofi le aia tu fua i mata upu e awhi ai Hong Kong, ona o se mata upu le patino i le malo tangata o saina. O le a te le lava se a whaina o la tina e ma le tawa o ainga o le tu malo taranaki ai moise o tangata whainga ruenga o le whale whainga ruenga tele i le pitonu o Kayawa lea na mu i le sa. Whaalia mai e le pule nuu o le tu malo taranaki saute o Phil Nixon o le me silio na tāua e le aistasi na manua pe a whaina ai le mu. Sa ia whaafetaia le ngā ruenga le basenga o le au tinei mu sa ngā lurue ai i le tinei o le afi e ui ina o matua whaalenga ina ia le pisi nisi le nei ia ma le whale whainga luenga te le sa to tele ia tangata o le tu ma lo na wha moe mo iai mo ngā ruenga. E whaitau fia se lau tangata e ngā lurue ai i le kompani le nei a le Taranaki Byproducts Limited e ona le whale whainga luenga ua whaalenga ina e le afi. E le e tu ina mai se whaalinga mai le kompani i sana fuafuanga mo le lumanai pe toe whaawawina le nei au nanga pe le ai. O loo whautua ina mai e leo whapea ia le vaenga o le saunga le mu ia tu maunga malau whanua o New Zealand le mamalu lau tele o le tunuu ina ia sauni ma tā pena le lei a o le ianga i atu ini tā whaunga i lau whanua ma tō ngā vāo New Zealand i le tau mawhanawhana o loo tātou o iai nei. O loo whaamamafa ina mai whautuanga nei le tāua leo le ave o ni whaailoilo i loa ngofi ai le mea o iai, ai maise o tangata i o mo ni tonga la wapi po o ni camps i le tonga mao, ia pe sawa vari fo i le wao matua. Ele ngata i lea, ai e whautua ina fo i lato uma ia ina ia tausisia ia tula fono ma pui puinga o le whaama i COVID se funuiva. O le whaailoilo po o le beacon, mo taimi e whaalawelawe whaafuasei, e mawhaia i tangata la veai, ona i loa wawele o ngā wā o iai se tāsi po nisi e mana o mia se feso sani. E mawhai ona whaatau pe lisi mai foi i a whaailoilo ia ua leisitala i le beacons.org.nz e au ngā mō ngā luenga la vea ai pe a whai e mana o mia. E ta aua foi ona mata i tuina le lei tu langa o le tau, ma ia i loa e nisi i a fuafuanga ma se wha moe moe e a ngai atu iai i le wao matua. O le nganga utua dei whautuanga uma ina ia saunga le mu, ma manu pui pui a le soifua o tangata i le taimi o aso malo lo le tau mawhanawhana e pei ona tātou iai le nei taimi. E to lima tangata ua maaliliu ona oni whaalawelawe tupu i le Sami i le tonu o Wellingtone i le vai aso ua mawai atu nei. O le whaalawelawe au pito la tamai le na mali waisa tamai tai le matawhanga i waikanae i le aso sa aranafi. E le tele nisi whaamtalanga na tu ina mai e leo e tu sa o le whaalawelawe nei ona o lo whaia pe i aisa i linga. O le matawhanga i waikanae i talatu o Paraparoumu o se tasi o vaenga o le talawhātai o kapiti e masani o na tumu i aita a whaonga mata elenga i le taimi o le tau mawhanawhana. As whareile a orumana i aile kirisimasi na mali waise li i sa maulu i le ngātai whale i le tolotolo o le Cape Palliser i le tūmalo le Wairarapa. Le stofi na maua i le tino maliu o se li i fast food fitu tau sanga le matua mai le Sami i le lau mua i Wellingtone.
Le aso la valea na maua I fo I lalo le wafu I le Days Bay, ia le tino maliu o se tasi ele I sa whaia I aisa I li ngā leo ma te ngata mahulu. Ai o le fiafi o le solua ua mawae, na maua I fo I le Sami Wellington e lava, ia le tino maliu o le tau le le luas fulu tonu tau sanga le matua e ngo ia Jack Skellet o lo o masalo mia na malemo. O le tula I mai o ia wha lave lave, ua toi wha ma mawhaina mai ai, ia la puta inga la ofisa o le leo ma le vaenga o le saunga le mui le Sami, mo tangata ina ia wha e tete ma ta pena le lei, I le taimi a ngai atuai mo ni ta elenga po ni whai ngā whaiwa I aso malo lo o lo alo atune iai. E to fitu wistanga te fau o maua le vailusi o le Omicron I le tono o New Zealand, I wha maunga sa wha I do mai le sa nafi, wa o tuai nei le fasa fulu mo le fitu la wha I tangata o maua le Omicron I le tono o New Zealand a toi le teimi nei. O la tau umaia o tangata sa malanga mai whafo, o lo tau fia wa wha anoho e sea uma I no fuanga wha apitoa le MIQ mo puipuinga o tua oi o New Zealand. E toa fasa fulu fitu isi tangata o lo tau fia I le tono o whale mai ona o le COVID-19 fuluiwa I le teimi nei. Ai se lau luas furono la wha I o mai fau sa wha mauina I le tonu o aso e lua e au fia ai le aso o le kirisi masi. O le valus fulvalu o ia mai fau o au kilani e iai, se fulfitu I le tu malo le Waikato, to ono I le tu malo le Bay of Plenty, se fultolu I le tu malo le Lakes District, ma le taito tasi I Taranaki fa apea ma Northland. Fa mao nia mai fo il tanga luenga la sei fua malo loina, le o atu I le valus se fulu pesene, le au fa inga o tangata Maori ua uma ona fa ia latu tuipui puilo na lua o le fa mai ko viti. E leisi vaenga o le tātou tala, e tolu ni upu o wha mawhaina mai e pope whalansisi I le ao le kālesia kātoliko I le lalolangi mo unu ngā li I wha aipo ipo I lana whautuanga whalawa I tele mo ainga I le aso wha ai longa ina e le kālesia mo le ainga po ia I le tausanga nei. Ta ua ai e le tupsa, o le wha maioti o whengai nei ma le lalolangi wa tili ai o na te le. Ia mawhapeo na tele le mau whaavita au li a whai nai ia mawhtanga wha le unu ngā lii. Ma wai e whautu e nai unu ngā lii ina ia sa ili vave se fesoa soani o whaavita au li. Ma aua ne ingalo upu ia e tolu e whaata aua I le tonu o se whaai poiponga o le wha mole mole, whaavitai, ma le wha mau lalo. Ta aua fo ia pope whalansisi o sa ma tapu o le wha mai ua tele ai taimi e mafuta whaatasi ai a inga I tu SS o le lalolangi. Ma o ia tūlanga, e iai taimi e matua tofo ina ai le ono sai, ma le wha pale pale o le tele o tangata. Ua lipatia mai le maliwa stasi o taitai longa o le atunu o Awhelika I saute, le li I whaife au I soa wha ia Desmond Tutu. E tele tausanga o ngalue Desmond Tutu I le tofinga aki e piko po o le kālesia Angelikana I le ai o Cape Town, mai o ia o stangata sa I longa lona fi nau malosi mo le whaimea tonu mo tangata udi o Awhelika I saute, a toa male aia te tau mo tangata o le tu ainga LGBT. O se whaife au sa I longa lona te te I whainga whaavai wha I longa lanu, ale malo Awhelika I saute, e whaasanga I tangata uli, ia ma fuli iai le whaitaua whai o tangata o lea tunuu. Sa taula mua fo o ia I whainga te te e file mu sa whaasanga I whainga ma sa wanga le malo sa pulea tangata o pae o Awhelika I saute. O se whaasilisila ngalo ia mai le Palestine o loo iei nei o le malo Awhelika I saute, o Cyril Ramaphosa, sa ia tawai e maliu nei Desmond Tutu wa iwa se fulu tausanga o lona soifua. Na maliu la avata avale o se loli na la vea I le awala o le Louis Pass I le motu I saute le wave ao le sa, mai se fulu ono I tula o tāpuni a ife malanga inga o ta avale I lea awala. Whailo mai e leo o le nei loli, sa malanga ma se uta tele o whala au aina, mai na pa ui lalo se vanu e tusa se furu mita le loloto I le vave ao o le sa ananafi. O le nei whaala velave, ua atoa I aile to lima o tangata ua maali liu I lunga o wala tele o New Zealand, tanua na amata mai le vai taimi alo I au aso malo lo o lo whaanga solo nei. O le asforeile a alumana I aile kirismasi, to atasi le tangata na maliu ai manunu a isi e to lima ina ua lave veni ta awale se lua I saute o le ai o tau po.
Ai o le aso Krisimasi, na mali wai le stangata ina ua feto aise loli ma se taawale la ititi wai hola i saute o Dunedin. Le aso lava lea na mali wai fo stangata ti e wilafi ina ua la vela na pasika i le pitanuu o Cordenton i le tumalo le wai kato. Ai o le poho o le aso Krisimasi lava pe tusa o le afo le se fulu na mali wai se taistangata na savali au tafo le tele ina ua soa e se taawale i le pitanuu o New Windsor i Aukilani. O le tulai ono i le taiao o le aso 5 o Januari e whaatoa umai le vai teimi alo ia o aso malo lo o lo tātou iei nei. O le vai teimi alo ia o aso malo lo le Krisimasi le tausanga na tua na e tu nei e toa se fulumali tasi la whai o e na mali di wai o na whaalave lave tau taawale i lunga o awala te tele o New Zealand. E luas fultasi tau sanga na matua o se alo Samoa mai Porirua, ua whaaya ina i stasi o whaailonga whaapitoa le pāle mia o New Zealand mō tūpulanga tolo Vau Pasifika. O ia lea o le alii o Ezekiel Fiso e tau sanga tolu i le University of Vitoria o lo o tau ina ai mō lona whaailonga tikiri i mata opu whaapis nisi. Manu malo o ia le whaailonga le vaenga o ati na aima pis nisi ma ua mawai ma le awanoi le teimi nei o le tau mawhana whana e ngarue ai i le company sua tusi o le Deloitte New Zealand. E to fitu isi talabou Pasifika sa wha amonu e ina isi vaenga o whailonga whaapitoa le pālemia i le neidau sanga. I le whailoi na mai o lātou ua whaia ina ia whailonga ta uai le Minister tangata Pasifika au pito sua William Sio o lātou ua wha amonu e ina ia whailonga ua ilonga ia le lei ma le tino u e wha le leia tili matata SS e o lo sua iai awa ia so lātou lumana ai manuia. E mea tau ta alonga o lo wha au pēr le tūlanga wha le tonu o le au basketball o le New Zealand Breakers i le amatanga o le liki Australia o lo tau wā ai. O le lātou ta alonga i le sa ma le au o le Tasmania Chank Choppers i Hobart na whaia ina i fōi i ai e valu se fulfa i le fitus fulima. O le ono ai leo whaia ina so o le Breakers talu ona amata i a lea ta amisanga. E kirikiti whaale wao malo, te le fo i le whaale tonu o whenga i nei mala au kirikiti a Engelani, i le ta amisanga o le Ashes e pei ona tali malo ai Australia. Le aso mua le ta alonga whaita wina lon toru i mele pone, na pepe uma i a Engelani, ai na o le se lau waru 5 o lato ai i le taanga mua. Pei o le sila fia o le ta alonga lea, te tau ona malo ai Engelani pe a whaia fia moa se awanoa e malo ai la tau i le ta amisanga o le Ashes e 5 i a ta alonga. E na o le kapiteni a Joe Root, sa maua na ai 5 a o isi uma e le aise sina o i le tolu 5 ni ai na maua. Na amata i lava nafio na tuli Australia, i ai e se lauwaru 5 o Engelani, e mai malo lo i le pōna pō, o maua ai onus fultasi o Australia ai tasi lana pē. E pei ona sila fia o ta alonga mua e lua o le taimusanga le nei na malo umai Australia. A to e malo lai le ta alonga no tolu le nei, i alu nawinga o le ato e nofo ai fo i maleipu i ala tau. O le whaiunga le nā, o le nei wha au po ponga o tala fau. Ia, le nau whaafonga mai le tātou tunu i le toi whaapoponga o tātou talafau pe una tu ina atu le nei vae ngā o le aoli. Mo le atu le ngā ngā whaafitai te lava i le sunga i ala wano. Ia, mo tātou talafau
ia awani vaenga o lo tupu tono lo tātou tunuu, ia ni tala fo i mai a tunuu e mamau, ia ina ia mawhai o na longolongo pui ali e pelo tātou tunuu, ia o tāla lelei, ia o nisi fo o ni meo lo tutupu, ia ina ia mawhai o na sosoani mo tātou, ina ia awani tu tupu, ia e pei o na iele nei aso, moli atu le nganga whaftai tele, ile tau tua o lo whai e pei le aso, ma le aso, ia awa, ia ni tala o lo tu ina mai, ia moli longolongo pui ali e pelo tātou tunuu. Ia, tāle tula tasi ona wha mai ina whole le tulongo lau tau tua, ia ona tu ina tu leo tātou se sa o atu an tātou wha salaranga i Samoa, ia i leo sa ia tā se salala wha tali mai. Ia wale tau tua ina o lo tātou tunu ui le tula tasi sa ia pa ia le tula lua pore tolu, ia ona wha mai eina i fo leo lungo le tau tua. Ia a lunga lava i le tātou Facebook Live, an ngāta fo leo lungo le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo, ia lo fa pena ona ia le tau tua mana unanga le tātou wala leo, ia o lo o tātou a bau pele temili nei, se i tāle i tula tasi, ia ona wha mai eina fo leo le tau tua i lungo le tātou wala leo, le tasi ono tesi ma le tasi whamo, ia e tātou wha au pe lungo le Facebook Live, se ia pa ia le tula tolu. Ia, ona ia tātou telefon, va ai la ia, lea sa o tala noa tu lango tātou telefon. Ia, lea la ua wha mao ni ala tala lea na whai atu. I le tū langa o upu fo ia tolu, lea sa tātou tala noa ai. Ia, e pau wale si wahenga lea sa ufia wha popo le tūlanga lea. O le tūlanga fu ile le na whai mai e ia, le na whai mai e ia Paulo, whai mai e, mo i la tau i e whai malanga mai a tunu nei, wa o le te mitonu ana, lea la tofo ina le wha atua o tātou i e malanga mai a tunu nei. Ia, o lona winga, mo i la tau o le malanga wha mai taimi mai le taimi li nei, leo mai i nei ta i tūlanga i ngaruenga wha mai taimi. Ia, fa pea uelo i loa ele tupsal vaenga lea o lau teilo o la esi la fia le leia tātou taitai le mele tupu ia tātou awa e isi o tātou e malanga mai o e mai sole kasu ia koe gela taito olua le sole se awale whaia nā meari o la e wha tali mai nia tātou taito olua ia le whawhine matamaiti Samoa nono winga taimi nei o whainga tāle tātou te iei le ngato tūlanga wha mai o tūlanga mo wha pēna ia le taimi fu o tofu fonga lona winga ia mau pele to ia e peo la kamalo Eric o la tambo Eric da iele linga wenga fai e vili e jamo paule o le whainga tangata whainga wenga e alulta avale e camera le me whainga le messenger fu le whainga tātou e te wa ai o le mea alu ia Eric lai ba ai le tangata lo whala ia to inga tangata lai o te fie no winga e tau atu fine jamo ia o lau te halu whale le whai me lau whaatau lau te halu i le pamu utu man te awani awa e ta pero le telefoni mai ia na mana iau mena e whai ia
Christina Spire ma le Pacific Love ma la tau pispesenga na le vaenga o le auli e tai tolo i lo tau pa ia ma lo tau mamalu a fe ngai lo tatu wa tunu i fai ngā malo longa pe ona mai ona yai le nei aso ole nei le aso nei le tai au so fai tau ai le tūlanga i lunga tatu news ia sa fesilingia i niso i la tau le tau sa o la tau fesilingia i whaapea o leo le ato i amatalia le tausanga o lea ato e fesilingia i la tau pe o le alu i lunga le tau o le pensini pe toe alu pe alu anga i lano le tau o le pensini niso pe o fesili te tele ana lea sa fesilingia i niso i la tau o le ato e alu i lunga le tau o le pensini pe toe alu i lalo pe a o le tausanga fo o le si fesili o le alu i lunga le tau o fale po le ato e alu lalo le tau o fale le tau sang fo o lona winga o se fesile mato e whainga tā lava ona ftutu na i le taimini nei ona o tūlanga pe ona iai wha mat ia aile tio fo isisi o lo o mana o mia fo i ele atunu se wha mama a venga i tūlanga ia ai tātou te lea tātou te tālia i le tūlanga tau sang fo ia wai pe e to tele ni so i la tau o la tau fesilingia le tūlanga le taungata le pensini ia o nisi taimi o le taungata o fale ia o le ngafatia le tūlanga o le tatongiina o fale ma tūlanga o pensini o tāwale ia ai a tātou mawhau fo i tūlanga o wha mai le ia e pe o le vahenga le nai ala ia manatu ma tūlanga o fesili a tangata ina ia mawhai ona iai se fesoasoani i tūlanga ia o lona winga o lea tātou tele yo o atu le tausanga fau ia talosia ia to tele lava i lātou o lo lātou mawalo whani mai e toe aluanga i lalo le tau o le tau o le pensini ma tau o fale so talosia ia sa o ia wha matalanga ia wa tātou fika whale mawhau fau le tūlanga le lua tausanga lea le alu le tau tausanga o tātou lunga la loi nei tu ai ngā wha mai o se tūlanga nai wha pole i nai le alu tele i lalo po le alu i lunga ia o tau o soifuanga le melo o iai pat whaftai le li o lo maua pe tātou le ola ma le manosi ia o le ase mea o tātou maua le nei taimi ia na o sina vaenga lava whafetai le li o lo maua sina vaenga i whaino sosoani le mete no fuai ia o le fasfalau ata maiti matulanga ma whapena so ia tātou ia o le happy whai mai leisi pua mātou mai o ni o nanga ni o ni happy ia e wa bina le mea wha sau wale le tūlanga o mea o tupu whapasi sau whapasi e loa lo le mea te fia ia whai lo le tala le sipu o ni o nanga ni o ni happy Tua se mea umelo mafau Ua wai atu se I tutu mai lo fatu Wa le leisu mea wa sawa Wani keli se le mai lo fika Lolo mai lo pase e se e musika Tu se baila, tu mai tu baila Wa le leisu mea wa sawa Tua se mea umelo mafau
February, March, April, and May, June, July. January, February, March, April, and May, June, July. January, February, March, April, and May, June, July. January, February, March, April, and May, June, July. August, September, October, November, December. August, September, October, November, December. January, February, March, April, and May, June, July. January, February, March, April, and May, June, July. January, February, March, April, and May, June, July. January. Ani se to fale moe ma le pesere na January, February se ia pa ia te sema le nei aso ia pe ona ia a tātou fika ia le tausanga le tausanga le nei o ka se vave le alo le tausanga o lono winga e le o se mea umi e le o se mea umi so le tutuli ino le tausanga so ia le a vo ina ua mai a tu lua fe lo suma le tasi ia le alafa amasani vo ina tātou le tau ino lua fe lo suma le lua lono winga aua lava na ia se mafo le fa pe umi le tulino le tausanga ia a fa pe fini si la to umi vo le ia la to ia ta ilo ia e to si mata to mo ta to langono a o ha lava ia ole matua i vave o le tausanga le nei ia le a fa win ia e ui fu tulanga fa mai pi ona tatou fenga ia ai ile nga mawalunga ia a tātou pipi mawal to ina pipi al to ina e a mai al to ina le avanoa e mwhai ona tātou o atu i fōre tausanga fōu ia le lupi o tausanga fōu a matan tau le ainwha mai o le moe mitinga le nā aia o no le mele usu wa lewa vunga koe fia o niso le tātou watunu i Samoa ia me seo le uso ia neru lewa na fia lau tama i Samoa ia e whapena o lono winga ia o le talo ai o le tātou ala leo ia tātou whaititia pele tūlanga o tau sisia pea tūlanga o le whaamai pe ona iai e whaatalo whātua liu so ia neru tau mai lelei ia ngā tafo lea ia o le tua fine ia Erika Maoe wui ia Erika Maoe ia o wompa anga masani o le tātou ala leo ia o le tuipito lolonga ia ngā tafo lea ia Oliva Zhang e boia Oliva Zhang Jameson ia o lo pena o le mafuta mai i le nei vaenga o le awoli i le tautua mala unanga le tātou wala leo manu ia fo le Christmas ia te autou maua fo le avano e wha manu ia fo le Christmas wo ma inga ngā te fo leo mātua ia i Australia vili mātal noa melto ina o le mātou te i le malai le wherikiru kiti kiwi kiti fa Samoa fa maila o la to o tele ia te ngata o le lato o kiwi kiti Samoa vo ile au mai tatou sa no mai Samoa o la fa ia lato kiwi kiti mana ia ia o le fautuanga ia fa inia toutu ia mawa aile manu pui o fa ma pe o fa mai ele to ino le mato pitono ma aile fa mai la vea sheshi no no inga e fa pena la e mo ia le tatu te lunga o aso fifia malunga o aso Christmas ia ia le tapasa ia fo le limiti fa tu la ina ia ono le tatu te lunga fa mai ia o fa mai fo
ia ale leifo ia le tātou popo ngol fa ma ile neri wele tonial ngata fu lea o le tātou lunga ki lani ia ma ila tātou lo fa fonga mai ale le tātou pingpingi ngol tamalea o lo no winga ole a ia ile va no e manuia iau manuia i oe manuia i tātou lo no winga e alua o su manuia ia ai manuia o mai tātou ia fa pena lo no winga a va pe le leil tau sina da tau ia ole a malanga ia Erika Maoe ia ole a malanga fo ia le usa ia neru ia ole a malanga fo mata tau lo no winga fia oe fia tatu ai a va pe le leil tatu tau sina lo no winga no fo fale Erika Maoe ai fainga luenga fa le usa ia neru ia fa pena fu ia ole a ma to yo fainga ole so fa mo ia o fainga luenga wala so fa mo e va penal se fuanga le tatu te ola ia ai malon sai malon tau ata ia te to na fa fiesia ngai ole nei aso ia ina ia ma fai ona longo ona tatu vai ono as fiesia na bien musika ava pe la tau ina fainga luenga le sa tau anga fainga luenga le na fainga luenga ale ala wa misi le temine o te lo le tau samia o tau temine o mato ya lu male ato ava apela na wa misi lo wa le to usu fainga luenga tu langa waso malolo musika ye tau na e to tu lunga pingi la sumpa io na le pa le sumpa pe o le mea fu wa mo to lusi le lusi le mea ai le sa le papa kiu io ia fa talo fo le uso ia mika via ia pesel tu alofa ia se uma mel tu alofa la io ia mo nai musika mo tau ile nei vai nga le aso wai po le aso pe tau nul tatu por kalame ia ono longo puia li mai le se tatu we vai fo le nei aso Tava tona I pese mo lato umala mo lo pena on fa tasi mai lungo tato wala leo ngata fu leo si usole na ia vini lo mafu tamai in Newlands ina nei vaenga ole nei vaenga ole oli ia ta tu pese va vele nei ia ta tu te fai lau sumpa pe ona o fai atu le taimi mo fai le sumpa e ma nai el tato por kalamio nei aso I'm
Io e o te le toi fia mana tua o te le toi fia fo iai io e alame na fa iai ya upu fo io pese pe ona e le sunga ya ta ilongo pole ya malan tau tua lunga fo io tatu ala leo ya ile ne yaso ya ma nai fatutunga ya wa so malo lolo tatu fia iai ia whaatalo whaatuma i rea tātou a whita vale, po so o lea, la wase ta vale o lo i whaafoina. O lo te vai foini so nā tau o lo whaafoina tūlanga i tātou pasi, ia o ave pasi,
e leo malo lo le taimili nei manu ia tele lo tau ngā ruenga o lo whai. Ngā ta fwoi leo so se ta avale o lo e tau aveina, pe ta avale le tele, pe ta avale feo lolo, pe ta mai ta avale ia saunga le mu wale mele manau. Mia le taimili nei re tātou tunu. Ia tātou wo atu tau sanga fau awa ua la mani toi whaalongo ni si ni tātou tala ni talo ni mea na tu ni whaalawe lawe. Nona winga na ole happy ale mele mana o ia o teimi nei. O happy ia o tau happy for. Ai a tau whaanoa noa an tupu mai fo ni whaalawe lawe ia te o tau. Ia o lona winga ia wale mana ia vo ila ia ui. Ole mea na ia o tau sira fia. Tupu ni whaalawe lawe ia e whaanoa noa uma tātou. Ai a tātou maua saunga le mu. Ia whaatasi ai mono tātou pipi to ina ia ole na ole mea sili na ona tāua e hawa lofa atu ili tātou porkalame mo ila tau umala volo whaafoina so se taavale so se awala so se sahalava le nei taimi lunga o wana tele vavave wha mole mole whai le mu au tau sa le nei aso au wahane saunga le mu wa ai tamaiti nai tu o le taavale e tilo nga iai. Woman, get busy. If I don't take pity.
ia e whātutu atu tō o monatu. Ia, o te iloa ia o lea o ato e tonu ne minuti ona tāle lei tu lai tasi ne nei vaenga o le aso i mole atu le ngangara whaftai tere lava lo tātou tunu niso i la tōlo pena o na maua mea tātou whasalonga lungo le tātou YouTube ngā ta fo ilo le Facebook live o le tātou ala leo ia ma le tātou Samoa Capital Radio i lungo le tātou tasi ono tesi ma le tasi whamo ia mole atu le ngangara whaftai tere lava le tūlanga o le tautoina ia ma le whaafongafonga mai fo i le tautoina o le tātou tunu ia i le nganga maulunga ia sa tamu whailawa fo i se malosi ma whai ai ia wala wa fo le whawhihi no tolu Christmas ia e uilea ia wa o ma le taimi o whaama ina fo le tūlanga le tautua ia ai o le a se atu le tātou tautua ma le unanga mai Samoa le uso ia tā sesa ia o lau wha atali ma le tamalo ia mo nisi fo i o ni meo lo tutupu i Samoa ia manisi o nei anato musika sui feifilo i ta le oso wela so tai au ia tātou toi feilo i pēr ia le taimili nei ia o le a fo i se tangatangai mai fo i le tūlanga le tautua ia wha mangalo ia ma sorry o ulo wha atahu wa le tūlanga le saunoanga le nei aso
ia o te whaamani atu ma o tu malalo atu whaamole mole whaamangalo whaamangalo mai au le la fa ia fa te inga la wa nga ia lupe o la wa nga yo lupe ma ia e tau na manuia tele nei va nga la so o ngalo la so tai auto a mata wi tatu fa salonga manzani e le tu la fitu se ia pa e le tu la tasi le tatu wala leo ai fa o pelu ngore tatu YouTube ma le tatu Facebook e le taimi pe ona masani ia taimi nei fa mai ai le tu longa tau tu le taimi nei ni le la tale tu la tasi fa soifua ile nei taimi fa soifua